Sorry, Cap. Morning to our friends coming from overseas and nearby regions. I'd like to introduce the first speaker, Dr. Narong Tassananipan. Actually, for many of you, I actually don't need to introduce because you all know Dr. Narong. But I like to just say a few words that you probably don't know about Konalong. Actually, Konalong is our CEO, Safeco Public Listed Company Limited, and he is the key driver of both commercially and also all the technical matters, especially all this R&D stuff. So actually, I speak the same thing or a little bit different 2 years ago, but now we're getting older. I actually need the glasses now. 2 years ago, I didn't need glasses, but Konalong still very strong, even compared to 2 years, probably he is even stronger. And also, one of the key things that I like to introduce him is that apart from his civil engineering degree, he also earned a law degree, actually, and which he attended the coursework with normal students when he was already over 60 years old. So you could see that his determination and effort to lifelong learning. And also he received an honorable PhD from Kim Mong-Gu Institute of Technology, Lagaban, which actually, not like other honorable degree, he got this thick of the publications and the papers, and that's probably some of you may not know. And then the last but not least, I like to introduce him as my mentor, my teacher, and my boss, who arrived at the office before all of us and who leave the office after us. So I think with that, I would like to call upon Konalong to give the first lecture. The floor is yours. Good morning, everybody. And also have to thank you, Kun Saw A, that he recommend me. Then I feel afraid that I may not present it like as good as he said. Frankly speaking, that I'm the people who come from the site. I'm the site people. I'm doing the piling, diaphragm wall, and all foundation since I'm only 27 years old. Up to now, I'm 79 years old. I still continue, not stop, because I feel that the way of working, it make me, I cannot say not make me young, but it not make me older. So it means that I fit my age. However, today that I would like to present something that among the civil engineer who are get used with the concrete. Mostly the engineer, even my young engineer, they still familiar with the normal concrete for the superstructure or the road concrete. But they're not familiar with the deep foundation concrete, with differently from the normal concrete. Then I'm start. I may ask the permission or my guest from abroad. When I present, I would like to present in Thai because it will make me explain to all the Thai engineering people clearer. But before I go that one, Kun Saw would like me to let me brief about story, a very quick story of the Safeco, and then follow with the observation of the problem. And the third one is the characteristic of the concrete for wet process wall pile and diaphragm wall. And number 4 is the testing semi-concrete. That is the key point. And number 5 is the typical problem that always encounter.
For the CIPCO, in fact, they're up to this year, it's already 52 years. I'm started in 1974 with a tripod. I go very quick. This one is finally that this seminar will give all the slide to all the participants. I started with a very small company with a tripod rig, with the 5 workers, including myself. I do every position, a manager, project engineer, and a foreman, and sometimes at the labor, try to make money because we starting with one coin in the pocket 52 years ago. And then you see this is Bangkok before 1979. It's a no high-rise building because that time is no condominium act. Condominium act it came in the 1979. After that, high-rise building is coming up, and I'm the first guy to doing the large and deep bore pile. Then it make me, my company is grow up very, very fast. Among these high-rise building, I do believe that in nearly 50% of those buildings, CIPCO did piling for them. So this is the story of the piling. Firstly, 52 years ago, we always go for the first sand layer, about 21 meters. And lately, in the 1980, when the Condominium Act come out, then they're starting to come from the strip K or maybe the first sand, about 30 meters. And then they go deeper and deeper. In the 2014, it go to about third sand already. Now, some project I did about 90 meters, and I have the stated even 1 meter deep with the 1 meter, 1.8 meter diameter. And this is some notable building ว่าจะพูดไทยเลยลืมเลยอันนี้ขออนุญาตพูดไทยนะครับอันนี้ก็ผมเริ่มงานเสาเข็มเจาะขนาดใหญ่เนี่ยก็เริ่มมาจากไทปิงทาวเวอร์นะครับไทปิงทาวเวอร์ตอนนั้นเนี่ยผมจอยกับเป็นโครงการแรก the first project I joined with the British company named Sten Foundation the affiliate company of Balfour Beatty UK and then go to the many projects and also the Hyatt Hotel and this is the first diaphragm wall in Thailand six basement deep in the Grand China Hotel in the Yawarat Road. This one, after this one, then I sold my share to Balfour Beatty Thai. They set up the Balfour Beatty Thai, and then I separate to do the basement and piling alone by CIPCO. This is the Thaniya Tower. This is the first project of this piling after I sold my share to Balfour Beatty. This is done by CIPCO, the first project. And then this is Silom Pikiet. I did in the name of CIPCO. This is the first project that use the top-down method. They use a column, really, the build-up column for the top-down is very big. Oh, sorry พูดอังกฤษอีกแล้วขอพูดไทยธุรกิจมันก็ไปดีไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึง2540เนี่ยมันเกิดไครซิสต้มยำกุ้งก่อนหน้าต้มยำกุ้งเนี่ยจะมี piling contractor เยอะมากเลยนะรวมทั้งCIPCOแต่พอเกิดต้มยำกุ้งเนี่ยบริษัท piling มาจากต่างประเทศมาจากฮ่องกงมาจากออสเตรเลียมาจากสิงคโปร์ล้มหมดเลยเหลือCIPCOคนเดียวนะอยู่ตรงกลางแต่ว่าเหลือเนี่ยแต่เหลือแต่ต้นไม่มีใบคืออันนี้ดูใบไม่ได้นะต้องมาดูต้นอย่างเดียวก็นึกว่าแย่แล้วก็อยู่คนเดียวอยู่สัก 5-6 ปีแทบจะไม่มีงานแต่ผมเนื่องจากเป็นซีวิลเอนจิเนียร์ผมก็ไปทำงานเล็กๆน้อยๆนะไปทำงานเทถนนมั่งเทอะไรต่ออะไรบ้างประคองตัวไปได้จนสุดท้ายเนี่ยหลังจากโพสต์ต้มยำกุ้งเนี่ยผมก็เดินหน้าได้ทีหนึ่งก็คือว่าก็ไปได้งานแรกก็คือสยามพารากอนเมื่อปี2545ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนั้นเนี่ยก็ได้สยามพารากอนก็เลยฟื้นเลยแล้วทำคนเดียวนะครับก็ต่อมาก็ทำอันนี้ก็มิลเลนเนียม
resident เนี่ยก็เป็นงานแรกที่เริ่มเอาบาเลตทีเชฟมาใช้รับน้ำหนักเพราะว่าไอ้พื้นที่มันไม่พอที่จะใส่เข็มอาคารสูงก็เลยเป็นบาเลตทีเชฟแต่เวลาผมทำงานเนี่ยนะผมอาจจะให้อาจารย์ในจุฬาเนี่ยเขาส่งเด็กมาทำปริญญาโทกับผมงานนี้เนี่ยก็มีอันนี้ที่จุฬาเนี่ยเขาเอาเด็กปริญญาเอกอยู่คนหนึ่งอย่าผมชื่ออะไรเป็นครับก็มาทำปริญญาเอกไอ้เรื่องทีเชฟเนี่ยผมก็ใช้เงินประมาณ2 ล้านให้คำทำนอกจากทำ vertical load แล้วเรายังทำ lateral test ให้เขาอีกว่าไอ้ sizing แบบเนี้ยมันจะรับถ้าเอาไปทำงานเพื่อรับ lateral load เนี่ยมันจะรับได้เท่าไหร่ก็ได้ปริญญาเอกไปนะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะที่อาจารย์นพดลเนี่ยเมตตาเด็กคนนั้นเนี่ยให้เขียน public paper ใน Asian Engineering Journal ตอนนั้นอาจารย์เป็นออดิเตอร์อยู่เนี่ยเขาก็เลยได้ปริญญาเอกไปครับผมจะทำงานแล้วผมก็จะเอาเด็กมาทำเทสิสอยู่ประจำอันนี้ก็เป็นตัว G Tower นะไอ้เหล็บเข็มมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ตัวเนี้ยผมผมก็เลยรับเบสเมนต์เข้าไปด้วยตอนนั้นนะครับอันนี้ก็ผมก็ทำนะมหานครทาวเวอร์เมื่อเคยเป็นอาคารที่สูงที่สุดแต่ว่าเสาเข็มตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเป็นบาเลตหมดนะครับเพราะว่าเสาเข็มเนี่ยมันจัดไม่ลงดีไซเนอร์เขาดีไซน์ตอนนี้เขาอาจจะดีไซน์โหลดเข็มกลมต่ำไปดีไซน์ไม่ลงเขาก็เลยมาให้เราทำเป็น volume engineering เราก็เลยดีไซน์เป็นบาเลตให้เขาไปหมดก็ทำเรียบร้อยครับอันนั้นต่อไปแล้วก็ไปทำไอคอนสยามเนี่ยผมทำหมดเลยฮะกับไฮไลท์1 ตัวอีก1 ตัวเนี่ยไพลอนทำนะครับวันแบงคอกนี่ทุกตึกผมเข้าใจว่ามันมี4 เฟสนะผมทำได้3 เฟสผมรับงานอันนี้ผมว่าคนคุมงานผมก็มาที่นี่ผมรับงาน3 เฟสเนี่ยผมรับงานเข้ามา 1,700 ล้านนะครับงานเสาเข็มอย่างเดียวซึ่งผมเกิดมาผมไม่เคยคิดว่ามันจะมีงานเสาเข็มโปรเจกต์อะไรกันตั้ง1,000 กว่า 2,000 ล้านนะฮะอันนี้ผมก็ทำหมดนะครับอันนี้ก็เป็นงานเสาเข็มที่ผมทำในแม่น้ำนะฮะก็สำหรับสะพานพระราม8อันนี้กำลังจะพูดว่าประสบการณ์ที่เราได้ทำมานะครับอันนี้ก็เป็นพวกไอ้รถไฟฟ้าทางยกระดับนะของทางยกระดับเนี่ยนะครับก็ MRT อันนี้ผู้ลายนะครับอันนี้ตอนแรกเขาดีไซน์เข็มเป็นเข็มกลมมาฐานละ6 ต้นเนี่ยเราก็ทำ volume engineering ให้เขาไปก็ใช้บาเลตเหลือ2 ต้นอันนี้มันประโยชน์ก็คือว่าไอ้2 ต้นเนี่ยมันจะอยู่ในไอ้กงกลางเขาเรียกอะไรไอ้เกาะกลางแต่เมื่อก่อนเขาดีไซน์เป็น6 ต้นเนี่ยมันจะล้นออกมาพอล้นออกมาปั๊บเนี่ยถนนสุดแต่ไอ้หัวเสาไอ้ตอหม้อไม่สุดจะวิ่งขับแล้วกระโดดไปกระโดดมาผมก็เลยแนะนำทางผู้รับเหมาเขาไปเสนอราชการก็เป็นบาเลตหลังจากนั้นบาเลตก็ได้รับการนิยมนะครับมาทำกับฐานรากของพวกอินฟราสตรัคเจอร์เยอะอันนี้ก็ทำงานในแม่น้ำเจ้าพระยานี้ผมก็ทำนะครับก็ทำบนโป๊ะครับก็ประสบการณ์นี้ก็เอาประสบการณ์มาอวดนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ อันนี้ก็พวก MRT เนี่ยตอนหลังเนี่ยผมจะได้ทุกโครงการเลยนะครับแต่ว่าผมอาจจะได้ไม่ทั้งหมดนะอาจจะได้3 สถานีบ้าง6 สถานีบ้างแต่ตอนหลังนี่ผมก็ได้เยอะตอนนี้ผมกำลังทำสายสีส้มอยู่นะฮะอันนี้ก็ที่ผมทำตอนนี้ที่เอามาให้ดูตัวนี้ก็คือว่าไอ้การทำงานพวกนี้ไอ้เซฟตี้เนี่ยมันมาอันนี้เป็น first issue เลยนะครับเพราะเราทำงานกลางถนนถ้าเราทำงานแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยต่อไปคนจะไม่จ้างเราวันผมจะ mainly concern ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับในเรื่องของ safety เนี่ยผมก็ได้งานมาตลอดแรกๆเนี่ยผมก็ใช้เป็น mechanical gap ราคามันถูกหน่อยแต่ตอนหลังเราก็ใช้ผสมผสานหลายเครื่องเจาะหลายแบบนะครับอันนี้เราก็ทำอยู่ใต้สะพานไอ้พวกเตี้ยๆเนี่ยเราก็ดัดแปลงพวกเครื่องมือเนี่ยผมดัดแปลงเองหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนนี้เป็นของผู้รับเหมาหลักก็คือหลังจากผมทำข้างๆไดแฟมวอลเสร็จเนี่ยผู้รับเหมาเขาก็ทำตู้อุโมงค์ต่อนะครับอันนี้ก็เป็นตัวผนังที่จะเห็นว่าเมื่อเขาขุดไปถึงใต้ดินแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันกันน้ำได้ดีซึ่งตัวนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกันในเรื่องคอนกรีตใต้น้ำที่ผมจะพูดถ้าเราคอนกรีตเนี่ยใช้ไม่ถูกต้องอะไรเนี่ยไอ้พวกมันจะมีน้ำซึมน้ำอะไรอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้เราก็นอกจากเราทำในประเทศไทยเนี่ยผมก็เคยไปทำสิงคโปร์นะครับไอแซนมารีนาเบย์เนี่ยผมก็ไปทำมาเมื่อประมาณ 17-18 ปีที่แล้วผมก็ไปทำส่วนหนึ่งไม่ได้ทำทั้งหมดนะตอนนั้นเนี่ยในสิงคโปร์เนี่ยมันช็อตเตจออฟฟาวเดชั่นคอนแทคเตอร์เขาก็บินมาเมืองไทย
เขาก็มาติดต่อผมไป ผมก็ไปทำอยู่ประมาณปีหนึ่งก็กำไรมา4 ล้านเหรียญ4 ล้านเหรียญสิงคโปร์นะครับแต่เอากลับมาเมืองไทยเนี่ยมันคูณได้25ผมก็ไปทำมา แต่ผมต้องกลับ เพราะว่าเราไปดูว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นแรงจูงใจผมอะว่าวิศวกรไทยเนี่ยมันต้องรู้ภาษาอังกฤษผมไปทำที่นู่นนะปีหนึ่งถึงผมจะกำไรมา4 ล้านก็จริงนะหรือ100 ล้านบาทไทยเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าเราเอาวิศวกรไทยไปเอาแรงงานไทยไปเนี่ยไม่ผ่านเจ้าหน้าที่ของสิงคโปร์เลยเขาจับรีเทสใหม่หมดเลยไม่ผ่านเขาบอกไม่ผ่านในเรื่องเซฟตี้ทั้งที่เราฝึกไปอย่างเมืองไทยอย่างดีแล้วเราก็เอาวิศวกรไทยไปก็ทำรีพอร์ตไม่ได้ท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ต้องไปจ้างวิศวกรอินเดียก็ภาษาเขาได้ผมไปทำมาทั้ง2 ปีเนี่ยสุดท้ายผมบอกกลับดีกว่าเขาถ้าอยู่เราไม่ได้เปรียบอะไรเขาเลยภาษาก็ไม่ได้เทคโนโลยีเราก็ไม่ได้ดีกว่าเขามินเนจเมนต์เราก็ไม่ได้ดีกว่าเขาไอ้ financially เราก็ไม่ได้ดีกว่าเขาผมก็กำไรแล้วผมเอากลับเลยพอกลับมาเสร็จผมก็คิดว่าถ้าเราจะทำต่างประเทศเราต้องไปประเทศที่มัน under development มากกว่าเราผมเลยไปเมียนมาก็ประสบความสำเร็จเพราะว่า1เทคนิคเขาก็สู้เราไม่ได้การเงินก็สู้ไม่ได้อะไรต่างอะไรไม่ได้แล้วเผอิญโชคดีผมก็มีคุณซอตอนนั้นผมยังมีวิศวกรพม่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำวิศวกรแล้วเขาก็มาทำในเรื่อง Geotech กับผมซึ่งสภาวิศวกรกวไม่ได้ห้ามเขาแต่เขาเก่งนะเราต้องยอมรับพวกนี้ก็มาจบ AIT ทั้งนั้นนะภาษาก็ดีสอนก็ง่ายแล้วก็มีความซื่อสัตย์ก็อยู่กันมาจนทุกวันนี้ก็ไปทำอยู่ที่เมียนมาอยู่8 ปีก็กำไรดีนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องหยุดเพราะเขาเกิดสงครามมันก็งานหมดตอนนี้ผมก็เลยยังไม่ได้ปิดบริษัทแต่คิดว่าก็อยู่ในโปรเซสที่จะต้องปิดแล้วก็วางแผนว่าหาทางจะกำลังจะไปบังกลาเทศเพราะบังกลาเทศมันจะมีงานรถใต้ดินอยู่อีก18 สถานีก็ติดต่ออยู่ตลอดนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เริ่มสักทีครับตอนนี้ก็จะมาพูดถึง observation เนี่ยไอ้ในปัญหาของคอนกรีตที่มันเกี่ยวกับไอ้งานคอนกรีตฐานล่างเนี่ยนะครับอันนี้เราก็นี่ผมผ่านตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวก็เนี่ยสมัยก่อนที่เราทำแรกๆเนี่ยไอ้เปิดมาหัวเสาเข็มจะเป็นอย่างนี้อยู่เยอะแยะเลยเราก็สงสัยว่าคอนกรีตเนี่ยเราก็ซื้อมาจากคอนกรีตรายใหญ่ๆเยอะแยะไม่หมดนะแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่แค่ซิปโก้นะหลายบริษัทที่ทำเข็มจะเจอปัญหาแบบนี้หมดแล้วก็เสียค่าซ่อมถูกเคลมถูกอะไรเยอะแยะผมก็พยายามศึกษาแล้วก็ผมก็เขียนเปเปอร์ออกมาไปพรีเซนต์ต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็หัวเสาเข็มเนี่ยอย่างรูปขวาเนี่ยมันก็จะมีน้ำเนี่ยมันขึ้นบีบขึ้นมาตามร่องเหล็กบ้างตามอะไรบ้างเนี่ยจนท้ายที่สุดเนี่ยนะผมเนี่ยกับดร.โอมเนี่ยก็ไปสัมมนาที่โรมเนี่ยแล้วพอดีเขามีเวิร์กช็อปเนี่ยจัดโดยไอ้ DFI ของอเมริกาเนี่ยเขาจะจัดไอ้บิ๊กคอนเฟอเรนซ์เนี่ยต่างๆผมก็ไปแล้วก็ส่งเปเปอร์ของเราไปด้วยเราก็ไปเวิร์กช็อปเขาจากเวิร์กช็อปมาเนี่ยเรารู้ด้วยปัญหาพวกนี้ก็คือว่าคอนกรีตที่เราใช้มากับเข็มเจาะที่ลึกๆเนี่ยมันดีไซน์มามันไม่ appropriate สำหรับ deep foundation มัน appropriate สำหรับ normal superstructure ข้างบนก็คือว่าเราเทข้างบนเนี่ยอย่างมากเราเทเสาสูงต้นหนึ่ง10 เมตรไอ้ไฮโดรสแตติกเพรสเชอร์ของไอ้เวทคอนกรีตเนี่ยมันกดลงมาเนี่ยสมมติ10 เมตรเนี่ยมันก็แค่24 ตันต่อตารางเมตรเท่านั้นเองแต่ถ้าเราทำเข็ม60 เมตรไอ้ที่ก้นเข็มเนี่ยไฮโดรสแตติกของเวทคอนกรีตมันกดตั้ง120 ตันต่อตารางเมตรถ้ามันไม่ได้ดีไซน์ properly เนี่ยไอ้ซีเมนต์เพจหรือว่า excess water ที่เราใส่ไปสำหรับให้เกิด workability นะมันถูกดันขึ้นมาหมดมันถูกกดทุกกฎมันจะหนีออกไปข้างๆมันจะหนีน้ำแต่มันหนีไปข้างๆไม่ได้เพราะข้างๆมันมีฟิลเตอร์เค้กของไอ้เบนโนไนท์มันเข้าไปในชั้นทรายไม่ได้มันก็สร้างร่องน้ำขึ้นมาข้างบนที่ตะกี้ที่รูปเนี่ยมันก็ขึ้นมาตามร่องเหล็กขึ้นมาตามร่องท่อเทมมี่เราก็ไปเรียนเพราะมันไม่ได้มีปัญหาแค่ประเทศไทยมันมีปัญหาทั้ง3 ทวีปในอเมริกาเป็นทั้งทวีปในยุโรปก็EFFC เขาก็จัดเรื่องพวกนี้ร่วมกันไอ้ทางออสเตรเลีย Foundation Contractor เขาก็จอย3 ทวีปเลยเขาก็ทำรีเสิร์ชออกมาเป็นเทมมี่คอนกรีตซึ่งถ้าทุกคนสนใจก็ไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูได้ฟรีก๊อปปี้เขาจะพูดถึงพฤติกรรมของมัน
นะครับเนี่ยเราทำมาเราเจอแล้วผมก็ลงทุนทำคอลลิ่งมาดูมันเกิดแซกริเกตข้างในจริงๆก็แสดงว่ามิกที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เราเสียเงินแบบนี้เยอะท้ายที่สุดปัจจุบันนี้เราแทบจะไม่เสียเลยหลังจากที่ผมไปทำพวกนี้ตอนนี้ผมก็จะพูดว่าทำไมถึงไม่เสียเราก็จะมีโปรเซสก็เลยพูดถึงคุณสมบัติของคอนกรีตนะครับปกติเนี่ยสตรัคเจอรัลคอนกรีตทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้ดีไซน์ในเรื่อง stability คือส่วนใหญ่เนี่ยคนวิศวกรเราก็จะพูดถึงในเรื่อง workability ให้เทง่ายๆหรือเทแข็งไม่ได้ก็ใช้คอนกรีตใช้ vibration จี้แต่ไอ้ดิฟพายเวทคอนกรีตพวกเนี้ยที่ลงไปในเวทโปรเซสวอลพายมันจี้อะไรก็ไม่ได้มันต้องเซลล์คอมแพคติ้งแล้วแต่ไม่ต้องเซลล์คอมแพคติ้งที่ไม่เกิดบีดดิ้งขึ้นมาข้างบนด้วยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันต้องดีไซน์พิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอันนี้ยกตัวอย่างถ้าเราพูดถึงเราเทแมทฟาวเดชั่นเนี่ยอย่างมากก็6 เมตร6 เมตรเนี่ยเพชเชอร์ตรงก้นแมทเนี่ยมันก็ประมาณ12 ตันต่อตารางเมตรแต่ถ้าเราเทคอลัมน์ของไอ้พวกซูเปอร์สตรัคเจอร์สมมุติ10 เมตรเนี่ยซึ่งนานๆจะเจอเสา10 เมตรสักต้นหนึ่งไอ้แรงดันที่ปลายเสาเนี่ยมันก็20 ตันต่อตารางเมตรแต่ถ้าเราเทเข็ม60 เมตรเนี่ยที่ปลายเสาเข็มเนี่ยมัน140 ตันต่อตารางเมตรก็ลองนึกภาพดูว่าคอนกรีตที่เราใส่ retardation time เนี่ยมันยังไม่ได้เซตตัวนะเราเทเสร็จเนี่ยมันยังไม่ได้เซตตัวเลยไอ้คอนกรีตข้างล่างมันโดนน้ำหนักคือ static pressure เนี่ยมันกดไอ้น้ำเนี่ย excess water หรือว่าไอ้ตัว cement paste เนี่ยมันก็ถูกดันขึ้นมาระหว่างที่มันถูกดันขึ้นมาเนี่ยมันก็สร้าง channel คือช่องทางมันก็คือแต่พอมันสร้างช่องขึ้นไปพอคอนกรีตมันเริ่มแข็งพอแข็งไปปุ๊บไอ้ช่องมันก็รีเมนมันก็คาอยู่ไอ้เข็มพวกนี้มันก็จะกันน้ำซึมอะไรไม่ได้หรือถ้าไปใช้ไดแฟมวอลเนี่ยมันจะกันน้ำใต้ดินซึมลำบากมันอาจจะกันได้แต่กันได้ไม่ดีครับก็เลยต้องมีการดีไซน์ออกมาเนี่ยตอนนี้ปกติเนี่ยถ้า key factor ของไอ้เทมิคอนกรีตเนี่ยคือเราจะต้องดีไซน์ให้มันมี stability ด้วยก็คือหมายถึงว่ามันจะต้องเป็น water retention คือว่ามันรับแรงกดที่น้ำมันจะไม่ถูกแยกตัวออกไปนะครับแล้วมันก็ป้องกันการ segregate แล้วไม่เกิด bidding นะครับแล้วก็หรือว่าไม่เกิด filtration ไอ้ filtration พวกนี้คือจริงๆแล้วเพราะเราใช้เครื่องมือทดสอบเบนโทไนท์เนี่ยที่เราทดสอบไอ้ filter test เนี่ยมันหลักการเดียวกันเวลาเราเทสเบนโทไนท์เราเบนโทไนท์ใส่เรา apply pressure ก็จะดูว่าหนึ่งนะ water loss ไปเท่าไหร่แต่แทนที่เราใส่เบนโทไนท์เราใส่คอนกรีตเข้าไปแล้วเราใส่ apply pressure ให้เท่ากับ pressure ที่มันเกิดตรงกลางเข็มหรือปลายเข็มเราก็จะดูว่าน้ำน่ะมันออกมาจากคอนกรีตเท่าไหร่ตอนหลังเราก็เจอว่าถ้าน้ำมันออกมาเกิน22 มิลลิลิตรเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีนะครับอันนี้นะครับก็เป็นตารางที่ผมจะใช้เวลาผมจะไปจ้างคนต้องซื้อคอนกรีตผมจะจับเข้ามาเทสหมดเลยครับว่าไอ้พวกนี้ workability เนี่ยเขาต้องโอเคอยู่แล้ว workability ต้องดีไซน์ให้มันเกิด self leveling self compacting นะครับแล้วก็ feeling คือสามารถซอกซอนเข้าไปได้ทุกมุมแต่ว่าไอ้ stability เนี่ยส่วนใหญ่คนไม่ได้สนใจเดี๋ยวนี้เราต้องบอกให้ไม่ได้ต้องดีไซน์ให้มันมี stability เวลามันมีแรงกดทับเยอะๆเนี่ยน้ำมันไม่ถูกรีดออกมาถ้าน้ำถูกรีดออกมาหัวเสาเข็มเนี่ยมีปัญหาแล้วมีปัญหากับผู้ว่าจ้างตลอดนะครับอันนี้มันก็จะมีนักวิชาการต่างประเทศเขาก็ทำอยู่แล้วว่าหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีแรงกดดันเยอะๆไอ้เพชเชอร์เยอะเนี่ยไอ้บีดดิ้งมันก็เกิดเยอะส่วนว่าไอ้เส้นล่างเนี่ยไอ้เพชเชอร์มันน้อยกว่านะครับมันแค่139 kPa ไอ้ข้างบนเนี่ยมันต้อง690มันจะเห็นว่าไอ้ปริมาณน้ำเนี่ยที่ถูกรีดออกมามันมากกว่าอันนี้ก็ต่างประเทศเขาก็ทำนะครับตอนนี้ในอันนี้เป็น EFC เนี่ยก็คือของอินยุโรปนะแล้วก็ DFI เนี่ยเขาจอยลี่เนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของแยกออกมาเป็นคอนกรีต3 ประเภทไอ้ประเภทบนเนี่ยมันซักเจอร์คอนกรีตที่ต้องใช้เวเบชั่นทำให้มันแน่นไอ้พวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นไฮวิคอซิตี้ก็คือแข็งอ่ะคือเหนียวหรือแข็งก็ต้องให้มันแน่นก็ต้องอันนี้เราไม่พูดถึงตอนนี้ที่เรามาใช้กันผิดอยู่ทุกวันเนี่ยในประเทศเราเนี่ยเราไปสั่งมาเขามักจะเอา SCC Self Compacting คอนกรีตสำหรับ TMAT Foundation เนี่ย
เอามาส่งกับเสาเข็มด้วยแต่นี่ไอ้ SCC เนี่ยไอ้ viscosity เนี่ย viscosity ของมันเนี่ยนะครับมันก็เป็น low ถึง medium แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการเทเป็นเทมมี่คอนกรีตเนี่ยเราต้องการ low viscosity มันจะต่างกันนิดนึงเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ SCC คอนกรีตมาเนี่ยหัวเสาเข็มก็ยังมีปัญหาอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าคอนกรีตเนี่ยเราจะใส่เวิร์กไอ้ retardation time เนี่ยยาวเพราะมันใส่ยาวเนี่ยถ้าเป็นเต็นของเขาเนี่ยนะครับถ้า SCC เนี่ยถ้าไปปุ๊บเนี่ยมันถูกรีดเนี่ยมันยังจะขึ้นมาเยอะแต่ถ้าเป็นเทมมี่ที่ดีไซน์มา properly เนี่ยมันจะไม่ขึ้นละตอนนี้ก็เราก็จะทำฟิลเตอร์เทสนะเดี๋ยวนี้ผมจะทำฟิลเตอร์เทสเนี่ยก็คือยกตัวอย่างอันนั้นก็เป็นเรื่อง bidding ธรรมดาเป็น normal bidding นะครับส่วนใหญ่มันเกิดจากไอ้ gravity ก็ไอ้พวกไอ้ cost aggregate อะไรต่างๆมันลงมามันก็จะดันน้ำขึ้นไปมันก็เป็น bidding แค่เป็นระดับมิลลิเมตรแต่ถ้าไอ้ตัวที่เรา apply pressure เข้าไปเนี่ยเราก็เอาคอนกรีตเนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องมือตัวนี้จริงๆเครื่องมือตัวนี้ปกติไว้ใช้สำหรับเทสฟิลเทชันของเบนโทไนท์แต่เราเปลี่ยนจากเบนโทไนท์เป็นคอนกรีตแล้วเราก็แอพพลายเพรสเชอร์เข้าไปแล้วเราก็จะมีไอตัวรองรับน้ำถ้าเราแอพพลายเพรสเชอร์ขึ้นไปถ้าคอนกรีตมันไม่ได้ดีไซน์สเตบิลิตี้มาให้ดีเนี่ยน้ำมันจะออกมาเยอะซึ่งเราเทสมันลงข้างล่างแต่ของจริงๆเนี่ยมันลงข้างล่างไม่ได้ตัดที่ผมอธิบายไปแล้วออกข้างๆไม่ได้มันก็จะขึ้นข้างบนแต่มันหลักการเดียวกันก็เราวัดปริมาณน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนี่ยผมก็เอามาเทสที่บริษัทนะฮะเรามาเทสแล้วเราก็มาจับปริมาณน้ำที่เรารีดตอนนี้เราก็แอพพลายเพรสเชอร์เอานะครับไอตัวรูปข้างล่างเนี่ยเป็นคอลิ่งเนี่ยเราคอลิ่งเผอิญไปคอเนี่ยจะเห็นไอ้รูปชาแนลไอ้เส้นทางน้ำที่มันวิ่งขึ้นพอดีเลยนะครับอันนี้ก็หลักการเดียวกันเนี่ยเวลาเราเทเนี่ยมันบิดดิ้งเรทมันมีแต่ว่าถ้าเกิดเรามีไอ้ใส่รีทาร์เดชั่นไว้เยอะเนี่ยมันก็กว่าจะแข็งก็ยาวไอ้บิดดิ้งมันก็จะเพิ่มขึ้นมาข้างบนมันก็เลยทำให้หัวเข็มเนี่ยเกิดความเสียหายมากอันนี้ก็เป็นเทสอีกอันหนึ่งที่ต่างประเทศเขาทำนะฮะเขาเทสเนี่ยเขาใส่ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาใส่ปุ๊บเนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ยมันเป็นฟิลเทชันมันจะบล็อกอยู่ข้างล่างเลยก็คือน้ำเนี่ยมันถูกรีดไอ้ข้างบนนี่ก็ยังเป็นคอนกรีตที่โอเคแต่ถ้ามันไปบล็อกอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราเทไอ้พวกนี้มันจะบล็อกอยู่ในท่อเทมมี่เลยถ้าเวลาเราเทคอนกรีตแล้วคอนกรีตมันรอนานไอ้เพชเชอร์ในคอนกรีตเนี่ยไอ้ที่อยู่ในท่อเทมมี่มันก็จะกดนะครับในต่างประเทศเขาจะทำมา4ตัวเขาจะเทสด้วยเพชเชอร์ต่างๆกันมันก็ได้ไอ้ระยะความยาวของไอ้ฟิลเตอร์เลนส์เนี่ยต่างกันก็ปรากฏว่าในทั้ง4ตัวเนี่ยไอ้ตัวที่สั้นที่สุดได้เหลือ80มิลลิเมตรเนี่ยคือหมายถึงว่าน้ำที่รีดออกมาน้อยเนี่ยการเทคอนกรีตแล้วไอ้หัวเสาเข็มไม่ค่อยมีน้ำแต่ถ้าไอ้2ตัวไอ้3ตัวเนี่ยมันจะมีน้ำเพราะฉะนั้นผมก็จะเอามิกของบริษัทคอนกรีตเนี่ยส่งมาให้ผมที่บริษัทแล้วดร.โอมเนี่ยเขาจะเป็นมือทดสอบแล้วก็เทสดูซิว่ามันเกิดยังไงแล้วเราก็เลือกมาใช้แต่เราเลือกใช้แล้วถ้ามันยังเกิดอีกเราต้องรับผิดชอบแต่เราก็จะไปเคลมกับบริษัทคอนกรีตเพราะว่าผมจะมีสัญญากับเขาว่าผมจะมีรูปพวกนี้ว่าเฮ้ยถ้าผมเทแล้วมันมีรูปน้ำขึ้นข้างบนนี่มันไม่ได้โปรเซสของการก่อสร้างเข็มนะมันโปรเซสระหว่างคอนกรีตที่มันกำลังจะเซตตัวมันต้องขึ้นอยู่กับมิกของคุณคือถ้ายอมเซ็นกับเราก็จะซื้อถ้าไม่เซ็นเราก็ไปซื้อเจ้าอื่นที่เขายอมครับอันนี้ผมก็ไปเผอิญแล้วผมก็ทำพวกนี้ผมก็ไม่ได้ทำอโลนนะครับผมก็ไปร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะคณะวิศวะของเขานะครับร่วมกับสยามซีเมนต์แล้วก็เอ็กเคมนี่รู้สึกจะเป็นบริษัทที่ทำแอดมิกเจอร์คือแทนที่เราใส่น้ำ 0.5 ของไอ้วอเตอร์ไบเดอร์เนี่ยเราก็ลดแล้วก็ใส่ไอ้แอดมิกเจอร์ที่มัน properly เข้าไปแทนมันก็จะแก้ปัญหาได้นะครับอันนี้ผมก็ไปเทสกับเขาอันนี้ก็เป็นตัวที่เราเทสเนี่ยเราลิมิตอยู่ที่22มิลลิลิตรเนี่ยนะครับที่มันจะไม่ค่อยมีปัญหาคือเดี๋ยวนี้เราจะบริษัทที่เขามาเทสคอนกรีตเนี่ยถ้าได้22มิลลิลิตรโอเคแล้วเราก็มารีเวิร์สกลับมาจากอันเดียวกันเนี่ยแหละว่ามันจะเป็น
ฟิลเตรลอสเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์มันจะเท่ากับ 8.5% นะครับแต่ถ้าเราต้องการน้อยกว่านี้เราก็อาจจะต้องไปลดไอ้วอเตอร์ไบเดอร์เปอร์เซ็นต์ลงมาแต่ว่าเราลดระดับหนึ่งมันก็ลดเกินไปไม่ได้เดี๋ยว workability มันจะต่ำเกินไปฉะนั้นมันต้องหาตัวเลขที่เหมาะสมนะครับซึ่งขณะนี้เราก็คิดว่าเราได้แล้วตัวเลขที่22มิลลิลิตรจากการทดสอบตอนนี้ก็จะพูดถึงว่าไอ้เนี่ยเราก็เลยเรียกมันว่าเป็นฟอร์สบิดดิ้งก็คือหมายถึงว่าไอ้บิดน้ำที่มันถูกดันขึ้นข้างบนตามที่ผมอธิบายเนี่ยเพราะเราเทคอนกรีตเสร็จคอนกรีตเวทคอนกรีตยังเป็นแท่งอยู่นะฮะเราเทคอนกรีตเสร็จเนี่ยปกติเราใส่รีทาร์เดชันไทม์อยู่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงเราเทเสร็จแล้วแต่มันยังเป็นเฟรชคอนกรีตอยู่ซึ่งมันยังมีสแตติกเพรสเชอร์ดันอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นน้ำข้างล่างมันก็จะถูกดันขึ้นข้างบนนะครับอันนั้นก็เลยถือว่าเป็นฟอร์สบิดดิ้งนะครับเนี่ยอันนี้เราเป็นตัวอย่างถ้าเราทำที่100 เมตรเนี่ยไอ้เพรสเชอร์ที่ข้างล่างมันตั้ง240 ตันต่อตารางเมตรซึ่งมันยังเป็นเฟรชคอนกรีตที่อยู่ระหว่างกำลังจะเซตติ้งน้ำสเตบิลิตี้มันไม่ได้น้ำมันก็จะถูกดันขึ้นไปข้างบนดังนี้มันก็จะสังเกตได้ว่าบางทีของเราเทสเนี่ยเราจะใช้สลัมเทสบางทีสลัมเท่ากันเนี่ยแต่ว่าคุณสมบัติในการโฟหรือคุณสมบัติในการป้องกันบีดดิ้งเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผมก็จะไม่ใช้ระบบเทสลัมแบบโคนแบบนี้ต่อไปเราก็จะใช้เป็นแบบเพลทนะครับก็คือใช้วัดแบบนี้มันจะมองชัดเจนแล้วจะใช้ให้มันโฟเทสเนี่ยอยู่ประมาณไดมิเตอร์ประมาณ 400-500 มิลลิเมตรอันนี้ของทาง EFFC กับ DFI เขาทำแล้วผมก็ลองเอามาใช้นะฮะอันนี้มันก็เวิร์กเวลนะครับตอนนี้ผมก็ใช้ตัวเลขตัวนี้อยู่นะครับจริงๆแล้วในหนังสือไอ้ DFI ตัวเนี้ยเขาก็มีแนะนำอยู่หลายอันนะครับบางทีเราดูด้วยตาถ้าเราเอาใจใส่แต่ของเรานี่มีปัญหาก็คือบางทีคอนซัลท์อาจจะไม่ได้ดูเรื่องมีหน้าที่คุมแต่อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากเพียงพอก็เทไปก็เทสลัมก็เทสไปแต่หลังจากที่มันเกิดทีหลังก็ผู้รับเหมาก็รับไปแต่นี้ผมเอานำเสนออย่างนี้ผมคิดว่าทุกปาร์ตี้มันต้องรู้พอๆกันถ้าทุกคนรู้พอๆกันเนี่ยงานที่มันออกมางานมันก็จะดูดีงานมันก็ต้นทุนก็ต่ำไอ้ข้อโต้แย้งก็จะน้อยนะครับเนี่ยบางทีดูด้วยตาก็รู้นะฮะอันเนี้ยทาง EFFC กับ DFI เนี่ยเขาก็เรคคอมเมนต์เหมือนกันเนี่ยมันดูจากตาเนี่ยเขาจะพอจะรู้อย่างไอ้อย่างเงี้ยมันแซกริเกตแน่นอนอันนั้นก็ยังก็แซกริเกตนะแต่ว่าอาจจะแซกริเกตน้อยหน่อยอันนั้นยังสเตเบิลแต่ก็ยังสู้อันนู้นไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เกี่ยวข้องกับงานดีฟบอลพายหรือดีฟบาเลตเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของคอนกรีตที่เอามาใช้เนี่ยปัญหาข้อโต้แย้งไอ้ปัญหารีมีเดียลเวิร์กก็จะน้อยลงใช่ไหมอาร์กิวเมนต์มันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมอยากจะเอามานำเสนออาจจะไม่ได้เชิงทฤษฎีแต่มันในเชิงปฏิบัติครับอันนี้นอกจากนั้นแล้วก็อย่ามาพูดว่าไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็เกิดมาจาก3เรื่องนี้ดีไซน์รีเลเต็ดหรือว่าคอนกรีตแมททีเรียลหรือฮิวแมนเออร์เลอร์คือบางทีเนี่ยก็ดีไซน์มาก็บางทีดีไซเนอร์เขาไม่ดีไซน์เขาไม่ได้เป็นเขาไม่เคยทำจริงๆอ่ะเนี่ยดีไซน์มาจนคอนกรีตมันโฟไม่ได้อ่ะno room to flow specification เขาเขียนอยู่แล้วว่า1ไอ้สเปซเนี่ยมันต้องไม่น้อยกว่า4 เท่ามินิมัมอ่ะ4 time of diameter ไอ้นี่มันzero time มันโฟไม่ได้มันก็เกิดปัญหาเยอะแยะไปหมดคือแบบนี้ดีไซเนอร์ถ้ารู้เขาก็ต้องไปหาวิธีการที่จะทำยังไงที่จะทำเป็นเอ็นเคเลตดึงแทนที่จะใส่คัพเปอร์ปกตินะอันนี้ผมว่าท่านไหนที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยเอารูปพวกนี้เราต้องไปลองคิดดูด้วยนะครับ so I recommend the designer to change how to design like this it create a lot of problem you see in no room and then when open maybe cannot protect the leakage water outside and also this one is my project the designer they design with the
very tight spacing of the slab. Then the concrete is fall up from semi-pipe, but it cannot going out. So that's why I just show sometimes it problem starting from the design. So I don't blame, but I try to recommend that in next time, please modify, make it suitable for working. This one, they have the way to test, to fall to the space. Concrete material is a poor mix design. It means no stability, inadequate setting time. Sometimes they keep the setting time too long. When keep too long, then the beading and channeling is more unnecessary to make it too long. And it create beading and create. Beading is that one type of a segregation. This is a very good ensemble. This one, I use the full casing because this pie is in the bank of the river. Then they use the permanent casing. Then I concrete up to the top, the number one. Number two, contaminated had been displayed, removed. Then 1 hour after, the concrete is setting down and the water is coming up. It means the beading from the bottom is coming up. Excess water rose to the surface. This is because the improper mix. Because this pie is about, and I remember, about 60 meters. So it means that they cannot resist the pressure of 60 meters. It should be 170 tons per square meter. It puts the paste, cement paste, and water at the bottom come up to the top. This is very good assemble. And this is also represent the testing. When I make a testing in the instrument of the bentonite test, but when we paid the testing the concrete, then at the bottom they have a filtration like this. This it happened because this one they take concrete the first set, many tug already, but not finished. The second tug they delay for nearly 2 hours. And then when they continue, then it blocked. It looked like the top of the concrete of this portion create the big pressure, and then it from the filtration. And then after that, I also always use my people, and I always employ the STA. Hey, please calling this pie, even already rejected. But I would like to know, I would like to have some information for my next presentation paper. This one long time ago. Then we calling it become like this. And this, I think I already show on the top. It's normal. When open like this, the consultant and the owner will get angry, and the first people got to be blamed is the piling contractor. So that's why it makes me try very hard, try to find out how it happened. And once it happened, how to rectify, and who should take a full responsibility or share the responsibility. This picture is very clear that the water bleeds by high static pressure and form a channel along the reinforcement and along the semi-pie head. Because normally beading, they always go nearby the reinforcement or nearby the surface of the pie or something like that. And also the middle is the location of the semi-pipe. And that is similar. And even you see that this one, even after they try to doing the mat foundation, when they lay the reinforcement, then the water is still coming up in the location of the pie. This is take a photo from the diaphragm wall. It's showing some channeling along the surface. But water not leak much. It's
not difficult to repair. We just make some foam gouting, then it can block. This is some picture that I took from the EFFC and DFI. The problem due to the concrete, all due to the concrete mix. So because the time it passed very fast, I try to summary the concrete material quality. We have to design properly to prevent the fault welding and channeling by try to using the water binder less than 0.5 because normally specification they recommend 0.5, but now my company try to use 0.4 and add some admixture. It works better. Even now in the market they try to use hydraulic cement replace the original or ordinary Portland cement because of the world it become hot. But from my experience, the hydraulic cement it protects the water leakage less than a normal cement mix. Human error on piling contractor. Some semi-pile, they don't remove the hardened cement plate because every concrete, every time cement plate remain. We have to clean, but sometimes if the worker they don't clean, it's very easy to create a problem by blockage. Second picture, that's the way to clean. And also the joint of a temi, sometimes they don't put the joint tight enough, then some water leakage, especially when the concrete supply getting interrupted, maybe by traffic. Waiting next truck for half an hour, maybe from the leakage joint, the water already leakage. When we starting to for the follower truck already put into the water because water inside, it becomes segregated, then it blocks. This is a problem of the operator, problem from the piling contractor. This is the normal, if they go to the normal method, before we concrete, we have to make a puck on top of the bentonite or the water or anything liquid. And then the concrete, we pour on the top of the puck. Because the concrete is higher density, we put the puck down to the bottom, then it continue. But sometimes the error of the worker, they push or press the concrete too hard, and it gets to the puck, then it's starting to mix. If the whole length of the temi, the concrete already mix the water, then problem happen. This is I call it mistaken from the piling contractor. This I show the slurry leak where the joint, then pouring the follower one is mix, become a blockage, the concrete. This maybe happen. This is my project. Then I take the photo. It block like this. We take out, then this kind of segregated material will remain on the top of the good concrete. You cannot continue. Tell me again, this one got to be, this part got to be terminated anyway. I terminate. And then, as I said, I would like to know what happened. Because this pipe, they have a sonic locking pipe already put, then I employ 88, I come to do. I would like to show the people if something happened like this. Don't allow them, don't allow the piling contractor to continue concrete for this pipe because got to be rejected anyway. The first T-line, that is another pipe, is a good one. The sonic locking will show like this. But this the T-line,
It rocket like this because of the segregate layer like this, it show like this. Then the pile cannot carry. This pile had been replaced by two pile. It happened in the bridge across the junction. Oh, this one diaphragm wall, I'm very concerning for the TEMI for diaphragm wall. Diaphragm wall normally, the length of diaphragm wall, they're talking about 3 meter or 4.5 meter. Many contractors, they use only one TEMI pipe. But for me, I will use the 2 TEMI pipe, even 3 meter, because I know that in case of one TEMI pipe block, the second can continue, no problem. But if only one single pipe, when happen, as I explained, then this panel go to be rejected. And then the problem of the diaphragm wall, one has been rejected, it no room to replace. Replace inside, the working space not enough. Replace outside, go to the neighbor area. Then I'm very concerned. I always use the 2 TEMI pipe. This is my summary and conclusion. The concrete for the member of foundation, especially for the last diameter or the last ballet and the deep one, got to be carefully designed of the concrete quality and have to be concerned more on the experience of the calling group people, and also that have to be a proper design for the reinforcement. It would make the foundation strong. If lack of concern, it may create some problem of the infrastructure, especially the infrastructure like the elevated way, the foundation, sometimes only one pile, maximum 2 or 3 pile. It's very risky. Nowadays, there are a lot of accidents. Luckily, that did not happen from this. They happen about some installation of the launcher. But who knows? If we are not concerned on the foundation, it might happen to the big structure. I think this is my presentation. Thank you. This is 52 years already. Thank you. Thank you very much, Kun Long, for very interesting and very educating presentation. Our next speaker is Mr. John Davies. I think many of you won't know because he's very senior, but he's been working in Thailand for quite some time. Actually, he's been working in Asia for over 40 years, Hong Kong, Thailand, Singapore, Malaysia, Taiwan, you name it, he was there. And after Nickel Highway, I think you know that Nickel Highway collapsed in Singapore. John was moved to Singapore, and he stationed there for a couple of years. And I think he got a lot of MRT projects in the design aspect. He involved in Singapore, and I think somehow he also involved in Malaysia, in KL. And actually, recently he also involved in Korea, and there was a quite exciting or very shocking collapse in the tunnel collapse in Korea, and then the owner employed Arab to make the assessment and things. So he was also one of them. And he was actually previously chairman of the Geotechnical Division of the Hong Kong Institute of Engineers, and also published many papers. And then currently his interest is to actually to remind young engineers the basic of geotechnical engineering. With that, I would like to call John to the stage. The floor is yours. Any route you could go.
Right, well, thank you very much indeed. Thank you for Kunarong and Zor and inviting me along. I'm going to give a presentation on something which I'm quite keen on and something I talked very much with my colleagues in Singapore. Some of you might know Asim Gubba, who came up with the line, is the half-life of a geotechnical engineer 25 years? Do you actually forget what you... Has it changed? Right. So this is what we're going to go through. Introduction. I'm going to start my stopwatch, so make sure I keep to the time. Start. Else I'll be in trouble. Right. Okay. So what are we forgetting? The importance of engineering geology, which I think gets overlooked. I'll talk a little bit about some of the challenges we have and the fundamentals of understanding your soil model. And then we all take readings when we go on site, observe what happens with our building and how can we use those. And I'll talk a little bit about the future and how AI can play a major role in what we are doing. I thought it's quite useful what is the definition of an engineer? And it's analysis and the solution of engineering problems. But the important thing at the end is intellectual and varied and not routine or of physical character. It requires the exercise of original thought and judgment. And I think sometimes that gets overlooked in the rush for our design. So just a little bit about the background. As geotechnical engineers, we're always faced with uncertainty in our engineering design. And what do? Well, we can ignore it. We can be very conservative. And I won't quote a couple of jurisdictions where that's the methodology adopted. Using the observational method, and I'll talk a little bit more about that because I think it's becoming more and more important with the realms of AI. And the need perhaps to quantify uncertainty. And certainly some of the European codes now are becoming more probabilistic related, and so a need to actually understand that. But we all know in a project lifetime that it's only really at the beginning of a project where we can really influence the design. And that's really where we need to do the great thinking, because as the project progresses through, then the opportunities for doing innovation or changing things becomes less and less. And again, I think as geotechnical engineers, we're all very familiar with the John Berland triangle of what do we do in geotechnical practice. Drill, we test, we analyze. So how do we do our predictions? Are our calculations reliable? A question we should always be asking. So we need to think very much about this triangular method. But what are we forgetting? Just as Zor mentioned that Kunarong was his mentor, this was my mentor when I joined. The reason I joined the company I'm still with, Ovarup, is David Henkel, who was a very, very big influence on my career. And his ranking lecture in the early 80s, where he emphasized the importance of geology and engineering and that they need to go together when you're thinking about your design. And I like this. Is this a rabbit or is it a duck? What are we looking at? So I'll just use a couple of examples of the importance of engineering geology. This is a tower which some of you will know in the centre of Seoul, Lotte World Tower, which is over 500 metres high. But what some of you won't know is that the geology beneath the tower is very, very complex. The geology of Seoul is granites, basalts,
and it's very, very complicated. And trying to pull a 500-metre high tall tower on this material really required the engineering geology to be understood in detail. And so a lot of work was done on the engineering geology, looking at the geology, trying to understand where there were the shear zones, where there were the weak zones. And a lot of mapping was done of the basement, which is effectively it's a rock. So not bad stuff. But again, to actually to have some confidence in the settlement of the tower, then strengthening piles were put in to stiffen up the ground. I haven't got a slide showing the settlement of the tower, but I can assure you that the settlement was actually less than what was predicted. And this was the second job quite many years ago, days of Steve Butling and I in Hong Kong, with a rock cavern for a refuge transfer station. And the problem was the green was the original location of it, and it was right through the middle of a shear fault, very major shear fault. So obviously that perhaps wasn't the best location, and therefore, again, the engineering geology put with the geology to try to come up with an optimum design. And the blue was what we actually built. So you can actually see that we built the cavern outside of the shear zone. In addition, it was significantly smaller than what the original design was. So it was really quite an effective design. But again, it was bringing together geology and the engineering together to produce a successful project. But again, this is almost a question I'm asking, you know, do we understand the stress history of the soils, in particular soft soils? And is it taking a little backseat? This was written by Suzanne Lacasse, who of the Norwegian Geotechnical Institute. She produced this short paper. And again, she emphasised the importance of doing back-of-the-envelope calculations. And really, I agree totally, it's still a very, very fundamental part. We've all got the software, we've all got the Plaxis, we've all got the various very, very clever programs. But what's the difference between a designer? It's the knowledge and the experience of the personnel. Otherwise, you end up with a dangerous robot, almost a black box design. So as she says, although the tools are more sophisticated, experience, judgment, and thorough quality control really does remain a key element. You need the precise graphs. You need to actually understand what your laboratory testing you're doing. You don't just specify the tests and then forget about them and just draw the lines through them and do your design. You need to understand where they've come from. And so what she's saying is the successful geotechnical engineer bridges between science and art to assess the geology and the soil structure. And obviously the soil-water interaction is a very, very key part. And I'll talk a little bit about that later. Site investigation. Do the engineers go out to supervise their site investigation? I'm afraid it doesn't happen quite as much. The picture in the bottom right-hand corner just proved that I did go out to supervise site investigation. I was slightly younger then. I was working up at the Building Research Establishment with John Burland and colleagues, and we had a field laboratory, so this was me out on site. So do we go out and supervise the work properly? Is the sampling good enough? Does the engineer go to the laboratory and look at the samples and fill the samples? And again, I just put this in. Do you really understand what the undrained shear strength of a soil actually is? Is it the strength in triaxial? Is it in extension? Is it in direct shear? Are you taking it from a correlation with a CPT or the vein test?
again, do you really understand what you are using? They're all terms that we all use and we all think we understand, but do we think enough? And the SPT, we all use the SPT, but it's not a fundamental property of the soil. And we all use these correlations. Do we really think about the correlations? I'll talk a little bit about a project in Jakarta where we had SPTs, and I said, the correlation between the SPT and the undrained shear strength that we measured was completely off it was over 9. So it was 9 times the SPT, and I thought that must be wrong. But when we did all of the testing and checking and looking at the energy in the SPT, it was the right number. So you need to be thinking, you just don't take these numbers off the shelf. And the desk study is something which David Henkel, the guy who I talked about at the beginning, was passionate about, is understanding the desk study at the early stage. This is a job in Korea, and it won't work. Right, no, it won't work. On the left-hand side was a very, very old 1920s picture of the site, and we had a tunnel which was crossing over what turned out to be 2 channels in the river. And on the right-hand side, you can see that the left hand of the channels was actually infilled. And when we actually looked at the site investigation and the boreholes, we realised that there was an infilling, and that explains why we had the slightly different ground conditions in one particular location. This is the new KL MRT, Kuala Lumpur MRT, which has yet to be built. And part of the route is underground. And you can see on the right-hand side, it's under a very, very developed area of both residential and industrial complex. So you really can't see what's under the ground. But on the left is a map from 1922, and you can see that on the alignment of where the tunnels are going, it's running down the valley where there were streams. Now, it doesn't prove that we've got a problem there when we come to the driving of the tunnels, but there is the possibility that we've got fault zones which run down the valleys, and therefore it's something to be aware of at the next stage, which you never would have seen from, obviously, the picture on the right. And probably one of the most classical errors initially of not looking at a desk study, and dates back to Kunarong, showed you Marina Bay development. Well, the reclamation, when it was done in the 70s, actually covered a big bund, which is called a mole, which was covered with pieces of rock significantly in size, and there was a diaphragm wall to be put through this, so you can think it was going to be a problem. And initially nobody recognised that the mole was still there, but of course it proved to be a huge problem for the subsequent construction which went on the Marina Bay. And so 2006, 2007 was a lot of time when they were trying to remove this mole. And again, if the desk study had been done early enough, they would have recognised this was going to be a problem, and therefore perhaps had an early start on the problem. This is a table produced by Nick Sherlock. Some of you will know Nick, who's a well-known tunnelling engineer in this area. And he, last year, in June of last year, published quite useful a table of, I think it was 20 major failures in tunnelling, which were the result of
problems with very, very high water pressures in generally very, very silty sands, and the whole list here. And last week I talked specifically about a major failure which had occurred in Korea. But this is quite a famous one, and again, people have overlooked it. This was in Kaohsiung in Taiwan with Kenji Ichihara and Lee, which was a collapse of the tunnels immediately outside of a station. And the reason for the collapse was the grout curtain, although it was strong enough, it had imperfections in, the water got in, eroded away, and we ended up with a major sinkhole in the middle of a main road in Kaohsiung. Not quite as dramatic, but this was relatively recent in Perth, near to the airport, trying to build cross passages in silty sands, which were not completely grouted, and they had a major sinkhole. But the most dramatic one is the project which I've been involved with for the last 6 years in Korea. And you can see on the bottom right, we ended up rebuilding 240 meters of twin tunnel. And it collapsed purely because of a hole which was about 50 millimeters in diameter, which had not been grouted in silty sands. And we ended up with a complete collapse. On the top left hand is the initial sinkhole. And on the right is a LiDAR survey of the tunnel as we exhumed the tunnel. Significant damage. The collapse ended up, some of the segments actually moved 200 meters when the collapse occurred. So very much common themes, what Nick Sherlaw talked about in his 2020 list of projects. Fine silty sands combined with very, very high water pressures. Water pressures in Busan were over 30 meters head. And the consequences are obviously very, very serious. And it's something which time and time happens. And again, it was Ishihara who was actually saying it's not the strength of the grout curtain which you should worry about, it's how good the material actually is. So what are some of our technical, commercial and contracting challenges that we all have to face? I have to face as a consulting engineer. Our design costs are being squeezed, and therefore we have less senior time working on the project. Design programs, clients want their designs quicker and quicker and quicker. And there's always a chance now that you're going to get sued, where perhaps 30 years ago it was a slightly less confrontational situation. But now the chances of being sued if you make a mistake are significantly more than they were. And clients obviously try to pass down fitness to purpose, which obviously is not going to work. This on the right is what happened overnight in Singapore. There was a hole in the cofferdam, and overnight the soft clay squeezed all the way through the cofferdam. So you can see some of the problems that you are faced. So what are the design challenges? Overly prescriptive requirements and specifications. Clients tend to give more and more requirements that you need to follow. Water tightness becomes more and more of an issue. They want things to be completely leak-proof. In Singapore in particular, and in KL, a limit on wall movements. Why should you restrict wall movements if you can design for them and there's no effect on anything outside? Obviously, if there is a survey or a structure, then one needs to be more careful. And the last one, again, is something which is being imposed in Singapore,
is that the toes of our walls are getting deeper and deeper. And again, this is a result of the prescriptive requirements of the clients. And the other issue I do worry about is the separation of the geotechnical engineer and the structural engineer. Does the structural engineer understand what the geotechnical engineer is doing? When the geotechnical engineer says the bending moment is 6,000 kilonewton meters, what does that mean in terms of reinforcement in the diaphragm wall? And as Kun Arong showed, sometimes you can get far too much reinforcement and it doesn't work. So you have the commercial and the contractual challenges. You lead to more conservative design, less willingness to design best whole life solutions, and the lack of innovation. So it's a balance between innovation and prescriptive design. And I think at the moment we're too far on the right-hand side with prescriptive design and not enough innovation by the engineer. And as I say, walls seem to be getting deeper, seem to be getting thicker. I never did a wall thicker than, well, in England, 600 millimeters. When I jumped to Hong Kong, it went to 1.2 meters thick. Now in Singapore, we've got 1,500 millimeter thick diaphragm walls. Are they really required? And the authorities, we all now have different codes that we have to do the design for. And again, not expecting you to read this, but different authorities have different requirements. Do you allow for one strut failure? Do you not? What surcharge outside of your excavation do you allow for? All of these now are adding to the, not confusion, but obviously making you think a lot more, what are you designing for? And I asked some of my team to take a station design and not design it in the terms of the prescriptive design which have been set out by the client. I said, just do a design using your own initiative, obviously keeping to the codes of practice, the Europe codes, etc., and what would you actually end up with? And what we actually found is when you looked at that design compared with, let's say, the conforming design with the prescriptive requirements, you could save 14, actually more than that, 14 to 20% on the concrete, which would be a significant saving in terms of carbon, etc., as I will show. So again, I use this as an example where the prescriptive design has made things more expensive. And I think we all should be aware of the issues with carbon and how much carbon we are using in our concrete and our structures. And we looked at the embodied carbon in 3 stations. One in Singapore, one in Bangkok on the Orange Line, and one for the KL MRT Line 2. And this usually is the rough estimate of embodied carbon that you would expect in various sorts of structures. And you can see that for an underground transit station, it can be up to 3,000 kgs of carbon. So if we actually looked at the 3 stations I mentioned, and we added one cut and cover station, which was on the Thompson line in Singapore, and you can see it on the right-hand side what the total carbon was. And for the 2 Singapore and the Kuala Lumpur project, they were all around 3,000 units, whereas the Bangkok one actually ended up with about 1,700 or so. So the carbon content within the Bangkok station seemed to be far more efficient than what we had in Singapore.
is that due to less prescription being required on a Bangkok design? And again, coming back to one of the fundamentals that we were talking about, whoops, I'm trying to, how are we going? 24 minutes. Do you actually understand your soil model? This is obviously Nickel Highway, which everybody knows about, where it was part of the problem was the incorrect use of the Plaxis model for doing the design of the basement excavation. And the point which both Brian Simpson and Tatsuoka made in a Geotechnical in 2008, and what's in the latest Syria guide, C760, is the point that reliance on more advanced computers and software will inevitably increase the risk of erroneous results due to a lack of fundamental understanding. So it's important that the data are continually gathered, interpreted, and fully understood. And it's the same point which Brian Simpson and Tatsuoka are making on the right-hand side. And something which I've come across relatively recently is we were looking at Plaxis for a soft soil creep model and how we could actually use that. Again, some of you hopefully will know there are two hypotheses for secondary consolidation. One is called hypothesis A, where you say that secondary only starts after the end of primary consolidation. And hypothesis B, where you have secondary consolidation actually taking place during primary. And hypothesis A is basically Mesri, and if you said hypothesis B is Serge Leroux. And what it means is hypothesis B generally ends up with longer, higher strains and longer consolidation due to the creep. But if you start trying to use Plaxis, you get your Plaxis manual out and you have a heart attack because of all the equations that you need to formulate to be able to use the soft soil model in Plaxis. So if you haven't got the experience and the background, as certainly I didn't have, it's very, very difficult to understand. But this, in nutshell, what the difference actually is. The purple is hypothesis A, and the red is what we got from hypothesis B. So if you look at the Plaxis model, it gives you so many warnings of you have to be very, very, very careful in how you use the model. And it says unrealistic creep strain rates. It's recommended that you change the OCR. So it's making you think, and do you really understand what you are doing? I think I should actually say that Professor Yin from Hong Kong Polytechnic, he's actually simplified this hypothesis B to make it more easy to actually use, because it's a very, very complicated program to try to use. And this was another, quite a simple problem, but again, I never understood. And in SAR, we had our settlement data. This was for Korea. And we had our lovely settlement readings over the last 15 years, and we all felt very happy that that the INSAR data was giving us what we required. And then we got a second set of INSAR data from another source. And you can see the two sets. The green was our original set. The black was the black was the old data, and the green was the new data. So again, why were we getting this wrong? Well, again, it was fundamental. If you look back and looked in the literature, you could actually understand why the numbers were different, and it was an error on my part that I hadn't actually understood. I just took the INSAR data as being correct,
and away we go. So, and it's again with which direction the satellite's moving in, etc., etc. We all record what we do on a construction. This is in Jakarta. We did very, very sophisticated testing here. We sent consolidation tests off to Japan, triaxial testing to Singapore to do high pressure testing. Nothing spectacular in terms of the structure, a piled raft. But if you did the simple hand calculations, and you can choose who you want to use, I always use Fraser and Waldell, which shows my age because it's 1976, so only Steve and I remember this one. You do the calculations and take my word that what we got from our hand calculations was almost exactly the same as what we got from Plaxis, and was a little under what was actually recorded. So again, the importance of hand calculations to give you some confidence, well, some confidence in what you are doing. And this is right. So, you know, Astra, we stopped taking readings after we topped out, which was a mistake. We should have looked at the long-term settlement of, well, we were there again. Nothing too spectacular, 1,500 millimetre piles. Not sure whether Seafco installed the piles, but not to worry. Measured the loads down the piles, etc., etc. But also what was interesting was measured the loads during construction over the period of time. And again, at the end of construction, what the settlement of the tower actually was. And you can see that from the end of construction to the end of monitoring, there was an extra 20 millimetres of settlement and a redistribution of the settlement. Now, Steve can tell you a lot more, and the data, Steve will make it available if people want to actually look a little bit. Oh, no, oh, all right. If you want to look at the data a bit more, as Steve was pointing out, what's the effect of the rising of the groundwater in Bangkok? What would this do to these? Whoop. Right. So for Steve's project, great, lots of pile loads, lots of data to analyse. Could you have monitored it for longer? Wasn't the ground settlement measured? And the water table. So lots more that you could actually do with the data. And there's always think, can you do something? Can you do something more? So finally, I'm going to talk a little bit about the future. And I'm going to talk a little bit about the observational method and what's being used using AI. I'm going to talk specifically of some of the stuff that Arab are doing, but you know, I really should say that Mott MacDonald are also doing a lot using this program Salag Darwin, which is a similar sort of thing, which allows you to look at the modelling, the instrumentation, and optimise the design. So this actually was written for Singapore, but it's the same elsewhere. One of the problems we have for the observational method is getting approvals for any changes from the client can take quite a long time. And it doesn't happen too quick enough. So the whole idea was to be able to do this back analysis much more rapidly, much more immediately, so that you can actually use it in your construction. So Imperial College, and it's an area which don't ask me any questions on, using surrogate models to actually interpret it, the data. So what's the surrogate model? It's a very simple version of your finite element for doing your Plaxis analysis, but it runs very, very, very much quicker.
It's not the same as the original, it comes at a price, but it's a way of doing lots and lots of analysis very, very quickly. So again, you have the cyclic thing, you've got the modeling, you can optimize the design and go round and round. So you can either use it to start to optimize your design where you start, or obviously there's the opportunity of optimizing your design during construction. Last Tuesday in London at Imperial College, there was a whole day's seminar because the industry is not clear as to what are the best models that you should be using to do this analysis. I haven't had any feedback yet how well it actually went. But again, you set up your model, you then have to do the training, you then test it, and then you can use the model and either as a design tool or as a methodology to improve your construction. And this was a paper which was published by the guys from Imperial, which you can look at. It's published it's online and it's freely available to actually be able to use these to actually optimize the design. This is for London. So again, this cyclic thing, you've got the back analysis, the parameters, design, the movement, the construction, the instrumentation. And I know that there's a paper that Maxwell, Angus and his team have done with Mott MacDonald, which is being published in the Vienna conference this year, which uses this sort of idea. And again, there's lots and lots of opportunities now in Singapore. Singapore is mad on taking instrumentation. Everything is monitored. And Shenton Way, which is open, been open for 3 years now, but you can see the movements, the actual predicted movements and the actual movements were quite significantly different. And therefore is the opportunity of using this data in a machine learning to optimize the design of your basements in Singapore. In this instance, it's for a metro, but obviously building excavations as well. And just finally, this is some work done by a guy named Wen Guoi. Wen Guoi did his PhD at NUS, National Singapore, and he's now a senior lecturer in the UK. And he's been looking at digital automation for slope design. And the problem which we have in the UK is that we've got hundreds of thousands of slopes next to railways and roads. And with global warming and the changes in rainfall, etc., there's more and more chances of slopes failing. But how can you look at 100,000 slopes? It's just too much so you need some way of sieving down the number of slopes that you look at. Probabilistic methods, well, Steve's the man you should go and talk to about probabilistic. He understands far more than I actually do. All I ever knew was doing Monte Carlo analysis. That was as far as I actually went in terms of doing some sort of probability. But the experience in the UK is very, very limited in the understanding of probabilistic design. They've just done a survey of the industry, and it shows that majority of people really don't understand. And there's a lot more that needs to be done with the Euro codes which are coming along. But remember, even D.W. Taylor's slope stability charts in 1937 is a form of surrogate model. In those days, trying to do your hand calculations with your trial circles and slices was very, very time consuming. So
Taylor tried to find ways of speeding up the analysis. So, you know, surrogate models is not something which is new. And again, I asked Wen Guo to say, well, what's the definition of a surrogate model? And it's not really very much different to what the guys from Imperial College are telling me. But again, it's quite complicated how you do these things. Bishop and Morgenstern is where I ended up in terms of sort of design charts. And Wen Guo has actually extended that in some work he's been doing in the last 3 to 6 years. Again, I think you all understand this. This is what you need to actually understand when you're trying to do probability. What's the distribution of cohesion or friction or the factor of safety? And of course, you can do Monte Carlo, which is what I was sort of brought up to do. But to do the number of tests, you need to do vast numbers of tests. And Wen Guo used quite a simple example, which was used in the MSc course at Imperial College all those years ago when I was there, which was boulder clay at Selset in Yorkshire, which was a permissible stress deterministic analysis. And Wen Guo looked at it from the point of view of a probability. And so you can actually, by looking at it from a probability, perhaps get a better understanding of the slope risk with the change in the factors. You still have a factor of safety of 1 when the probability is 50. But what Wen Guo was doing was for these hundreds of thousands of slopes on the railways in the UK, and there are failures all the time now. And so he came up with a methodology where you could do a very, very rapid synthesis of the slopes to try to identify which were the ones which were most critical. And so again, this is just 30-odd slopes. You're able to look at that and then hone that down to the 3 or the 4 slopes, which presumably are the most likely to fail. So what's the key with AI? Obviously, it's got a hell of a lot going for it. Real-time analysis allows you to rapid assessment. The optimum surrogate models, I think, will come out over the next 1 to 2 years. And again, for probabilistic, for slope stability, again, there's a huge amount that can be done when you think of the number of slopes that we need to look at. So, in summary, the fundamentals always will remain important. Advanced models must be handled judiciously. Well-tested, simple sample. Hand calculations important. Do you understand your computer model? Monitoring your project. Think what you can do for not just for the project you're on, what can you do which would advance design for the next project and the project after that? And I think, you know, some of the work which Steve has done on Southern allows you to look further and what can we improve for the design in Bangkok, but on my project in Jakarta again using pile graphs. Digital automation will be obviously key, and making predictions are always going to remain very, very difficult. So there's no substitute for study, the geology, the morphology. And prescriptive controls, unfortunately, put emphasis on computations. Excessive conservatism has hidden costs and stifles design. And I think I showed that with perhaps our stations in Singapore. So again, the conclusions, you need team effort. Do you challenge the codes? Do you look at the digital environment, etc.? Work with your mates, etc.
So that's where we are. Thank you very much indeed. Thank you very much. I'm really impressed by your presentation, by the whole complexity which you have shown, and I would like to raise one question spanning about 500 or 600 years. I would like to mention the inclined tower of Pisa in Italy in comparison with the Millennium Tower in San Francisco, which was built 600 years after the inclined tower. What have we learned in the meantime? As I would think that we have so much knowledge as we have never had before in history of geotechnical engineering and structural engineering. And do we have learned enough, or do we ultimately need artificial intelligence to learn more? Yes, I should say that Millennium Tower, Overham Partners have been involved with it. But yeah, you know, I think obviously AI has the part to play, but at the end of the day, there is so much variation and things that I think, again, are we really going to get to the ultimate design? You know, okay, we think we now understand Pisa, and Vigiani and John Burland have managed to sort of straighten it up. We've had the problems in on the tower in San Francisco, which we've been involved with. There's always going to be uncertainties, I think, and all we can do is just do the best that we can at each stage, but, you know, not get completely carried away with the analytical stuff. I should recommend the Tutzagi lecture, which was given by Andrew Whittle, which very sadly I was reading at 10 o'clock last night in bed, which you might think is a bit of a sad thing to be doing. But Andrew Whittle's paper on that he did for is a fantastic expose of some of the methodologies and pointing out the problems that we still have. So even though we have certainly improved, obviously, but you know, we've still got a long way to go, and I think we're always going to have problems. I know the failures with water pressures. The thing which I think, why aren't we learning? We know that water pressures and high water pressures in silty sands are a big problem, but we still keep on making the same mistakes. As Nick Sherlaw points out, you know, 20 failures in the last 15 years or so. Perhaps we might add an extra one more recently. You know, why aren't we learning about the importance of water pressures and silty sand? Brian Simpson says, water has a habit of seeping through every theory. You know, I keep on saying I'm going to do a lecture on water pressures because it really is the fundamental, and the number of times that we get caught out. But as I say, coming back to your question, we always have to learn. There will always be more to learn, even as the programs get more and more sophisticated. Next presenter will be our Vice President, CIFCO Vice President, Mr. Salsal A. So I would like to give a brief introduction of him, as he's Vice President of CIFCO Public Company Limited. So he has more than 35 years of experience, and he's expert in deep foundation, deep excavation, tunneling. So he represents also Engineering Institute of Thailand, the Tunneling and Underground Group TUTG, and he also has experience in Thailand, Singapore, and Myanmar. So everyone, please welcome him. Thank you very much, Om. Thank you very much, everybody, to come to this seminar. Today, I would like to share you the topic, the soil structure interaction, effects of deep excavation on adjacent bore piles, which is actually
I think most of you would face when you walk in soft clay area like Bangkok. So the outline will be, I will talk about the effects of the ground movement on adjacent foundation and lateral movement of piles outside excavation and inside excavation. So that two key words of my presentation, the outside and the inside, which actually most of us interested for the outside excavation. And I will show you some case studies and 3D analysis. So all of you, I think a majority of you involved in Bangkok soft soil. So this thick soft clay, we would experience with the ground deformation or the ground movement, which we have to control. This is the real key aspect of the deep excavation. So we usually use the brace excavation with the rigid diaphragm wall for actually most of the deep excavation projects. But even that very rigid and very firm support system, we still have some soil structure interaction, which the complex excavation interaction. So this may still induce substantial ground deformation, so which actually would put risk to adjacent structure and infrastructure. So adjacent foundation outside. So everybody knows that we have the excavation, deep excavation with the brace excavation, even with the brace excavation, all the ground movement associated with the diaphragm wall would affect any structure outside the excavation. That we actually most of the studies actually based on this kind of problem, because the inside excavation is the property that the owner or the contractor is actually taking care of. The outside is a third-party property. That's why a lot of study will make it for the outside. So basically, you will see in Thailand, in Bangkok, we have more complex situation. We have a very thick soft clay, and we have different type of buildings where we have a very short piles, we have an intermediate long pile, and a very deep pile for the high-rise building. And this is, I think most of you are quite familiar with this. You will see this kind of situation in the very congested urban area. We have the building next to the deep excavation or the tunneling, and where we have a different type of buildings. So for that, our interest is to avoid or assess the risk of potential damage to those buildings with the different foundation types. So in the MRT, the very first MRT blue line, we have this kind of the building risk assessment, which we started with the stage 1. Every building inside the 10 millimeter sediment, ground movement due to the excavation would go to the stage 2 assessment. But again, these are based on the greenfield condition. So if we consider the foundation effect, with the long pile or short pile, then at that time, we propose an additional stage 2 assessment. And then if stage 2 assessment is still a problem, then we have to go to the stage 3 assessment. I think some of you know about this. So what we, first of all, what we have to do is we have a station box, we have entrances. So we have to calculate the ground settlement around the station, which we have to compile both the station box and the entrances. So we need to have this contour of ground settlement outside the excavation. And then everything falling inside the 10 millimeter sediment. And then we have to go for the second stage assessment. Then second stage assessment, I skipped the second stage assessment. This is for the additional the stage 2 assessment. So we all know that we have the different foundation or the pile depth. And then when we are talking about the greenfield condition, we are talking about the ground settlement first. And then we
go and predict the movement at the depth, not at the ground surface. Still, this is the greenfield condition because we didn't consider the rigidity of the building of the foundation. So we go for that, and we have a very simple medical the approach. And then if you look at this graph, you see the green one, which is the foundation more than 14 meter. And if this building is within 10 meter, then we don't need, more than 10 meter, we don't need the additional assessment because the limit is, the criteria is 10 millimeter. So that's the additional second system. If the building is at the 7 meter, with a 7 meter foundation, then you need to go at about 12 meter or even up to 15 meter distance from the, this was the first approach that we adopted for that. Also, we have to look at the horizontal distribution of the pie with a very simple mathematical formulation, which the consultant who look after the MRT also prefer because he didn't want to see any complex three-dimensional analysis, pluses and things. First, we have to prove with that. Then this is the Safeco job that actually Dr. Ohm is a leading author of one of the papers in China that we published. Actually, this is our project that we have to do the underpass in the Sinakrin Road. The situation is that we have the cut and cover tunnel and adjacent to the flyover, the existing flyover. So flyover got a foundation, which is relatively old. So with this influence zone, because this ground settlement in the soft clay, we have to define the influence zone first. So which this one falling in the influence zone. So Dr. Ohm analyzed with the plastic 3D, and then actually the first he did the back analysis of the diaphragm wall movement where we installed the inclinometer. So he got the very good data of the back analysis, which John also mentioned to be very careful with that. So then he predicted this the movement, the lateral movement of the foundation pies, which is actually not really very close, about 8 meters away. So the finding is that because of the distances and the left side pier and the right pier, the deflection is not really the same. But what interesting this one is that after 6 months, the pipe movement is a rebound. So when the excavation started, then it's a deformation of the ground, and then after 6 months, the pipe movement it's rebound. That is a good finding. So now let me move on to the lateral movement of pipe inside excavation. So which a lot of us overlook because this is ours. This is our responsibility inside, and then if something happened, we could rectify. We don't need to go to talk to the third party. So you can see here that they have the slope with a very fragile the retaining wall. Even some part is actually the wooden pie. Okay, so lateral movement of the pie inside excavation. Obviously, the soft ground always induce ground movement, both inside and the outside. So we are usually taking care of the outside. But now look at closely to the inside. And this one actually also affect the S-build position of the pie. Because S-build position of pie, according to the designer spec, we have to be within the 50 millimeter horizontal deviation, which even you fulfill 50 millimeter, if you have the movement of the pie after the excavation, which piling contractor have no control, then in the end of the day, the consultant will go, hey, your pie is deviated. You did that. So that actually for us, we have a more careful approach to monitor all this. So I think I already showed that adjacent by outside excavation, so many researchers have done the research and then the field monitoring, the focus is actually only on the outside of the excavation.
So lateral movement of the pile inside excavation is actually overlooked and frequently neglected. I think neglected like 90%. Nobody interested on that. So excessive lateral movement can damage the foundation pile. This is one of the injury testing of the reference book that obviously show majority of the pile defect came from the post-piling period where the deep excavation is done. So you would see this pile that no question that all these pile will be cracked. But this is a visual inspection that you all can see. But there will be some very minor movement, but we don't know whether pile is cracked or not unless we have a seismic test or other tests. So we have a limited attention for the influence of excavation sequence and its resulting ground movement on the performance and integrity of the foundation pile inside the excavation. So let's see this project, for example. We have a rigid diaphragm wall with a top-down method, and then inside, everything is very, very safe because we have already rigid diaphragm with a top-down. So we have an inclinometer, we can monitor them. Then what happened? We excavate this one. Some part is almost vertical cut, some with a slope, which the excavation contractor or the main contractor would not care much. That creates the problem, I would say. So one of the early problems that we encounter is that this is actually Conalone published one paper on that in 1998. So many piles were damaged. So it's actually, this is a small diameter pile, 0.6. Over 84% of the pile in the excavation zone were found to be cracked by the seismic integrity. So then what happened? Then based on the back analysis, these pile, the capacity of the pile, actually the induced bending moment is far more. So that's why the pile was cracked. So that was a good, because when the pile is cracked, the first thing that the owner or the consultant will come is the piling contractor, because they cannot identify where this originated from. And this is in Malaysia. Actually, I won't go detail, but I would like to see that here, because they got the sheep pile, the excavation depth is not that deep, and then they have the bunch excavation. So they just excavated, and many piles, especially in that area, were cracked. So they did the 3D and the simulation, and that they found most of the pile crack were because of the excessive bending moment. And this is the interesting research done by Dr. Ohm and also our team of the CIFCO, the team. And then this one, actually, there are two cases. Both are not by the rigid retaining wall. They are supported by what I call a fragile retaining wall, cement column wall. But of course, in the design stage with the final element model, they are okay. So case one is excavation up to 7.75, but supported by jet grouted column. And then there's actually the center space in this is quite small, so there's some overlapping. And then with the bracing support, this is case one. Case two is actually just a slope with a jet grouted column. So Dr. Ohm analyzed all these the problem, because obviously there would be some excessive lateral movement of the pile. So this project, since this is in the sloping excavation, the incline meter was installed at the crest of the slope. So they got very good data. And if you see the graph, the excavation up to 7.5 meter, the initial the deflection profile was up to about 60 millimeter. But after 2 months, then it's moving farther, and it's go to almost 120. And the good thing is that we had the survey marker on the pile before the excavation started. So we did the survey marker, and then
with that, we could identify, because we already made that pie position before excavation. And then after excavation, we could prove with the inclinometer plus the survey measurement. So the pie was also moved, almost same pattern as the inclinometer. And you can see some, even visually, you can put it, and they have to install the sheet pie after that. So this is what research has done. So in fact, after analysis with the back analysis and a couple of a series of analysis, and then finally the parametric study was done. So which this showing the parametric study, and the measured diameter 1 meter falling in that range. So this obviously that we have a monitor data, we have the back analysis, and we have a parametric study. So now case study. So now let's move on to the more practical aspect of this inside the bias movement inside the excavation. So it's actually the importance of the excavation methods and sequence of lateral movement on the pie. So when we are talking about the sequence or the methods, usually we have a very clear design, construction sequence, excavation methods. And then also they have analysis and the back analysis. So, but in fact, there are a lot of things that it doesn't go in a way that they design. So it's definitely its effect. I will go into detail. So during the brace excavation, internal pies near retaining wall may still experience movement despite bracing and wall support, because the diaphragm wall also were moving. So the pie would move probably less than diaphragm wall because of the diaphragm rigidity. But if you change the construction sequence, and then it may affect the not just diaphragm wall movement, affect the foundation pie movement. So lateral deflection of the theoretically it should be disappear after the influence zone. For example, if diaphragm wall is right here, and then 80 meter away or 20 meter away, the movement of diaphragm wall would not affect the movement of the pie 80 meter away. That is from the analysis and the monitoring on the site. But in fact, so for that reason, we have to study, and also the case study that we have already shown. So usually we have a brace excavation, we have a unbraced cantilever type excavation, and we have a slope excavation. So this analysis, it's actually, if you look at carefully, we have a diaphragm wall, and then we have rows of pies. The nearest pie, the row in the particle that you're seeing, is 1.5 meter away from the diaphragm wall, and another row is 3 meter away from the diaphragm wall, and 6 meter, and the last row was 18 meter, which is almost at the border of the influence zone. So we should study this one. So this one is, and also the pie diameter, because we need to remember that the rigidity of the pie would affect the damage of the pie as well. Okay, I won't go for detail, but we studied 6 cases. So it actually, original construction sequence, start with the case 1 with the original construction sequence, which designer has designed, and then effect of bracing or bilateral movement to see whether the late installation of the bracing would affect significantly or not on the pie, not just the diaphragm wall. And then effect of over excavation supported by bracing at design level and swipe berm of different slope angles. So very frequently, due to a lot of issues in the construction sites, the contractor try to speed up the excavation. So they may have whatever you call the value engineer or whatever, they will not follow the design, the original design, and they may propose an alternative design or whatever. And then if there's no rejection, they will proceed. So what happened? Let's see. So the case 1 is designer construction sequence. So
go to excavate to actually to -5 meter, but of course, after -1.5, install the bracing and go down to the -5 meter. So this is the brace excavation on the top. And then case 2 is the excavator the same, but there's no bracing. But there's no bracing. I mean, actually the contractor didn't ignore, but they delayed the first the bracing installation. So it looks like a freestanding. And this case 3 is actually over-excavated because according to the value engineering option or the reanalysis, so they can go a little bit deeper. And then they install the bracing and they leave the bump, which we already have one project over 20 years ago ourselves, because we have an observation method that we apply because we have to speed up the construction sequence. So what happened? So case 3 and case 4 are the same method, but the difference is the slope. So the deeper slope and the gentle slope. So case 5, actually, this is more, the contractor is more brave. He got a lot of courage. So he just made the bump, no bracing. But the bump is a pretty big bump. So it's go down to over 80 meter, the bump. So, but with a different slope. So let's see what's going to happen. So, what result that we are getting from the analysis is that diaphragm wall deflection and lateral deviation of the pie, bending moment injury in the bow pie, and then from then we have a structure capacity assessment of the bow pies, which induced by the ground movement. So discussion will be influence of the bracing, influence of distance between pie and diaphragm wall, influence of slope geometry, sloping extension without bracing. But because when you are the contractor, you would actually be very safe because you have a diaphragm wall, you have a bracing. So usually you neglect the localized failure and the localized ground movement in the beyond the influence zone. This is what the engineer got in mind first. So there's a case 1 and case 2. Actually, case 1 is a designer's construction sequence, and case 2 is because of the delay of the installation of the first bracing. You would see the movement, diaphragm movement itself, because one is a brace excavation, one is a cantilever. So movement is for the diaphragm wall is significantly large, almost 3 times larger. So and then if you look at the pie about 1.5 meter away, so we have a different pie that you remember that we have 0.6 to 1.5 different size in that analysis in the one row. So which distance from the 1.5 meter from the diaphragm wall. So if you look at this table, sorry that this table is a little bit disappeared down there. So if 1.5 diameter, and if we follow the design assumption, the pie would not be, the top decimal would be the 32, but for the case 2, which cantilever moving, is almost double. This is for the diameter 1.5. So actually 0.6 is larger than that. So that if we use the AS, the steel ratio 0.5, all these pies are cracked. These pies are cracked. So this is actually, even we follow the design construction sequence, this way it cracked. So for the background of this motion, that actually, if we analyze during the design, the pie reinforced should be 1%. But even that, if you do the smaller diameter bow pie, still crack with the 1%. And if you don't have any bracing, it will all the pies will be cracked, even with the 1%. And this is the influence of distance between pie and diaphragm wall. So this one, if you look at the pies are about 1.5 meter from the diaphragm wall, and then pie away from the diaphragm wall, which is about 80 meter away. So you will see that what will be the difference. So this is just for the case 2. So it will be this part actually. It will be cracked because it's very close. But when you go to influence zone, beyond the influence zone, if we follow the design assumption, it will be uncracked.
So that's the message of this analysis. So now look at the influence of slope geometry. So this is for the case 3 and the case 4. So this is actually a little bit of over excavation with a bracing, with a bump, soil bump. So, but the slope is different. So the slope 1:2, and the slope 4:1. This is the vertical to horizontal. So this is pretty much almost like a vertical cut. So here you will see that if diameter 1.5, this one actually the pipe that we are focused is 80 meters away from the diaphragm wall. So diameter 1.5, if AS 0.5, that will be uncracked. Of course, if 1% will be uncracked. But if 0.6, it will be cracked. So, but if you go very steep bump, and then both pipe will be cracked at the 0.5. Large diameter, both by 1.5, 0.6 will be cracked. Because even if you look at it, the diaphragm wall movement is actually not really significant. But the pipe movement is more than the diaphragm movement. So that's a problem with the over excavation, which the stability, overall stability of the diaphragm wall is okay. Any movement in the diaphragm wall is okay. The pipe will be cracked. So this is case 5 and case 6. This is more interesting because there's no bracing, but using the slope. So 1:1 slope, and then this is 1:2 slope. So you will see that with that, diaphragm wall movement is actually relatively small compared to the pipe movement. That means that the pipe will move not by the diaphragm wall deflection, by that slope bump, because it's already almost outside the influence zone of the diaphragm wall movement. So with that, all this problem will start. You will see that the pipe will be a completely cantilever movement, and if you make it a deeper one, even more. So with the 0.5 AS, the pipe will be cracked. So that's the key message, that you are already safe with the diaphragm wall, rigid diaphragm wall, and that you are already safe because the diaphragm wall movement is actually only 30 millimeter, and even this one even less. But it is safe for the pipe or the foundation outside the excavation, but not for the inside the excavation. And apart from that, the pipe will be deviated that high, 60 millimeter, and the SPL position of the pipe will be moved. So that's the key message of that. So the conclusion will be that this study under the five key aspects. So influence of the bracing, influence of pipe location, excavation geometry and slope effects, sloping excavation without bracing, structural implication of the pipes. I think I relatively presented well for all of you to understand these cases. So pipe position close to diaphragm wall are highly vulnerable to excavation-induced lateral movements, with bending movements often exceeding their structural capacity. That's sometimes if you put the pipe very close to the diaphragm wall, then you have to put more reinforcement in the pipe. Not just but if away, then you may reduce as a normal. And the timely installation of bracing was identified as the most critical factor in controlling both wall deflection and pipe disruption. So if you delay in the installation of the bracing, it will definitely affect. That also demonstrated. Or delay or omitted bracing, there was a steep slope excavation supported only by bump, resulted in excessive pipe displacement and overstress. That's very clear with the case 5 and case 6. With that, I complete my presentation. So thank you very much. I would like to explain a little bit more from this one. This one, I remember that they used only 600 meter diameter pipe, and the depth may be only 20 or 30 meter depth. The excavation, I understand that it's about 6 meter only. 6 meter only, but the soft K depth is about 12 meter. So it means that if you show the crack, it's only 6 meter. It cracked at the line of the soft K and stiff K.
it mean that the one they excavate, in my view, after I wrote this paper, after that I consider, after they excavate 6 meters, so the soft cake heap up, and the reinforcement in the small pile, they put very minimum. The reinforcement cannot receive the uplift, so that every pile is cracked at the 6 meters. It means that it cracked at the line between the soft K and stiff K. I think that the mainly of this one, that the designer, they design with too small reinforcement of the small pile. That is what I would like to add. Okay. So thank you, Khun for further explanation. So our next speaker, I would like to invite our guest speaker from Singapore, Mr. Banjo Valdez. He's from Maxwell Geosystem, Singapore. So Banjo has more than 18 years of experience in both Hong Kong and Singapore, and he is graduate his master in Hong Kong University, and he's leading expert in many monitoring projects in Singapore, including the topic that he's going to present, which is in Singapore that he will show us. So please join me to welcome him. Good morning, everyone. First and foremost, my colleague and I would like to thank the Council of Engineers of Thailand for giving us this opportunity to meet all of you and do our presentation. So I'm Banjo. I'm connected with Maxwell Geosystems, and I'm based there. I'm based in Singapore. I would like to share with you the paper that we have co-authored with the Public Utilities Board in Singapore, which is entitled Managing Risk in Singapore's DTSS Phase 2 Application of the STEMS Framework. So this is the arrangement I made for my presentation today. I will start with the introduction. That's about the DTSS project, system design of the platform that we used, key features of the system that was implemented in the project, and fourth, the discussions, and lastly, summary and conclusion. Okay, first, I will give a little bit of background about the DTSS. The deep tunnel sewerage system vision was conceived in 1900s in order to provide sustainable and cost-efficient solution for Singapore's water need. DTSS has three main components: the link sewer, the deep tunnel, and the water reclamation plant, WRP. The link sewer captures the used water from households and industries and conveys it to the deep tunnel. And the deep tunnel channels it to the water reclamation plant at the outskirts by gravity flow. It is implemented into phases. DTSS Phase 1 covers the center and eastern part of Singapore and commissioned and completed in 2008. Then PUB started the design of Phase 2 in 2014. The DTSS2 construction contracts were awarded in the last quarter of 2017 and 2018. Currently, the construction is still ongoing, but the tunneling is substantially completed. Like the DTSS Phase 1, the DTSS2 have 50 kilometers of tunnel system and another 50 kilometers of interconnected link sewer and a number of hydraulic structures. This 50 kilometers of tunnel was let out by 5 design and build contracts, T07 to T11.
Contract TO7 was awarded to Ed Sublin, has 9 deep shafts to construct and 12 kilometers of tunnel to be bored by 4 slurry TBMs. Contract TO8 went to Pentaocean and co-brother JV. This contract has 10 deep shafts and 10 kilometers of tunnel boring with 4 slurry TBMs. Contract TO9 was awarded to Layton, and they have 7 deep shafts and slurry TBM drives to bore 8 kilometers of tunnel. Contract T10 is Nishimatsu, and they have 9 shafts and 8 kilometers of tunnel to be bored by 3 TBMs. And lastly, Contract T11, which was awarded to STEC Singapore, and they have the most number of shafts, totaling to 15, and 12 kilometers of boring, tunneling by 5 TBM and 6 drives. Another 50 kilometers of link sewers were let out by 3 schedules, Schedule 1 to Schedule 3. The schedules are divided by geographical locations. Schedule 1 has 5 contracts, while Schedule 2 has 4, and Schedule 3 has 3. And there's also a number of other contracts for the TWRP, and also 9 instrumentation and monitoring contracts, IMCs, roller gates, and lastly, the STEMS contract. Not only that DTSS2 construction is so extensive and as large as this, the main south tunnel follows underneath the heavily used expressway corridor. And the deep excavation sites are located next to very sensitive structures like viaduct, bridges, MRT tunnel, cable tunnels, and also residential and industrial buildings. With all the above conditions, PUB required to closely monitor the works to be carried out safely and minimize the inconveniences caused by the works. As a result, the TBMs used in the DTSS2 project are heavily instrumented like many other TBMs used in urban tunneling in order to have more control in operation. Similarly, the deep excavation and tunneling corridor are designed to be monitored by a number of geotechnical instrumentation arrays. A large volume of data was expected in the DTSS2 project. So, in order to effectively utilize this large volume of data, PUB needed a data management system. So PUB purchased an integrated data management system from Maxwell Geosystems for this project and developed a system known as the Shaft and Tunnel Excavation Monitoring System. In short, we call it STEMS. STEMS is basically a web-based integrated data management system which is designed based on DTSS2's project specifications and requirements. What STEMS does is that it takes both the real-time and non-real-time data directly from their respective sources and process in a way that everything can be combined and integrated together. So all integrated engineering data are delivered through a web browser. STEMS has 3 layers of data server. The one in the underground takes the readings from the TBM. The one at the site layer or surface takes the reading from the instrumentation points, ground condition information, construction and excavation data, and push forward all this data to the web server for on-the-fly instant processing. All this processed data are stored in a cloud server from which users can access through the web from different devices such as computers, tablets, and smartphones. This is the list of some key features PUB devised and implemented in STEMS. I will go through a few
which users frequently used in the day-to-day work. The photo also shows the TBM monitoring room. It's comprising of LED monitors at the DTSS2 site project office, where live information about deep shaft excavation and tunneling works can be viewed in real time. So they have visitors from other countries like New Zealand and across the globe and come to the office, to this TBM monitoring room to look at real-time data. So with a username and password, we can log in and we can see our DTSS2 tunnel and link sewer alignments, as well as the shaft and manhole locations. So all these small color pins and dots are showing manhole and shaft locations, soil investigation boreholes, instrumentation data points, and also cutter head intervention locations. The background is interchangeable between geological map, street map, and construction site layout plans. All the features in STEMs are interactive, meaning to say that when you click at a point at the shaft or manhole location, you can easily find out the ongoing construction activities, engineer in charge of that particular site, his mobile phone number, and the contract information of the site's emergency team. You can also see the picture of construction activities carried out on site. The construction team, is regularly updating all this information in STEMs because it was a requirement. We also indicate TBM cutter head intervention locations in the system. With a few mouse clicks, we can explore the TBM cutter head, phase logs, cutter head intervention permits, and up-to-date condition of the site through uploaded photographs. The system also has a dashboard where we can check and track excavation and tunneling progress for the entire DTSS2 project, or each individual contract, or each individual shaft, or the tunnel drive. Total tunneling distance completed and the percentage completed, and also total number of shafts and manholes being excavated and completed are tabulated and indicated on the map. For each TBM drive, current cutter head location, drive status, and completed distance, percentage, as well as the daily, weekly, and monthly production can also be extracted and displayed here. For shaft and manhole excavation, we can check the excavation progress and the type of ground being excavated. And this progress can also be visualized in 3D model, together with all the instrumentation around a particular site or the TBM drive. The colors of the model indicates the progress of the works. So this brown shaded construction element means that the tunneling is completed, while the other ones, which is shaded in white, are yet to be done. STEMS also has the ability to extract ground condition for all excavation sites and TBM locations. With a few mouse clicks, current TBM locations can be plotted on the soil profile automatically and extract the nearest borehole and core photographs for references. The instrumentation readings can also be viewed in various formats: chart format, table format, Excel, or text format. And we can plot the instruments individually or together with other instruments, or 2 or 3 different types of instruments by using 2 axis options in the graphs. We can also overlap construction activities. Settlement contours, piezometric level contours, and even rock head contours can also be drawn straight away. And we can also generate
And we can also generate integrated cross-section combined with instrumentation readings and the soil profiles. We can also generate volume loss curve, Gaussian distribution curve based on settlement marker arrays installed along the tunnel drive. When any of these instruments breach threshold limits, like the alert action or work suspension levels, system will send out SMS alert automatically and indicate those instruments' locations on the map. All these actionable instruments will register its locations in the system, and the system will guide through to prepare a report. This is in response to that alerted event. So we can track the action taken on site, and we can properly close out the event with QP's inputs within a specified time frame, so that we can submit to relevant authorities, or we can keep it for our own references. The system also has a shift reporting tool. So using this feature, engineers can prepare a report at the end of the day or at the end of the shift. The whole progress is system-driven and automatically routed for approval. So by using this information, like activities carried out and the timeline, STEMS is able to consolidate and generate downtime and production statistics. So if users are interested, they are able to find out the areas which require more attention or maintenance. Users can also generate this type of daily TBM parameters and instrumentation monitoring readings around the cutter head locations. This is fully automated and can be done within a few seconds, say half a minute. Another one is the real-time TBM monitoring module. STEMS is connected to the TBM data server. So all TBM data are streamlined to STEMS in ring file every 5 to 10 seconds. So all this continuously incoming data are configured to show in graphical display like this for easy monitoring. So everything is configurable. So we can do TBM monitoring and gives us another level of supervision. So this is quite useful in tunneling risk control. STEMS also takes the readings from pipe jack machines. So we can do the same monitoring similar to the TBMs. We also have the vertical shaft sinking machine in the project. One of the contracts, T11, under Shanghai Tunnel, STEC, is using it for some of its shaft construction. It's actually the first time in Singapore to make use of this technology. So we can also see and monitor VSM operation in real time. We also have over 250 CCTV cameras installed at site. So we can see all these CCTVs without a need to switch over to another platform or without a need to input another username and password, so it's quite convenient. We also manage STEMS to connect to biometric system. So it's a system-to-system integration. The clock-in and clock-out system from 5 tunneling contracts, so we can check the manpower on site at any particular time. Any other documents, such as soil investigation reports, precondition reports, GIBR, various drawings, records, checklist, everything can be uploaded and archived in the system. So when needed, we can download and use it from the web. STEMS manage the data load and real-time connections very well. This is our list of real-time connections and number of instruments we have in the system. So at one point in time, we have 19 real-time TBM and STP connections.
And we could open all these 19 connections in one single browser without considerably affecting the speed. Currently, we have over 30,000 instruments, 1,200 borehole records in AGS format, over 200,000 reports and documents which are accessed and supporting to about 1,000 users at the construction peak. So by having this system in the project, the benefits we gain is obviously having instant access to various construction data, excavation data, tunneling data, and geotechnical information instrumentation reading. And we can do integrated analysis with instrumentation readings, TBM parameters, and at the same time, track the construction and excavation progress. And we are able to receive automatic SMS messages and can track course of action taken at site. The reporting format in the project is very consistent even though we have many contractors because at the very start, we standardized the formats in STEMS. Hard copies are not required because STEMS automatically routed the documents digitally for review and approval. We can do TBM monitoring, so it is helping in tunneling operation. All these features are helping to save time and manpower, and also supporting for rapid decision-making. Most importantly, this is a single source of truth. If there are disputes, we can always rely on the data in the system because most of the operational data are in STEMS. So one of the most important aspects in the implementation of STEMS in DTSS2 is the system support. STEMS is being used round the clock. So if users face any difficulty, technical support is available at any time through a hotline 24/7. We also find that user feedbacks are very important to make continuous improvement. The coordination between the client, the consultants, and contractors are very important. This is the reason why we have regular monthly coordination meetings to meet and discuss. And most importantly, management support, in this case, PUB, is the key. For example, some of these features are not in the original specifications. Some of the features were developed based on management's advice and ideas. So they always give ideas and suggestions to make the system efficient, feature-rich, and useful for all job roles. So as a conclusion, what we would like to say is that tunneling and excavation is not like any surface construction because they have added challenges by geology. So the tolerance to error is very small, especially in urban area because of public safety. So STEM's type of data management system is very useful and very helpful for early risk identification. Because of the so-called digital age, construction data integrated platform offers value-added information for construction managers in order to make a fast and correct decisions. So in the DTSS2 project, STEMS has proven its efficiency in delivering substantial quantity of quality engineering data and therefore impact the construction efficiency in a positive way. So that's my presentation. Thank you very much. Okay, thank you, Banjo, for introducing a very robust system. So I think we don't meet Banjo so much in Thailand. So I think I allow for 1 or 2 questions, if there is any. Yes, oh yeah, Professor Wagner. It seems to me that your presentation covers really a lot,
But there is one question which is open, which is not covered from my understanding in your presentation. And you have mentioned volume loss. So who is carrying the risk? You are measuring the amount of excavation at the tunnel boring machine, and you will have different influences from different grain sizes in the excavation, and maybe even different water pressure also. But who is covering the risk of volume loss if you have an over-excavation and you have to increase the amount of pea gravel behind the machine? So who is carrying that risk? Okay, so the platform was developed and was agreed to be included in all the technical specifications for everybody to look at. Yeah. So during the excavation works, the contractors look at the data, the consultants look at the data, and actually decide based on the actual result of the works, based on all this available information. So who's responsible? Well, basically, everyone is looking at the results. And based on that, it's either the QPs who would decide based on the actual results of instrumentation and the effect of construction. So this is just a supplemental to the available information that everyone has. But if it's over-excavated and you never have 100% control of the quantity of the excavation, who is carrying that risk? Is it the contractor? Is it the TBM machine manufacturer? Is it the supervisor? Or Well, this platform was required by PUB for their use, for their monitoring works. The contractor also have their own system to monitor the works. So it just plays as a supplemental information of how the works outside is being undertaken. So basically, this is independent of the information that the contractors, QPS are studying or looking at. So yeah. So basically, we just provided the platform for PUB to look at the data. Whether the contractor will look at it significantly to monitor the works or to decide on what to do next, that's independent to them. Thank you. Thank you. Urban tunneling in Bangkok, and for Bangkok, tunneling would be done by earth pressure balance shield due to the subsoil condition. We don't have rock, and we have risk of water pressure, soft ground, etc. And the thing is that in Bangkok, very congested urban area, risk of ground movement, potential impact to the surrounding. Now it's become much concern because nowadays in Bangkok underground, we have many tunneling projects going on and along a very narrow road, etc. So this is an issue, big issue that we have to fight with. And the threat of groundwater, this morning John talked about that. Nick Sherlaw referred to Nick Sherlaw, a very good paper, and you can find it in the internet. Nick Sherlaw is also somebody that I have known for a very long time. He's a very nice guy. He wants to share what he has learned, his experience to the community around in this region. And you can find, I think, most of his contribution in terms of mostly from experience in underground construction in the internet. You click it and you find many of them, including problems related to groundwater. And last thing that I would talk about, the effectiveness of ground improvement. Many people think that ground improvement, when we do it, it will serve the purpose. It will fight against collapse from low strength of soft clay
and also it would help defense against groundwater that is wrong, and we have been learning that from the first underground tunneling in Bangkok when the groundwater was down very low until present that the groundwater has rebounded back quite a lot from the past. Problem become more and more difficult. We do grounding and many cases failure still occur. So I will share you experience from that. And from now on, since I have about more than 100 slides and have only about 40 minutes to talk about, my apologies. I think you learn most of the cases I will talk about today. I will speak in Thai. นะครับกลับมาพูดถึงสิ่งที่นะครับเราเจอกันตอนนี้ในurban tunneling เป็นสิ่งที่เราดำเนินต้องทำนะครับอุโมงค์ซ่อนไปซ่อนมาใกล้อาคารอื่นๆเนี่ยสิ่งที่ตอนนี้ไม่ว่าจะงานก่อสร้างใต้ดินรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกม่วงใต้ที่เพิ่งทำไปหรืออุโมงค์ไฟฟ้าอุโมงค์สายเคเบิลไฟฟ้าอุโมงค์ระบายน้ำของกทมตอนนี้เยอะแยะไปหมดมันเจอสิ่งกีดขวางแล้วสิ่งที่จะต้องดูแลข้างเคียงเยอะแยะไปหมดในภาพให้เห็นว่าต่างประเทศเขาทำงานแล้วก็ success นะครับนำพื้นที่ที่ sensitive มากพวกนี่ในโรมและโคลิเซียมในนี่ในอิตาลีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดไปแล้วอาคารพวกนี้อนุรักษ์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นยิ่งกว่าอาคารที่เรามีอยู่ในกรุงเทพในการก่อสร้างอุโมงค์ทันเนลลิ่งเพื่อให้มันปลอดภัยนะครับในกรณีที่มีพื้นที่ที่มันคับแคบที่จะต้องระวังก็คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติก็รู้กันอยู่ประการแรกก็คือต้องไปดูก่อนว่าดินเป็นยังไงอาคารที่มีอยู่มันมีสภาพเป็นยังไงฐานรากเป็นยังไงมีสภาพในเรื่องของความแข็งแรงเป็นเช่นไรอันนี้จะต้องมีการตรวจสอบซึ่งงานที่ดีควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาดูซิว่าถ้าขุดอุโมงค์ไปแล้วควบคุมปริมาณการเคลื่อนตัวของดินตามวิธีการขุดที่ดีที่สุด movement มันจะเป็นเท่าไหร่แล้วอาคารมันจะเกิดการตอบสนองเคลื่อนตัวหรือแตกร้าวเสียหายประการใดบ้างอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องทำแล้วปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องมือพวกfinite element สามารถที่จะคำนวณวิเคราะห์ได้อย่างค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็ถูกต้องถ้าซอยพารามิเตอร์ที่เราใช้นั่นมัน make sense นะครับอันนี้ต้องระวังไว้เมื่อเช้านี้จอห์นพูดถึงเรื่องของ finite element numerical analysis นะครับถ้าเราคือดีใจกับมันว่าเรามีโปรแกรมแพงๆใช้แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าไอ้พารามิเตอร์ที่เราใส่เข้าไปมันจะ simulate สิ่งที่เราคาดว่าต้องการจะดูได้หรือเปล่าเบื้องต้นก็คือเรื่องพารามิเตอร์ที่เราใส่เข้าไปนะครับเมื่อหลังจากนั้นประเมินได้แล้วก็ต้องมาดูเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงระหว่างการก่อสร้างต้องดูเรื่องวิธีการก่อสร้างแล้วก็ถ้ามันไม่พอจะมีอะไรไปช่วยโครงสร้างไม่ให้มันเคลื่อนตัวมากเกินไปหรือเสียหายเกินไปพวก protective measure stabilization measure ในเรื่องของการไปเสริมโครงสร้างเองหรือการทำ ground improvement อันนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาแล้วระหว่างการก่อสร้างนะครับการ control เรื่อง construction process และการติดตามดูว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยดินมันเคลื่อนตัวอาคารมันเคลื่อนตัวเป็นไปตามที่ว่าหรือเปล่าซึ่งอันนั้นก็จะมาตรงกับพูดง่ายๆว่าธีมของการเลคเชอร์วันนี้เป็นเรื่องของ instrumentation แล้วก็การเฝ้าติดตามอย่างมีประสิทธิภาพและได้ผลเพื่อการลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับโครงสร้างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อเช้าพูดถึงเรื่อง real time นะครับอ่านปั๊บอุโมงค์ขุดปั๊บเห็นเลยนะหลังผลการอ่านเห็นสภาพว่าเกิดขึ้นจริงๆเลยเป็นยังไงซึ่งปัจจุบันนี้เทคโนโลยีนะครับมันไปถึงนั้นแล้วในต่างประเทศในโครงการที่ใหญ่ๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดำเนินการเช่นนั้นนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าจะต้องดำเนินการและระหว่างการอ่านเนี่ยมันก็จะตั้งเกณฑ์ว่าเมื่อเคลื่อนถึงระดับไหนจะต้องมี action อะไร AA level นะครับซึ่งเป็นเรื่องของที่เรารู้กันเรื่องของrisk mitigation scheme จากการตรวจสอบ MAA นะครับก็มี criteria รู้กันอยู่นะครับที่จะต้อง action เลยหรือส่วนตัวที่ต่างประเทศเขาจะใช้อะลามนะครับคือสูงสุดที่จะต้องมาหยุดงานก่อสร้างแล้วมาประเมินดูว่าจะทำต่อไปยังไงเนี่ยอันนั้นจริงๆแล้วมันจะต้องรีเลย์กับว่าโครงสร้างมันสามารถรับการเคลื่อนตัวได้มากที่สุดเท่าไหร่เมื่อไม่ให้มันมีความเสียหายบ้านเราหลายที่เลยยังเอาผลการคำนวณ
ซึ่งมันน้อยมากๆ 2-3 มิลมาเป็นตัว AA limit อันนี้ไม่ถูกจะต้องดูว่าโครงสร้างมันรับได้เท่าไหร่ถ้าโครงสร้างมันสามารถรับได้10 เซน AA level นี่ก็ต้อง refer ถึง10 เซนไม่ใช่ผลการคำนวณซึ่งเราก่อสร้างดีๆแล้วมันเคลื่อนตัวน้อยนะครับยกตัวอย่างที่ผมได้ศึกษานะครับแล้วมีโอกาสได้เดินทางไปดูด้วยก็คือการก่อสร้างซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เองไม่กี่ปีนะครับลายซีในโรมอุโมงค์ที่สร้างใหม่ผ่านข้างๆโคลิเซียมเลยโครงสร้างลักษณะนี้อายุเป็นเกือบ 2,000 ปีเพราะฉะนั้นเป็นโครงสร้างที่จะต้อง preserve ที่ต้องรักษาไว้อย่างดีมันไม่ได้แปลว่าโครงสร้างเขาจะต้องไม่เคลื่อนตัวนะครับสิ่งที่สำคัญคือเคลื่อนตัวได้แต่ต้องเคลื่อนตัวอยู่ในลิมิตและการก่อสร้างจะต้องสามารถทำให้การเคลื่อนตัวอยู่ภายในลิมิตและต้องให้แน่ใจในระหว่างการก่อสร้างด้วยเพราะฉะนั้น instrumentation ที่ให้ดูรูปภาพล่างเนี่ยจุดตรวจวัดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ใช่จุด2จุดเท่านั้นเองเพื่อให้ทุกฝ่ายสบายใจเจ้าของโครงไม่ใช่ผู้ที่ดูแลโบราณสถานในกรุงโรมเขาสบายใจมันก็ต้องติด instrumentation อย่างนี้เข้าไปแล้วก็เป็น real time monitoring นะครับอันนี้เป็นอีกโครงสร้างหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันโคลิเซียมอยู่ตรงนี้อีกอาคารหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นอาคารเก่าแก่นะครับโบราณสถานเหมือนกันนะครับยุคของพวกโรมันอันนั้นศึกษาตรวจสอบมาแล้ววิเคราะห์ว่าโครงสร้างมันจะเคลื่อนตัวมากเกินไปนะถ้าไม่มีการเสริมอะไรเขาก็มีการเสริมมีการยันแต่ระหว่างการขุด monitoring นี่สำคัญแล้วก็จะต้องได้ผลทราบผลทันท่วงทีเผื่อมีอะไรจะได้แอคชั่นได้ถูกต้องไม่ใช่1 วันผ่านไปแล้วค่อยมาเห็นผลหลังจากที่โครงสร้างมีปัญหาแล้วอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเข้าใจเหมือนกันในการวางเรื่องของ instrumentation program นะครับถ้าเกิดว่าโครงสร้างมันเคลื่อนตัวมากเกินไปคงไม่ปล่อยให้มันถึงพังลักษณะนี้นะครับจะต้องมีมาตรการนะครับในการแก้ไขอย่างกรณีของ Big Ben เนี่ยนะครับเขาก็มีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าเกินถึงระดับหนึ่งนะครับเอียงแล้วถึงระดับหนึ่งจะต้องแก้ไขยังไงก็ใช้วิธีการเกราในแนวราบจากชาร์ปที่มีอยู่เพื่อยกอาคารขึ้นแทนไปทดแทนตัวสิ่งที่มันซุดตัวลงมาเกินกว่าลิมิตที่เราคิดว่าปลอดภัยอันนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการอันนี้เขาเรียก compaction ground ซึ่งในยุโรปนี่ใช้กันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทั่วๆไปมาดูในกรุงเทพเราทราบดีว่ากรุงเทพนะครับนี่เป็นภาพเมื่อตอนบูไลอินิเชียลนะครับที่ถนนพระราม 4อันนี้ภาพนี้ของพี่ณรงค์มั้งผมขอยืมมานะครับในบริเวณพระราม 9สุขุมวิทนะครับซึ่งอโศกเนี่ยอุโมงค์ผ่านไปเนี่ยก็แคบมากๆเสาอุโมงค์ผ่านเสาเข็มเนี่ยบางทีประมาณบางจุดเนี่ยประมาณแค่1 เมตรเองในกรุงเทพอาคารส่วนใหญ่วางอยู่บนเสาเข็มนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เราทราบกันดีไม่เหมือนต่างประเทศไม่เหมือนกับที่จอห์นให้ดูเมื่อเช้านี้ในมาเลเซียซึ่งมันผ่านไปในชั้นดินที่ดีบางทีมี shallow foundation อะไรพวกนั้นของเราวางอยู่บนเสาเข็มมีหลายลักษณะหลายความลึกนะครับอันนี้ภาพจากของคุณซอผมขอยืมมาใช้ดูหน่อยนะซับดินบ้านเราก็ค่อนข้างยูนิฟอร์มลักษณะนี้เราไม่มีชั้นหินเพราะฉะนั้น100 เมตรลงไปบางทีเสาเข็มก็ลงไปถึง100 เมตรเพื่อรับตึกสูงๆนะครับตามหลักทั่วๆไปแล้วเข็มยิ่งลึกนะครับจำนวนเข็มในกลุ่มยิ่งมากเนี่ยมันจะดีกว่าไอ้เข็มตื้นๆนะครับอาคารเก่าๆเข็มตื้นเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวได้มากกว่าบางกรณีจะต้องทำเจาะอุโมงค์ลอดใต้เสาเข็มนะครับแต่ก่อนนี้เราคิดว่าเฮ้ยไม่ได้เลยนะครับถ้าไปเจาะลอดใต้เสาเข็มจะต้องเสริมเสาเข็มเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าความจริงบางกรณีไม่ต้องนะฮะเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างให้ดูอันนี้เป็นภาพที่ Professor เควายองที่ NUS นะครับท่านเคยพรีเซนต์แล้วก็ผมขอมานะครับอุโมงค์ไปผ่านใต้เสาเข็มก็จะเกิดลักษณะดินเคลื่อนตัวไปดึงเสาเข็มก็จะซุดตัวแต่ในกรณีที่มีอุโมงค์เจาะระหว่างเสาเข็มนอกจากดินมันซุดดึงเสาเข็มด้านบนแล้วเป็น negative skin friction แล้วมันจะทำให้เสาเข็มโก่งมี bending moment นะครับอาคารอาจจะซุดตัวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ที่เราคอนเซิร์นมากที่สุดสำหรับอาคารด้านบนคือเรื่องของการซุดตัวและปัญหาที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือซุดตัวต่างระดับถ้ามันเกินไปมากไปมันก็จะเกิดรอยแตกแต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องคอนเซิร์นก็คือเมื่อเจาะไปแล้วถ้ากำลังรับน้ำหนักของเสาเข็มแล้วหลังจากการขุดเจาะหรือระหว่างการขุดเจาะเนี่ยมันลดลงอันนี้จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะเสาเข็มอาจเฟลได้นะครับเนื่องจากดินรับไม่ไหว
และบางกรณีถ้าเคลื่อนมากจนกระทั่งเสาเข็มแตกเสียหายทางสตรัคเจอร์บางทีก็จะต้องมีมาตรการไม่ให้มันเกิดขึ้นมาตรการต่างๆพวกนั้นมีหลายอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับตั้งแต่อันเดอร์พินเลยไม่ใช้ฐานรากเดิมนะครับมีใส่อันเดอร์พินฐานรากใหม่ใส่เข้าไปแทนหรือเป็นพวก protection ต่างๆระหว่างพื้นที่ขุดกับฐานรากนะครับจะเป็นอันนี้เป็นพายวอลมีนอกจากพายวอลแล้วยังมีอีกหลายลักษณะเมื่อสัก3 ปีที่แล้วเนี่ยผมให้นักศึกษาปริญญาโทลองศึกษาซิว่าไอการใช้วิธีการ protection ระหว่างบริเวณพื้นที่ที่ขุดอุโมงค์นะครับกับเสาเข็มด้านข้างเนี่ยซึ่งมันมีหลากวิธีซึ่งต่างประเทศนะครับในนี้ขอยกตัวอย่างหลายประเทศจีนนะครับที่เขาใช้กันเนี่ยมีรูปร่างต่างๆนานาตั้งแต่เป็นพายวอลหรือว่าเป็น protect บริเวณอุโมงค์เองหรือว่าเป็นสั้นๆพายวอลสั้นๆนะครับ protect ระหว่างอุโมงค์กับเสาเข็มอันนี้เป็นของกรณีของอุโมงค์ส่งน้ำซึ่งเพิ่งทำเสร็จไปวิ่งตามวงแหวนใต้มีทางด่วนยกระดับของการทางเนี่ยเขาก็มี protection พวกนี้มาดูซิว่าวิธีไหนที่ effective ที่สุดโดยดูในแง่ที่ว่า protection ทั้งหมดที่ทำเนี่ยจะเป็นการไปทำให้ดินมันแข็งตัวเป็นการเกราเพิ่ม stiffness นะครับ strength ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะเรากับ control movement เนี่ยจะต้องดูเรื่อง stiffness ของไอตัวที่เราใส่เข้าไป protection ว่ามันจะต้อง stiff เพื่อไปลดดินเคลื่อนตัวผลออกมาของที่นักเรียนปริญญาโทคนนี้ทำแล้วตอนนี้ไปทำงานออกแบบให้บริษัทซาชิโมโมแอสโซเชตที่ไต้หวันอยู่เนี่ยหลายรูปแบบตั้งแต่เข็มสั้นเข็มลึกดิฟพายเข็มความยาวปานกลางมี protection หลายรูปแบบนะครับระหว่างอุโมงค์นะครับอุโมงค์อยู่ใต้หรืออุโมงค์อยู่ข้างสรุปออกมาวิธีที่ effective ที่สุดก็คือเกราบริเวณที่จะขุดอุโมงค์ทำให้ดินบริเวณที่จะขุดอุโมงค์แล้วก็รอบข้างของมัน stiff เมื่อดินบริเวณรอบข้างมัน stiff ขุดไปดินมันไม่ขยับตัวมันก็ไม่ทำให้ดินบริเวณอื่นเนี่ยขยับตัวด้วยอันนี้ทำได้หรือเปล่านะครับถ้าทำได้มันก็ดีถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้วิธีอื่นซึ่งยังมีดินเคลื่อนตัวอยู่ด้วยนะครับบางยกตัวอย่างของเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วนะครับอุโมงค์ของส่งน้ำนะครับของการประปานครหลวงซึ่งมีลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับเดี๋ยวบอกนิดนึงอุโมงค์เจาะลอดใต้แม่น้ำนะครับไม่ใช่เรื่องที่ว่าโอ้โหสุดยอดนะครับเป็นเรื่องที่ยากเย็นสาหัสเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเราเจาะอุโมงค์ใต้ดินขอให้มีดิน cover อยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับดินไม่ยุบลงมามันไม่มีปัญหาแล้วนะครับน้ำในเจาะบนพื้นดินในดินก็มีน้ำเจาะในแม่น้ำในดินก็มีน้ำเพราะฉะนั้นมันไม่แตกต่างกันเลยสิ่งที่สำคัญก็คือถ้ามีโครงสร้างอยู่ข้างเคียงหรือว่าเจาะเข้าไปในชั้นทรายนะอันนั้นซึ่งมันมีความสำคัญกว่าที่จะต้องให้ความระมัดระวังนะครับมาดูเคสซึ่งเพิ่งทำแล้วเสร็จไปนะครับเป็นคลองทวีวัฒนาอุโมงค์ลอดคลองทวีวัฒนาระหว่างเพชรเกษมไปคลองภาษีเจริญซึ่งการระบายน้ำฝั่งตะวันตกเนี่ยเรามีปัญหาว่าน้ำเหนือที่ระบายลงตอนช่วงน้ำท่วมและน้ำหลากจากทางด้านเหนือเนี่ยทางฝั่งตะวันตกเนี่ยพอมาถึงเพชรเกษมแล้วมันช่องทางที่จะระบายลงใต้ผ่านออกไปเพื่อผ่านสู่อ่าวไทยเนี่ยซึ่งคลองทวีวัฒนาเป็นเส้นหนึ่งซึ่งใช้ในการระบายน้ำหลักเนี่ยพอมาถึงช่วงนี้มันเป็นคอขวดคลองแคบนิดเดียวนะครับมีความแคบมากเลยเพราะฉะนั้นกทม.ก็เลยมีโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำลอดใต้ตามคลองทวีวัฒนานะครับในบริเวณนี้ซึ่งเขาเรียกว่าคอขวดทวีวัฒนาคอขวดเจาะอุโมงค์ขนาดประมาณ4 เมตรกว่านะครับเรียบร้อยเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในชั้นทรายก็ต้องระวังนะครับตั้งแต่ช่วงเจาะออกแล้วก็ตอนนี้เป็นเจาะเข้าตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับมีขั้นตอนเยอะแยะตรวจต้องมีความระมัดระวังเยอะแยะสิ่งหนึ่งที่จะต้องดำเนินการก็คือตามแนวคลองมีสะพานอยู่10 สะพานนะครับระหว่างถนนเลียบคลองทวีวัฒนากับที่ดินชาวบ้านหรือหมู่บ้านตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับแล้วสะพานที่ใหญ่ที่สุดก็คือสะพานเพชรเกษมบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งชาร์ปอยู่2 ฝั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเจาะอุโมงค์แนวอุโมงค์จะผ่านระหว่างคลองซึ่งคลองส่วนใหญ่แล้วจะมีต่อหม้ออยู่2 ฝั่งคลองอุโมงค์เมื่อ
แนวอุโมงค์ที่ดีที่สุดที่วางก็คือต้องลอดไประหว่างต่อหม้อทั้งสองนี้นะครับแล้วตอนแรกก็มาดูว่าจำเป็นที่จะต้องลดระดับอุโมงค์ให้ลงไปใต้ของพายทิปหรือเปล่าซึ่งก็ต้องมีการสำรวจพายทิปโดยการทำไซส์เอ็กโคแล้วก็ทำมี parallel seismic ด้วยนะครับดูความยาวแน่นอนเป็นยังไงเผอิญในโครงการนี้ทางกทมให้งบประมาณในการทำ soil improvement 7 grout กับการป้องกันไม่ให้สะพานทั้ง10 แห่งนี้เสียหายมีงบประมาณเยอะนะครับเยอะเพราะเมื่อมีงบเยอะผู้รับเหมาก็ต้องใช้หมดนะครับใช้เต็มที่สรุปแล้วรูปแบบก็คือมีต่อหม้อสะพาน2 ฝั่งอุโมงค์ผ่านไปตรงนี้ก็ใช้วิธีการเกรารอบพื้นที่อุโมงค์นะครับ7 เกราตลอดทุกทั้ง10 สะพานรูปร่างหน้าตาก็มีการวิเคราะห์ finite element นะครับว่าไม่มีเกราจะเป็นยังไงถ้าเกราแล้วจะเป็นยังไง assume ground loss ว่าอยู่ 3% ให้ worst ที่สุดหรือ 1% ตามที่ปกติทำได้สเปคก็บอกว่าควรจะทำ 1% แล้วก็มาทำการวิเคราะห์ finite element 3D นะครับแล้วก็มาเช็คดูว่าถ้ามีโซนของ ground improvement เช่นนี้แล้วเนี่ยสะพานจะทรุดตัวมากน้อยขนาดไหนซึ่งผลการวิเคราะห์ทั่วไปก็คือถ้า ground loss อยู่ประมาณ 3% นะครับคือ worst case ที่สุดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะมันจะทำให้เกิดการทรุดตัวถ้าไม่มีsoil improvement เนี่ยอยู่ในระดับประมาณ10 มิลซึ่งก็ไม่เยอะจริงๆแล้วก็จะยอมรับได้แต่ถ้ามี ground improvement เข้าไปจะอยู่ประมาณ1 มิล 2 มิลเท่านั้นเองแต่เนื่องจากโครงการนี้มีงบทำground improvement แล้วเพราะฉะนั้นคอนแทคเตอร์ผู้รับเหมาไม่ยอมที่จะไม่ใช้เขาก็ต้องใช้สิ่งที่ดำเนินการก็คือถ้าจะทำ ground improvement ลอดใต้สะพานเพชรเกษมตัวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ทำได้นะครับก็คือไปสร้างแพลตฟอร์มแล้วก็ทำ7 เกราในลักษณะนี้7 เกราในลักษณะนี้เขาใช้ diameter 2 เมตรเป็น high pressure ใช้ equipment บริษัทคนไทยนะแต่ modify เขาเรียนรู้มาพอสมควรก็ทำการ grouting ในลักษณะนี้ก็เจาะผ่านทุกอุโมงค์มีการ monitoring หมดสิ่งที่ monitoring ได้ instrumentation ก็คือ settlement บนสะพาน movement ทุกสะพานอยู่แค่2 มิลนะครับ ground loss แน่นอนมันมีsoil improvement เป็น hard soil อยู่แล้วเจาะอุโมงค์เข้าไปอุโมงค์ขยับนิดนึงดินขยับนิดนึง settlement มันก็เลยน้อย ground loss ก็เผอิญไม่มี settlement array ก็เลยไม่รู้ว่าvolume loss อยู่ประมาณ0.5% หรือ 1% อันนั้นไม่ทราบนะครับแต่นี่คือเป็น layout ของเรื่องของการ7 เกรานะครับที่ผมให้ดูซึ่งที่บอกถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันจะต้อง angle ในลักษณะนี้ซึ่งบริเวณลอดใต้เนี่ยทำยากแต่สามารถทำได้นะครับ45 องศาเนี่ยเป็น maximum inclination ที่ก็สามารถต้องทำไม่งั้นมันไม่คุมทั้งความยาวนะครับแต่สิ่งที่พบนะครับจากโครงการนี้และโครงการก่อนหน้าก็คือการที่ไปใช้jet grouting ซึ่งกำหนดมาให้ใช้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันที่หนึ่งในบริเวณที่เกราระดับตื้นๆเนี่ยและดินเหนียวอ่อนเนี่ยมันเกิดอาการดินยุบตัวดินเคลื่อนตัวมีโครงการของประปาอุโมงค์ประปาjet groutทำในตื้นๆนะครับดินยกตัวจนกระทั่งต่อหม้อของสะพานทางด่วนขยับตัวยกตัวแครกเสียหายอันนั้นเกิดขึ้นนะครับมี significant movement เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ระวังงาน grouting นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับถ้า grout ไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันเสียหายตั้งแต่ก่อนงานขุดดินนะครับไอ้คลองทวีวัฒนาjet groutไปน้ำปูนที่เสียที่มันขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คลองตื้นเขินอีกงานขุดลอกคลองเป็นงานใหญ่เลยนะแล้วก็อีกอันนึงไปทำ grout บริเวณอุโมงค์จะเจาะไปเนี่ยมันทำให้ TBM มันตัดยากและบางทีเนี่ยมีก้อนjet groutเข้ามาแล้วไปขวางไอ้ screw conveyor ทำให้เกิดปัญหานะครับอาจจะนำไปสู่เรื่องของไอ้ ground loss ซึ่งมากขึ้นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญjet grout ในชั้นทรายอย่าไปคิดว่า grout ไปแล้วทรายทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นวัสดุทึบน้ำมันไม่เป็นเช่นนั้นและอันนี้เราเรียนรู้มาตั้งแต่บูไล initial แล้วนะครับว่ามีการทำjet grout ในบริเวณที่ต้องการขุดใน
ส่วนที่เป็นชั้นทรายและทำเจ็ตเกาไม่เวิร์กซะเป็นส่วนใหญ่ต้องใช้ compressed air เข้ามาช่วยมีเปเปอร์สรุป completion report นะโดยไมค์แมคคอนกี้นะครับซึ่งเป็นconsultant เข้ามาช่วงนั้นแล้วเขาสรุปผลว่าการ improvement โดยวิธีการเจ็ตเกานี่ไม่ดีนะครับและอีกประการหนึ่งเมื่อเช้านี้จอห์นเดวีว่านะในชั้นทรายเราไม่ต้องการ strength ของเกราโซนให้มันสูงไม่ใช่เราต้องการความทึบน้ำเพราะฉะนั้นในการควบคุมในการตรวจสอบต้องเน้นไปทางนั้นไม่ใช่ว่าทำเจ็ตเกาแล้วคุณคอแซมเปิลไปแล้วไปกดได้กำลังแล้วเบิกเงินได้ไม่ใช่นะครับมันไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดอันนี้เป็นสิ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่ในหลายโครงการซึ่งการเขียนสเปค TOR เนี่ยไม่เข้าใจนะครับมันก็เลยนำไปสู่ปัญหาแต่จริงๆแล้วเทสน้ำมาบางทีมันก็ไม่ได้เพราะมันเป็นข้อจำกัดของเจ็ตเกานะครับอีกอันหนึ่งเจ็ตเกาโดยเฉพาะที่ต้องทำปริมาณมากๆแล้วมันทำในกรณีอย่างคลองทีวีวัฒนามันถี่มากๆเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นก็คือว่ามันใช้เวลานาน TBA มันต้องมาจอดรอนะครับเพื่อให้ทำเจ็ตเกาเสร็จเพื่อที่จะต้องผ่านไปได้เพราะว่าตามสัญญาแล้วคุณเจ็ตเกาเสร็จคุณยังเจาะไม่ได้อันนี้เป็นข้อจำกัดเพราะฉะนั้นมันต้องพอดีนะครับกันว่าจะเอายังไงกันนะครับพูดถึง close proximity tunneling นะครับที่เพิ่งสำเร็จไปบูไลสายม่วงใต้นะครับตาม alignment มันจะมีอยู่บริเวณหนึ่งโค้งบำรุงภูซึ่งแนวอุโมงค์มันจะต้องเลี้ยวแล้วลักษณะที่เลี้ยวตรงนี้มันไม่สามารถวางแนวอุโมงค์บนถนนตามที่ส่วนใหญ่วางได้อันนี้มันคาดเคลื่อนไปนิดนึงนะครับแนวอุโมงค์ตรงนี้สีเหลืองนี่จะต้องมาตรงนี้ปรากฏว่ามันกลายเป็นว่าจะต้องมาลอดใต้อาคารตรงนี้โค้งบางลำพูซึ่งมันจะเป็นช่วงที่อุโมงค์ลึกที่สุดเพราะว่าส่วนนี้มันเป็นเข้าโค้งแนวอุโมงค์จะต้องไปลอดใต้อาคารนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อแนวอุโมงค์โดนกดลึกแล้วเนี่ยที่ดีที่สุดเลยมันแนวอุโมงค์ที่ตรงนี้นะครับเนื่องจากพื้นที่มันแคบเขาก็เลยวางอุโมงค์เป็นสแต็กบนล่างแนวอุโมงค์เนี่ยมันจะต้องอยู่ใต้เสาเข็มเพื่อไม่ให้มีปัญหาอุโมงค์ไปตัดเสาเข็มเลยไม่ไปสะเทือนกำลังน้ำหนักของเสาเข็มอันนี้คือที่เขาวางมานะครับก็จะต้องนำไปเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจะต้องนำไปสู่การวิเคราะห์ก่อนว่าขุดอุโมงค์วางอุโมงค์ที่ระดับนี้แล้วอาคารต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้จะมีผลกระทบอย่างไรบ้างที่ดีที่สุดก็คือต้องลิมิตผลกระทบไม่ให้มันเสียหายเลยไม่ต้องมีการซ่อมแซมไม่ต้องมีการเสริมกำลังก่อนที่จะเข้าไปอันนี้เป็นสิ่งที่ทำกันที่วัตถุประสงค์และในการดำเนินการเช่นนั้นสิ่งหนึ่งที่มีการประเมินไว้ก็คือในการขุดอุโมงค์จะต้อง control volume loss คือดินเคลื่อนเข้าอุโมงค์เนี่ยบริเวณนี้ต้องไม่เกิน 1% ไม่ใช่ 1.5% จากเหมือนกับที่การขุดในส่วนอื่นๆนะครับอันนั้นอันที่1นะครับอันที่2ก็คือต้องมาตรวจสอบสภาพอาคารฐานรากของอาคารซึ่งไม่ง่ายเลยนะครับอาคารพาณิชย์ซึ่งเจ้าของไม่รู้กี่รายต่อกี่รายเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องที่ง่ายเลยที่จะสามารถเข้าไปตรวจให้ทราบได้ทุกอาคารนะแม้ว่าอาคารกลุ่มมันจะเหมือนกันก็ตามนะแต่วันสร้างต่อเติมกันมาคนละช่วงเวลากันเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะแต่ก็ต้องทำเท่าที่ทำได้รวมทั้งมีการตรวจสอบสภาพอาคารปัจจุบันด้วยนะครับจากการประเมินมีการตรวจสอบซึ่งก็มีการทำขุดลงไปในอาคารที่เจ้าของเขาอนุญาตไปเคาะดูว่าเสาเข็มยาวประมาณเท่าไหร่เอาแอสบิลของอาคารที่มีอยู่มาประเมินดูว่ายาวเท่าไหร่เสาเข็มยาวเท่าไหร่นะครับเท่าที่ทำได้แล้วก็มาประเมินดูว่าในกลุ่มอาคารทั้งหมดเนี่ยอุโมงค์มันจะมีการผ่านเข้าไปข้างๆเข็มแล้วก็บางส่วนก็ผ่านอยู่ข้างใต้เนี่ยจุดเคลียร์มากที่สุดในกรณีนี้ตามที่ estimate pie tip ของเข็มที่ลึกที่สุดเนี่ยหลังคาอุโมงค์บนนะครับมันจะอยู่ประมาณ 3.5 เมตรจากทิปของเข็มซึ่งก็ห่างพอสมควรแต่อันนี้เป็นการประเมินความยาวของพายทิปจากข้อมูลที่มีอยู่อาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้นะครับก็จะต้องมีการเตรียมการไว้ในที่ผมบอก body building condition survey เนี่ยในกลุ่มอาคารพวกนี้ไม่ใช่ทุกอาคารสามารถไปตรวจสอบว่าอาคารมันมีสภาพยังไงมีรอยแตกยังไงบ้างมันจะมีเฉพาะบางอาคารที่เข้าได้อันนี้คือสีแดงนี่คือส่วนที่เขาไม่ให้เข้า
นะครับหรือบางส่วนสีฟ้านี่ก็เจ้าของไม่อยู่หาเจ้าของไม่ได้ก็ตรวจสอบไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำเท่าที่ทำได้ก็มาประเมินดูว่ามันจะมีความเสียหายอะไรบ้างจากการประเมินก็คือถ้า control volume loss 1% แล้วอาคารไม่มีผลกระทบทั้งในแง่การทรุดตัวมากกำลังเสาเข็มไม่เสียมากอยู่ในเกณฑ์นะครับก็ว่ากันไปก็ต้องมาดูว่า ground loss เกิดขึ้นได้ยังไง1บริเวณ TBM ขุดเองซึ่งจะมากจะน้อยนี่ขึ้นอยู่กับการ control TBM พูดถึงเรื่องของ TBM parameter นะครับจะต้อง control thrust rotation speed เรื่องของทอร์กต่างๆนานานะครับเรื่อง backfill หลังจากที่ segment หลุดออกมาจากหลังชิลแล้วเนี่ย ground backfill จะต้องทำให้ทันอย่างรวดเร็วและบริเวณนี้มันเป็นบริเวณโค้งด้วยเพราะฉะนั้น TBM ซึ่งมันเจาะเข้าโค้งเนี่ยมันจะเจาะอุโมงค์กว้างกว่าปกติเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการ backfill บริเวณนี้ด้วยนะครับเพื่อลดปริมาณการช่องว่างหรือปริมาณการซุดตัวซึ่งก็มีการดำเนินการนะครับอันนี้เป็น numerical analysis ก็ว่าไปเพราะฉะนั้นใน TBM operation control ground loss มาดูที่ face pressure ที่เราต้องใช้ต้องอยู่ในเกณฑ์ ground pressure ground backfill นะฮะหลัง segment แล้วก็ volume TBM speed ใน control รัศมี 200 เนี่ย control ให้ได้แล้วก็ต้องมีการฉีดวัสดุเข้าไปเติมช่องว่างในบริเวณที่ TBM เข้าโค้งก็ได้ดำเนินการไปแล้วก็มีการวางมาตรการก็คือจะต้องมี monitoring นะครับเพียงพอการตรวจสอบการเคลื่อนตัวสุดตัวของดินอาคารต่างๆมี building condition survey นะครับระหว่าง TBM ผ่านไปว่ามีแครกเพิ่มไหมเอียงอย่างเห็นได้ชัดไหม instrumentation นี่เป็นสิ่งสำคัญแล้วเมื่อมี instrumentation จะต้องดูผล instrumentation อย่างมีประสิทธิผลที่สุดเราไม่มี real time monitoring แต่บริเวณนี้มีการตรวจวัด2 ครั้งต่อวันแล้วรายงานผลภายใน 3-4 ชั่วโมงอันนั้นก็ช่วยได้เพราะว่า TBM มันผ่านไปค่อนข้างช้านะครับเราจะต้องมี well plan กรณีที่มีปัญหา TBM ไปตัดเสาเข็มเขาเนี่ยเกิดไปตัดเสาเข็มหรือ ground loss move มากขึ้นเนี่ยจะต้องทำอะไรอันนี้มีการวางแผนไว้หมดนะครับอันนี้ก็เป็น mitigation plan เดี๋ยวลองไปอ่านดูก็แล้วกันนะเขาเตรียมการอะไรไว้แล้วก็มีการประเมินด้วยถ้า TBM ไปตัดเสาเข็มหายไป1 เมตร capacity มันลดลงไปเท่าไหร่แรงสั่นสะเทือนมันจะเกิดขึ้นมากน้อยเท่าไหร่ระหว่างการดำเนินการก็มีการวัด vibration นะครับผลออกมาทั้งหมดนะครับ TBM ผ่านไปโดยที่ชาวบ้านไม่รู้สึกเลยวัด vibration ก็ไม่มี vibration ระดับสั่นที่พูดง่ายๆมี vibration มากก็หมายความว่า TBM ไม่ไปเจออะไรของแข็งเลย ground movement settlement เกิดขึ้นน้อยนะครับ building settlement เนี่ยมีบางอาคารเท่านั้นเองซึ่ง move settlement มันขึ้นไปถึง10 มิลก็ถือว่ายังไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ก็คือด้วยการที่มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนการดำเนินการอย่างระมัดระวังมี instrumentation ซึ่งไม่ใช่เป็นเลิศแบบที่สิงคโปร์ใช้หรือฮ่องกงใช้หรือที่อังกฤษใช้เป็นเรียลไทม์เนี่ยแต่มันก็พอตามวัตถุประสงค์สภาพที่เราดำเนินการนะครับนี่คือเป็น instrumentation point เต็มไปหมดนะครับบริเวณนี้โดยเฉพาะ building มี inclinometer มี piezometer อะไรเต็มไปหมดนะครับground loss สรุปก็คือในบริเวณนี้ทั้งหมดหลังจากอุโมงค์1ผ่านอุโมงค์2ผ่าน ground loss ทั้ง2 drive เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันก็คือ 0.5 ถึง 1% รวมก็ 0.5 ถึง 1% ก็อยู่ในลิมิตเพราะเรากำหนดว่าไม่ควรจะเกิน 1% นะครับมี settlement trough พอร์ตมาเห็นชัดว่าเป็นเกิดจากการขุดเจาะอุโมงค์นะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือนี่คือ TBM 1ผ่านไปนะครับเมื่อต้นปี TBM 2ผ่านไปในต้นปีถัดมา26นะลักษณะของ ground settlement จะเป็นลักษณะนี้มันมาเกิดมากในสำหรับ TBM 2ผ่านเพราะ TBM 2มันตื้นกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น total settlement อยู่ในลิมิตนะครับที่วางแผนไว้ building settlement ก็น้อยจะมีอยู่บางจุดเท่านั้นเองซึ่งขึ้นไปถึงประมาณ20 มิลนะครับในบริเวณนี้ซึ่งอันนี้ก็มันอยู่ห่างออกไปก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับโอเคclose proximity tunneling เนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่กำลังจะดำเนินการคือสายสีส้มตกบริเวณดินแดงอุโมงค์จะผ่านลอดฐานรากของทางยกระดับ
ชื่อมโทเวย์กับทางด่วนนะครับอันนี้ผ่านใกล้มากเลยนะครับก็มีการวิเคราะห์ต้องใช้ finite element แน่นอนนะครับ 1% ground loss การวิเคราะห์ก็จะต้องมาดูว่าสุดเท่าไหร่แรงที่เกิดขึ้นในเสาเข็มเท่าไหร่นะครับและ stress มากน้อยขนาดไหนก็สรุปแล้วว่าถ้าทำได้ ground loss ขนาดนี้แล้วมันโอเคอันนั้นยังไม่พอเพื่อให้แน่ใจขึ้นผู้รับเหมาแล้วก็ทางด้านรฟม.เองเนี่ยก็ต้องการให้มีเป็นให้แน่ใจมากขึ้นก็ใช้ pile protection wall เข้ามาช่วยนะครับเป็นเข็มสั้นๆนะครับเจาะลงมาเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าผลจากการขุดเจาะของอุโมงค์รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยต่อหม้อเสาเข็มของโทเวย์เนี่ยมันจะไม่เกิดการเคลื่อนตัวเกินลิมิตนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะดำเนินการ ตอนนี้กรณีของยกตัวอย่างนะครับใน Big Brain นี้ก็มีการดำเนินการไปแล้วอย่างที่ผมบอกนะ instrumentation เพียบไปหมดเลย Big Brain อยู่นี่มีการขุดเจาะอุโมงค์ตรงนี้มีการทำ station ตรงนี้ก็มีการวิเคราะห์ต่างๆนานายอมให้ได้ว่ามันมีการซุดตัวระดับนี้ถ้ามากกว่านี้ก็จะต้องมีการทำแก้ไขทำ compaction grout อันนี้ก็เป็นภาพให้เห็นว่าจุดที่จะต้องทำ compaction grout สามารถทำได้เป็นยังไงเจาะชาร์ปลงไปแล้วก็มีการมอนิเตอร์ถ้าเกินระดับนี้ compaction grout จะต้องมีการดำเนินการซึ่งเขาก็ทำนะครับโอเคอันนั้นเป็น close proximity tunnel ซึ่งยกตัวอย่างให้เห็นตอนนี้มาดูในเรื่องของปัญหาจากน้ำใต้ดินงานอุโมงค์ไม่ชอบน้ำใต้ดินไม่ว่าในอุโมงค์ในหินอุโมงค์ในดินอ่อนไม่ดีทั้งนั้นโดยเฉพาะในดินอ่อนถ้ามีน้ำใต้ดินมากเนี่ยคอลแลปได้ง่ายๆพังเลยครับอันนี้เป็นภาพซิงค์โฮลที่เกิดขึ้นในจีนนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากน้ำใต้ดินแล้วจีนเพิ่งทำพวกอุโมงค์รถไฟฟ้าในเมืองของเขาเนี่ยไม่นาน20 กว่าปีปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ผมไปเซี่ยงไฮ้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเขาก็ยังทำอยู่แล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่2 อาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วเดือนประมาณเดือนที่แล้วนะFebruary นะถ้าท่านดูก็เห็นในข่าวใหญ่ว่ามันเกิด collapse นะครับ我去哇那个房子都掉进去了นะครับเกิดลักษณะนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขานะครับไม่เหมือนกับวชิระนะเพราะวชิระเนี่ยมันเจาะเป็นตั้งนานแล้วมันพังนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อเช้านี้จอห์น เดวีพูดถึงนิกเชอร์นะครับนี่คือเปเปอร์ของนิกเชอร์ซึ่งรีวิวว่าในชั้นทรายนะครับถ้าขุดไปแล้วมันมีโอกาสเสี่ยงน้ำใต้ดินนี่ไปเปิดดูทางอินเทอร์เน็ตได้เขามีทั้ง presentation มีทั้ง paper ให้เห็นจากเคสที่มันเกิดขึ้นเมื่อมันมีปัญหาแล้วเขาเอาเคสพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังชี้ว่ามันเกิดจากอะไรอันนี้เป็น lesson learn สิ่งที่ควรจะทำนะครับเราเรียนรู้จากประสบการณ์ความเสียหายมาดูในกรุงเทพนะครับปัญหาของกรุงเทพก็คือดินค่อนข้างยูนิฟอร์มเราบอกว่าชั้นดินกรุงเทพมาเจาะอุโมงค์ง่ายมากเพราะว่าดินมันจะเหมือนกันหมดตลอดแนวทางแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เช่นนั้นเหมือนแล้วนะครับเพราะมันมีชั้นทรายอยู่ตื้นๆและในชั้นทรายเนี่ยภายใน 15-20 ปีที่ผ่านมาระดับน้ำใต้ดินมันเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเมื่อปี 2000 เนี่ยปัจจุบันมันขึ้นมา10 กว่าเมตรจากระดับน้ำใต้ดินในชั้นทรายเคยอยู่ที่20 กว่าเมตรปัจจุบันนี้มันอยู่ที่12 เมตรแล้วก็นิ่งอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีประมาณ 2015 อยู่ตรงนี้ระบบน้ำใต้ดินในกรุงเทพกับน้ำที่รีชาร์จเข้ามาน้ำที่ใช้สูบออกมามันบาลานซ์กันมันอยู่ตรงนี้ไอ้แค่ระดับน้ำดิน12 เมตรจากผิวดินเนี่ยก็มีปัญหาแล้วปัญหาที่พบในงานอุโมงค์มากที่สุดก็ตอนที่อุโมงค์เจาะเข้าชาร์ปเจาะเข้าสถานีหรือบางทีเจาะออกจากชาร์ปเจาะออกจากสถานีนะครับจะเป็นเช่นนั้นถ้าเจาะโดยไม่มีหัวเจาะเลยแล้วไม่มีดีเฟนส์เนี่ยน้ำก็เข้ามาพอน้ำเข้ามาทรายก็ไหลเข้ามานะครับเป็นในลักษณะนี้ถ้ามีหัวเจาะนะครับเจาะเข้าตรงนี้เป็นสเตชันอันนี้เจาะออกอันนี้เป็นในดินนะครับเจาะออกไปเนี่ยหัวเจาะถ้าเป็นหัวเจาะแบบ EPB หรือ Slurry Shield เนี่ยกำลังไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะหน้าหัวเจาะนี่มันยันอยู่กับดินแต่น้ำถ้ามันปล่อยให้มันเข้ามาแล้วเนี่ยเกิดเรื่องมีรูสักนิดเดียวเนี่ยน้ำมันมาแล้วทรายมาเนี่ยจะเรื่องใหญ่และที่ยากก็คือตอนเจาะเข้านะครับอันนี้เป็นสเตชันอันนี้เจาะเข้าพอเจาะเข้าถ้าตรงนี้ไม่ทึบน้
ผ่านหัวเจาะน้ำก็จะไหลผ่านหัวเจาะเข้ามาผ่านชิลเข้ามาทะลักได้โดยที่ยังไม่ได้ตั้งเซกเมนต์เลยแม้กระทั่งติดตั้งเซกเมนต์แล้วถ้าเซกเมนต์เนี่ยไม่ได้เกลากับผนังบ่อดีนะน้ำก็เข้าทำให้อุโมงค์เซกเมนต์ที่เราติดตั้งด้านหลังเนี่ยมันพังได้วิธีการแก้ไขยังไงอันนี้เป็นภาพนะครับใส่ซีลลิงนะครับรับเบอร์ซีลลิงตรงนี้จะเจาะเข้าจะเจาะออกอันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอันนี้เป็นภาพให้เห็นนะครับที่ใช้ในกรุงเทพเป็นในลักษณะนี้สายสีม่วงตอนที่BMเจาะออกในต่างประเทศอันนี้ซีลลิงดูโอเคเป็นเรื่องเป็นราวกว่านะครับดูแข็งแรงกว่าแต่ไม่ได้สามารถไม่ได้บอกว่าไอ้ที่มันดูแข็งแรงกว่าแล้วมันจะทึบน้ำได้ดีเท่ากว่านะครับบางทีเขาใช้อีกวิธีหนึ่งเลยหล่อเป็นคอนกรีตเพิ่มนะครับช่องที่อุโมงค์ชิลมันจะเข้ามาแล้วน้ำจะไหลเข้ามาถ้าน้ำมันไหลเข้ามาผ่านช่องที่ผนังมันแข็งเป็นคอนกรีตทั้งฝั่งหนึ่งเป็นชิลฝั่งหนึ่งเนี่ยไอ้ช่องนี้มันจะไม่ขยายพังนะครับมันก็เป็นวิธีการหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นการ extend ในลักษณะนี้ในกรุงเทพเคยนำมาใช้แล้วบางทีนี่ใส่แชมเบอร์เข้าไปเลยด้านในนะครับหัวเจาะอยู่นี่ถ้าหัวเจาะจะเข้าก็ใส่แชมเบอร์และในแชมเบอร์นี้ก็อัดน้ำความดันให้เท่ากับน้ำข้างนอกเมื่อความดันเท่ากันมันก็มีน้ำไหลทรายก็ไม่ไหลอันนี้เป็นสิ่งที่ดำเนินการนะครับอันนี้เป็นหัวเจาะที่เห็นนะครับนี่ steel chamber ในเมืองไทยก็มีทำกันสายสีม่วงรถไฟฟ้าสายสีม่วงเมื่อตอน TBM เข้าสถานีซึ่งมันเป็นโครงสร้างdiaphragm wall นะครับมีชั้นเนี่ยเขาก็กั้นข้างในบริเวณที่ TBM จะกัดผนัง D wall เนี่ยเข้ามาให้เป็น chamber และใน chamber นี่ก็ทำ pressure ให้เท่ากับระดับน้ำใต้ดินด้านนอกเมื่อ TBM เจาะทะลุผ่านผนังของสถานีเข้ามาน้ำไม่ไหลทรายไม่ไหลไม่เกิดสภาพพังทลายเมื่อ TBM เข้ามาเต็มตัวแล้วก็มาทำการเกลาหลังเซกเมนต์ให้มันทึบน้ำแล้วก็มาทุบแชมเบอร์นี้ออกในสีม่วงใช้อย่างประสบความสำเร็จทั้งหมด TBM เข้าผ่านสถานีโดยไม่มีปัญหาเรื่องแซนโฟลน้ำใต้ดินเลยในบางกรณีถ้าไม่ใช้เช่นนั้นเนี่ยเขาใช้วิธีการเติมน้ำข้างในชาร์ปให้เท่ากับน้ำข้างนอกเมื่อเป็นเช่นนั้นน้ำไม่ไหลทรายก็ไม่ไหลก็ไม่เกิดปัญหาบางทีเนี่ยในนี่ของกรุงเทพนะครับน้ำอยู่ที่12เมตรแต่บริเวณที่ TBM จะเข้ามาเนี่ยเขาก็ใส่ชั้นทรายหรือว่าเป็นทรายผสมซีเมนต์เพื่อให้ TBM มันเคลื่อนโดยที่ไม่มีการขยับตัวมากอันนั้นเป็นวัตถุประสงค์เท่านั้นนะครับแต่วิธีที่เราใช้กันเยอะและคิดว่ามันดีก็คือทำ grouting TBM เข้าเนี่ยก็ทำ grout ให้มีความยาวมากกว่าความยาวของชิลโดยที่คิดว่าไอ้เกลาตัวนี้มันทึบน้ำแล้วก็เมื่อเจาะเข้ามาแล้วเนี่ยน้ำจะได้ไม่ไหลซึ่งอันนี้ไม่จริงแล้วก็เจอมาแล้วว่ามันมีปัญหาเยอะแยะการเกลาเนี่ยก็จะต้องถ้าขนาดของอุโมงค์ขนาดนี้ก็เกลาด้านข้างด้านบนให้มันกว้างพอบางทีไม่ได้ใช้เจ็ตเกลานะครับเขาก็ใช้เป็น horizontal grout โดย chemical grout แทม grout ก็ทำได้2วิธีทั้งเจ็ตเกลาแล้วก็chemical grout แทม grout สามารถทำให้ดินดีขึ้นทึบน้ำขึ้นนะครับแต่วิธีการก่อสร้างมันไม่เหมือนกันนะครับผมคงไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับของเราใช้เจ็ตเกลามีทั้งระบบ single fluid นะครับ double fluid ไอ้ single fluid เนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เรื่องราคาถูกแต่ถ้าต้องการทึบน้ำแล้วใช้ไม่ได้นะครับถ้าจะใช้แทม grout ฉีดปูนอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นไฟแซนแล้วมันเกลายากเพราะรูระหว่างแซนเม็ดทรายเนี่ยมันเล็กต้องใช้เป็นวัสดุซึ่งมันเม็ดเล็กๆนะครับนี่ที่ไมค์แมคคอนเกี้เขาสรุปมาแล้วโชว์ภาพทรายทำเจ็ตเกลามันอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้มันยังเป็นทรายอยู่ถ้าจะให้มันทึบน้ำมันไม่ทึบนะครับเกลาจะดีก็คือทำให้กำลังของดินมันเพิ่มมากขึ้นนะครับขุดไปแล้วอุโมงค์ไม่พังเนื่องจากมันมีกำลังเพียงพออันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งถ้าเกลาเชื่อไม่ได้ต่างประเทศใช้กราวฟรีซิ่งนี่ในเนเธอร์แลนด์นะครับนี่ในอิตาลีเขาใช้กราวฟรีซิ่งเลยเพราะว่าไม่สามารถจะเชื่อได้แล้วในบริเวณพวกนี้เป็นพื้นที่ที่เซนซิทีฟมีอาคารโบราณสถานในกรุงเทพบูไลอินิเชียลนะครับสถานีสีลมมีเจ็ตเกลาแต่เจ็ตเกลาทำไม่สามารถทำได้เต็มที่พอขุดเข้ามาแซนทรายก็ไหลตอนนั้นน้ำใต้ดินอยู่แค่12 เมตรจากผิวดินไม่ใช่12 เมตร
จากผิวดินในปัจจุบันทรายก็ไหลวิธีการแก้ไขหลังจากที่ทำปั้มกันอยู่นานก็คือรอเป็นคอนกรีตหุ้มเพื่อให้ TBM เดินเข้ามาแล้วเมื่อน้ำจากทรายไหลเข้ามาตรงนี้มันก็จะไม่ไหลแรงทรายก็จะไม่ไหลมากอันนั้นเป็นสิ่งที่ทำกันนี่ในกรณีเร็วๆนี้นะครับ TBM จะออกใช้เจ็ตเกลาปรากฏว่าออกไม่ได้เกิดขึ้นลักษณะนี้ก็แก้ไขไปนะครับมาทำเกลาใหม่เจาะไปใหม่รั่วอีกต้องทำ3 ครั้งถึงไม่มีปัญหาครั้งแรกน้ำไหลเข้ามา TBM นะครับต้องมีการซ่อมแซมนะครับปรับปรุงแก้ไขโครงการที่ผมจะพูดตรงนี้นะครับก็คือโครงการประปาซึ่งแผน 9ซึ่งประปานครได้ดำเนินการไปนะครับตอนนี้เจาะมี4 สัญญาก็เจาะครบไปทั้ง4 สัญญาแล้วเพิ่งครบเร็วๆนี้นะครับดีเลย์ไปพอสมควรปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เลยนะครับนอกจากไอ้ที่มันคอลแลปตรงปั๊มจัสโก้ตรงพระราม2ตัดกับกาญจนาแล้วนะกรณีนั้นไม่ขอพูดนะครับเพราะว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของดินห่วยมันเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าแต่ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือน้ำไหลเข้าบ่อตอน TBM เจาะเข้าบ่อเจ็ตเกลาไม่ได้ช่วยนะครับสิ่งที่เขาแก้ไขกันทั้ง4 สัญญานี้นะครับมีเกือบครึ่งหนึ่งของชาร์ปที่อยู่ในชั้นทรายแทนที่จะเข้ามาแห้งๆได้ต้องเติมน้ำไปในบ่อวิธีการโซลูชันหลังจากที่ยอมแล้วว่าเจ็ตเกลามันไม่ไหวมีความเสี่ยงเติมน้ำเข้าไปเลยเอาหัวเจาะเข้าไปในน้ำแล้วก็ไปเกลาตอนที่เซกเมนต์มันติดตั้งเสร็จตรงผนังบ่อเกลาให้ดีแล้วก็สูบน้ำออกอันนั้นก็สำเร็จไปนะครับส่วนใหญ่รูปแบบของเจ็ตเกลาที่วางไว้ก็ให้ปริมาณเจ็ตเกลาเยอะที่ผมบอกอะเกลาเยอะเสียเวลาในการทำแล้วสุดท้ายมันยังไม่ effective ในเรื่องของน้ำการทึบน้ำสาเหตุหนึ่งก็คุณภาพของงานเจ็ตเกลาเองนะครับมันไม่ได้อันที่2ก็คือความยุ่งยากในการทำเจ็ตเกลาแทนที่จะเจาะหลุมตรงๆเลยมี obstruction ก็เจาะเอียงๆคุณภาพมันก็ไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาทำกันก็คืออย่างที่บอกเติมน้ำเอา TBM เข้าแล้วติดตั้งเซกเมนต์มันก็จะจบกันตรงนั้นนะครับอันนี้ให้ดูนะครับว่าที่เขาทำกันยังไงสิ่งหนึ่งที่ดำเนินการก็คือเมื่อ TBM เข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยวิธีการที่ให้ชัวร์ว่ามันจะสามารถเข้าบ่อในลักษณะที่บ่อแห้งได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คือการทำ pressure chamber test นะครับปกติหน้า TBM จะมี face pressure อยู่ที่ TBM อัดอยู่ก็ลด pressure ให้มันต่ำศูนย์เลยแล้วดูซิว่าถ้าน้ำเข้า pressure มันก็จะ build up ถ้ามัน build up เร็วกับเวลานี้ก็แสดงว่าน้ำรั่วแล้วบางทีเปิดออกไปก็จะเห็นว่าน้ำรั่วตรงนี้อันนี้เข้ามาแล้วจะมีความเสี่ยงอย่างกรณีนี้ก็ใช้วิธีการเติมน้ำนะครับอันนี้มาดูเพิ่งเกิดไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับชาร์ป2 ตัวนี้อยู่ใต้คลองอยู่บริเวณคลองมหาสวัสดิ์นะครับเป็นเบรกอินสุดท้ายของโครงการนี้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นตัวสุดท้ายที่เจาะอุโมงค์มีการทำเจ็ตเกลาเต็มที่อยู่ลักษณะนี้ TBM เข้ามาทำเทสอย่างที่ผมว่านะครับมีทำ pressure chamber test ดูซิว่าลดความดันและ pressure build up กับเวลานี้มากน้อยขนาดไหนและนอกจากนั้นเนี่ยเจาะรูนะครับดูที่ผนังอุโมงค์ว่าอันนี้มันมี face pressure อยู่น้ำมีไม่ถึงเลย มันอาจจะทิศน้ำนะครับนอกจากนั้นเนี่ยไม่ถึงออกไปดูเลยนะครับดูน้ำไม่แห้งด้านหน้าของ TBM ผนังบ่อแห้งเพราะนั้นก็มีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าเจ็ตเกลามันทึบน้ำได้ระดับเจาะจมูกของ TBM เจาะของผนังอุโมงค์ไม่มีน้ำไหลหลังจากนั้นดำเนินการตัดหนักอุโมงค์เข้ามาตัดออกมาโครงขึ้นแล้วนะครับมีถ่ายรูปแล้ว TBM เข้ามานะครับพอเคลื่อน TBM ถัดออกมาไม่มีน้ำลีกตรงซีลลิงมีอยู่นิดหนึ่งข้างล่างนี้นะครับหลังจากนั้นขยับ TBM ต่อสิ่งนี้จะเกิดขึ้น
ที่แล้วไม่รู้ทำไงละนะครับแต่ต้องรู้ว่าจะทำยังไงประการที่1ก็ต้องกล้าสู้มีซิงค์โฮลเกิดขึ้นข้างบ่อเนี่ย700 คิวนะครับปริมาณทรายที่หายไปมันก็เข้าไปอยู่ในบ่อจะเซฟ TBM ยังไงมาตรการอันที่1น้ำในบ่อต้องรีบเติมแต่ซวยตรงนั้นพอดีมันไม่ใช่ชาร์ปอย่างเดียวมันมีอุโมงค์อีก2 กิโลซึ่งยังเติมน้ำ 30,000 คิวมันเติมไม่ได้ง่ายๆเพราะนั้นมาตรการที่เหลืออยู่ก็คือต้องทำการเกลาทั้งจากในบ่อเกลาทั้งในเซกเมนต์เรียนฟอร์เซกเมนต์ไม่ให้เซกเมนต์มันพังเพราะว่ารอบเซกเมนต์มันเกิดโพรงขึ้นใช้สตีลริงเข้าไปใส่เลยอันนั้นสามารถทำได้เร็วแต่ mobilize grouting เนี่ยไม่ได้สามารถทำได้เร็วนักนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ดำเนินการแต่หลังจากที่เกลาไปเกลาอุตลุดนะครับทั้งโฟมเกลาฉีดจากซีลจากโบเกตข้างบนซึ่งมันมีเกลาโพดอยู่ไปเกลาแบ็กฟิลหลังเซกเมนต์ 2-3 วงเกลาเทคบานเบิร์ดเลยนะครับปรากฏว่าสุดท้ายแล้วน้ำมันลดลงค่อยๆลดลงแล้วมันก็หยุดอันนี้ถือว่าเป็นเนียมิสก็คือรอดตายนะครับถามว่าโชคไหมโชคระดับหนึ่งแต่ความจริงมันควรจะโชคดีกว่านี้เพราะบ่อมันแห้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วทำไมเจาะผ่านเข้ามาน้ำมันดันเข้ามาได้สุดท้ายต้องเดิน TBM ให้เข้ามาสุดเพื่อติดตั้งเซกเมนต์ตรงบริเวณนี้แล้วเกลาเซกเมนต์ด้านหลังเซกเมนต์ให้เต็มยันกับโบเกตยันกับผนังบ่อซึ่งเป็นคอนกรีตเมื่อนั้นก็จะแน่ใจว่าน้ำมันจะไม่ไหลแล้วทำให้เกลาซึ่งมันเป็นซีเมนต์ซึ่งแข็งแล้วเนี่ยมันโดนวอชเข้ามาได้อันนั้นเป็นสิ่งที่ดำเนินการแล้วปัจจุบันนี้ก็สูบน้ำแห้งแล้วภายใน1 อาทิตย์ที่ผ่านมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ตอบยากแต่ผมพอมีไอเดียแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็มาจากไอ้เจ็ตเกลาตัวนั้นแหละมันไม่ทึบน้ำเต็มที่ตอนแรกมันจะทึบแต่มันไม่ใช่วัสดุที่ดีเลิศน้ำหนัก TBM เข้ามามันอาจจะเกิดนู่นเกิดนี่แครกขึ้นมารูนิดหนึ่งเท่านั้นเองด้านนอกเป็นทรายน้ำมันเก่งครับมันเคยมีคนพูดว่า water is not stupid น้ำมันไม่โง่ที่แย่กว่านั้นก็คือมันดื้อนะครับแล้วมันไม่ยอมแพ้เพราะนั้นเปิดกาดตกเมื่อไหร่มันซัดเต็มที่อันนั้นเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้เพราะนั้นอย่าไปไว้วางใจกับเรื่องน้ำในงานก่อสร้างใต้ดินเคสที่เกิดขึ้นก่อนหน้านะครับผมไม่พูดแล้วนะครับของในช่างวรชัดนั่งอยู่ที่นี่เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงทั้งที่อุโมงค์เนี่ยเจาะเสร็จแล้วทั้งหมดเลยดีเพียงแต่มีน้ำซึมนิดหน่อยแล้วก็เจตนาดีก็คือไปเกลาไม่ให้มันรั่วผลมันไม่เป็นเช่นนั้นเราพยายามทำอย่างที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วแต่มันไม่เป็นเช่นนั้นเราก็มาเรียนรู้ที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะทำยังไงต่อไปนะครับที่พระราม 3เหมือนกันนะครับอุโมงค์เจาะเสร็จเรียบร้อยไปแล้วขุดไปเพื่อที่จะเอาไอ้ temporary segment ออกน้ำรั่วมานิดเดียวแต่ไอ้นั่นนิดเดียวปล่อยไว้พยายามเกลาสู้มันแต่ไม่ไหวมันก็เกิดเป็นปัญหานะครับอันนั้นเป็นงานอุโมงค์ปัญหาน้ำใต้ดินในงานขุดดินนะครับงานสเตชันเราเคยเกิดมาแล้วพื้นบ่อขุดระเบิดเนื่องจากไฮดรอลิกอัพลิฟต์แม้ว่ามันมีชั้นดินเหนียวอยู่แต่ดินเหนียวไม่มากพอหนาไม่มากพอที่ไปสู้กับแรงดันน้ำด้านล่างได้ชั้นดินเหนียวมันก็เกิดเพเยอแตกขึ้นพอแตกขึ้นก็เป็นเหมือนกับกรณีของ3 ยอดซึ่งเสียเวลาไป19 เดือนเสียเงินไปประมาณสัก600-700 ล้านในการซ่อมแซมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเตรียมการที่พูดง่ายดูอย่างให้ดีพอในสิ่งกรณีอย่างนี้นะครับอย่างสถานีสนามชัยสิ่งที่มีการดำเนินการก็คือเมื่องานการประเมินเบื้องต้นจากการที่ไปเจาะหลุมเต็มไปหมดตามแนวความยาวของสถานีแล้วมันชี้ว่ามันมีโอกาสเกิด
ไฮดรอลิกอัพลิฟต์ได้บางจุดเนี่ยก็มีการใช้วิธีเป็น bottom seal ในโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มตกจะมีกรณีนี้ซึ่งตลอดความยาว200 เมตรกว้าง25 เมตรต้องเกลาทั้งหมดเลยเพื่อไม่ให้น้ำมันขึ้นมาปัญหาน้ำใต้ดินอาคารสูงบางอาคารในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกันบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์โครงการเวิร์กนครเกษมต้องเกลาทั้งพื้นที่ฟุตพิ้นของเบสเมนต์เลยเพราะไม่ทำเช่นนั้นก่อสร้างไม่ได้ชั้นใต้ดินไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นข้อสรุปก็คืองานอุโมงค์ในกรุงเทพเนี่ยครับมันจะมีการเกิดขึ้นอีกเยอะนะครับแล้วก็มันยากเพราะว่าไอ้ cross proximity tunneling เนี่ยเกิดขึ้นเยอะแล้วก็มันมี ground water กับแซนซึ่งมันจะนำไปสู่การพังทลายค่อนข้างเยอะและในกรณีนี้โดยเฉพาะ cross proximity tunneling เนี่ย instrumentation monitoring เนี่ยเป็นหัวใจนะในขั้นตอนการก่อสร้างเพราะถ้าตรงนี้ไม่ดีพอแล้วเนี่ยปล่อยให้ขุดไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาดูผลทีหลังมันช้าไปใส่ instrumentation ไปมันก็ไม่มีประโยชน์มันไม่ตอบโจทย์ว่าทำไมถึงจะต้องไปตรวจวัดเราตรวจวัดเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงนะครับโอเคครับปัจจุบันนี้ความสามารถในการดีลกับน้ำใต้ดินในงานออกแบบหรือก่อสร้างใต้ดินในกรุงเทพเนี่ยอย่างไม่พูดง่ายๆยังไม่เต็มที่นะครับยังไม่เป็นที่น่าพอใจนักเพราะมันมีเคสปัญหาน้ำใต้ดินเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยอย่างที่ผมบอกประปาอุโมงค์ประปาที่เขามีชาร์ปมีอุโมงค์ยาวตั้งประมาณ40 กิโลเนี่ยครึ่งหนึ่งของชาร์ปต้องเติมน้ำเพราะว่างานเก่าไม่ดีพอครับขอจบเท่านี้ครับขอบคุณครับไม่แน่ใจว่าท่านใดมีคำถามอะไรไหมครับ Any questions on Professor Noppadon ผมขอถามเนี่ยอาจารย์บอกว่าเรายังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเนี่ยทิศทางเราจะไปทางไหนเพื่อจะป้องกันโดยเฉพาะน้ำใต้ดินกับงานอุโมงค์นะครับเทคโนโลยีหรือว่าองค์ความรู้แนวไหนครับที่จะเหมาะสมอย่างหนึ่งนะผู้รับเหมาเขาเรียนรู้เองอย่างรถไฟฟ้าใต้ดินนะโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงแม้กระทั่งส้มตกตอนเดียวแทนที่เขาจะไปเชื่อเจ็ตเกลาเนี่ยเขาใช้แชมเบอร์อันนี้เป็นสิ่งที่รู้ว่าสิ่งไหนที่มันมั่นใจมากที่สุดยกตัวอย่างของวชิระเนี่ยบางคนตอนที่มันพังบอกเอ้ยคุณไม่ทำเจ็ตเกลาทำไม่เต็มที่ไม่เต็มรูปแบบอันนั้นไม่ใช่เพราะเจ็ตเกลามันไม่ได้ช่วยนะครับหลังจากที่อุโมงค์มันสร้างแล้วเสร็จเจ็ตเกลามันช่วยตอนที่ทีเบมมันเข้าไปยังสถานีเขาทำเจ็ตเกลานิดเดียวแต่ไปทำแชมเบอร์ข้างในอันนั้นความเสี่ยงในเรื่องที่น้ำใต้ดินมันจะสร้างปัญหาตอนทีเบมเจาะเข้ามันไม่มีแล้วแต่ก็ทำเพราะว่าในสัญญาบอกให้ทำมันก็เลยต้องทำเพราะบ้านเราถ้าไม่ทำเดี๋ยวโดนหักเงินอันนั้นเป็นเรื่อง contractual ผมไม่อยากจะพูดเหมือนกับโครงการของทวีวัฒนาเนี่ยมีงบกราวติ้งเต็มไปหมดเลยวิเคราะห์มาแล้วมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้นะวะแต่ก็ต้องใช้ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ได้โอเคใช้ไปแล้วถามว่ามันได้แล้วโอเคมันสุดน้อยลงหน่อยนึงแต่ไม่ใช้มันก็ยังโอเคแต่มันมีผลเสียมากโอ้โหต้องไปลอกคลองทีหลังชาวบ้านเขาบ่นอุบโอ้โหปวดหัวมากตอนนั้นนะครับพอคลองมันตื้นเขินมันก็ไม่ระบายน้ำมันสร้างปัญหาอะไรเต็มไปหมดอันนี้เราก็ต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นในเรื่องของ technical อะไรที่จำเป็น contractual ก็ต้องพยายามที่จะ compromise เพื่อให้มันได้ของที่ดีที่สุดอันนั้นบ้านเราผมว่าปัญหาหลักใหญ่ๆมันเป็นเรื่องของกฎระเบียบเงื่อนไขซึ่งบางทีมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเราก็รู้อยู่แล้วระบบบ้านยุติธรรมบ้านเราเป็นไงงานก่อสร้างก็คล้ายๆกันนะครับมันเพี้ยนไปหมดนะครับโอเคครับ So our next speaker is Dr. Rich Lover. So Dr. Rich Lover now is AI lead at Maxwell Geosystem in Hong Kong. So he received his undergrad and PhD in Geotechnical Engineering in Cambridge University. He has more than 60 years experience in Hong Kong, and I think he has very long experience in coding.
So what he will be presenting for us today will be relevant to AI, which is a hot topic for nowadays. So please welcome him. Okay, thank you for inviting me to speak today, and I hope my talk can be as interesting as Professor Nopadol's. I just want a quick hands up. Who's tried to use AI for the job so far? Okay, maybe about 10%. Who's managed to do it successfully? No hands raised. Who tried to do it to get extra value, for their work? Okay, maybe 2 hands. Okay, so I want to present, most of the presentation will be our efforts at Maxwell Geosystems to implement AI in construction, and it will cover a lot of technical stuff about how to get it to behave as you want. So this is what I'll be covering. So the main bit, number 3, will be the technical bit. It's sandwiched with a bit of background. And I'm going to try a live demo. It's very risky. You very rarely see live demos. I do have a backup video just in case. And then I'll be finishing on what we want to see in the future happening. So to start with the bottleneck, and you'll see that in a second. So as you've probably seen in a lot of the presentations so far, there's been a lot of accidents here in Thailand, and it would be great if we can monitor and preempt failure before it happens. And one of the major drivers for implementing AI is to quicken our reactions to the data that we gather. It's also to save cost and also time as well. So the general consensus of thought leaders in AI is that we should make data visible. So firstly, we need the data, and Banjo and my colleagues already given a presentation with the platform which gathers all that data. We don't want to make that data transparent to all parties so people can take action very quickly. And McKinsey call this a digital control tower. Just like in an airport, you can see everything happening. You can react very quickly to what's happening. So let's break that down a bit. So what happens when something happens on site to acting? Well, something happens and then you get an alert. That happens pretty much instantaneously. But the bottleneck there isn't the gathering of data, it's responding to it. So it can take some time to analyze, interpret, before you figure out what's gone on and then work out a solution. So how does this work then? So if we drill down into what this kind of response looks like, data comes in through the sensors, it goes into what's called a CDE, a common data environment, and then you get notifications push. That happens pretty much instantaneously. Then what do? You get notification, okay, oh, what's gone on? I want to check for the user interface. So Banjo's presented our user interface. It does take time to navigate, as all user interfaces do. You had to search what you're looking for, then try and visualize it, and then what's gone on? Then I need this bit of data, then that bit, then that bit. And it takes quite a while to get to the bottom of what's going on. And then that's further amplified by the fact that as the project goes on, you get more and more data. And you typically get gigabytes of data, and it's how am I going to find this? What I need. So it typically takes you a lot of staff, it takes you a lot of time, and you often miss out stuff which you should have picked up on. So at Maxwell Geosystems, well, I thought, okay, how can we kind of shortcut this process? What happens if we can just ask for what we need? Because then you can just go straight through, get notification, ask what's happened, and then you can think, what should I do about it? So this is where I developed this app called Mission Nova, and it gives precise answers in a mean latency of 90 seconds. So I'm going to try an app demo now, but just for a second, I'll just explain. So basically what happens is you input a query about your instrumentation data, and then you get an answer, and then some plots, which visualize your data if need be, and you can also download large amounts of data quite quickly, and all about 90 seconds. So in the demo I'm going to show, I have to stress, our AI app connects to real projects.
So I was training it on the real projects, but obviously, for the sakes of our client, we want to keep the data sensitive. So I generated an entire synthetic database. That kind of looks real. The background is Hanoi, okay, because that's one of the projects we trained on, but it's all fake, okay, so don't take anything as like the settlement is like 2 meters or something. It's like not really 2 meters. So let me at this point jump to demo, which should have warmed up now. So this is like it's in POC at the moment, just coming to the end. We're going to push to production in a few months' time. So you can see it's connected to the Hanoi synthetic database. I'm actually going to show all the logs so you can actually see it doing stuff. And that will kind of like help to like you to understand what happens when I go through the technical parts as well. So let me just type in a quick query. So after I submit this, you're going to see it go through the different steps. And I'll kind of like narrate what goes on. So you can see like it's actually starting 2 branches at the moment, and we'll go into that a bit later. It's going to execute some code later, so it's warming up some what's called sandboxes. At the moment, it's gathering context on the query, so it's looking at what do I need to answer query. Now it's moving to the planning and coding stage. It's planning what it's doing, and it's going to put that plan into executable code. So this doesn't take too long. You better see the code soon. OK, so now it's generated the code. We can see the code here for one of the branches. The other branch will complete soon. It's going to execute that code now in Sandbox, and you can see it kind of running along. It's writing some SQL queries to go into our database, and we'll see which branch finishes first. We can run up to like 7 branches, well, as many as we want to improve the accuracy of it. Let's see how the other branch is doing. OK, so now it's one of the branches finished first. It's now generating a map, and hopefully this should work. And yes, it does. Thank God for that. So live demos are always a bit like hairy. So this is what it looks like. You can see it's an interactive map. You can zoom in and out, and you can see like, OK, there's a bit of settlement here. All synthetic data. OK, this isn't really happening. But yeah, it's very, very versatile. So back to the presentation. That was an emergency video. See if we can skip that. OK, so let's dive into the technical parts. OK, so hopefully this can be useful for you if you ever try to like develop some AI apps, which you probably will do because of the pace of things. So one of the big challenges for us is that it's client-facing. So a lot of the apps you see in presentations, they're usually for internal purposes. I know Arup does a lot of good work in AI, but it's for kind of staff to use. So you can kind of tolerate a bit of mistakes. You can tolerate it taking a long time. You can tolerate it crashing. But for our app, it's client-facing. There's a lot of pressure. You don't want to wait too long for an answer, but you still want it to be exact. And that raises a lot of challenges for us. I'll call it kind of the AI sweet spot. It's like this kind of triangle where you want it good, but you don't want to pay too much, and you don't want to wait too long. Usually, accuracy is kind of traded at the expense of cost and latency. So how did we achieve this, or try and achieve it? I'll go through 3 different challenges that we faced and how we overcome, just to give you a picture. So firstly, the first one is about context. What does the data mean? And at Maxwell Geosystems, we do have a unique database in the fact that it's very versatile. And this is done for a purpose. It's so that you as clients, you can define any instruments with any data field. So basically, you can come up with a whole new instrument and define it on our platform, and it can deal with it. So basically, any project, you can put it onto our platform. So this is just an illustration. You can set up anything, practically. But that does raise some issues for AI engineers, because it's like the data is not labeled in our database. So if you look in our database, it's not obvious, this is a settlement marker, this is an in-kilometer. So this is actually quite a common problem with databases. And how do we overcome this? Well, I mean, this is just to give an idea of the difficulty. I mean, in our database, we have
these are two examples of different instruments. Guess what the instruments are from those. The one on the right is not groundwater level monitoring, it's arsenic. So initially LLMs would kind of make the mistake that it's groundwater level at an index. Well, it's not at an index, it's arsenic. So these are the kind of challenges that our app has to overcome. So how do we go about solving this? Well, what we do is we run an offline tool. It's actually LLM driven, and this runs on a daily basis to keep in sync with the database. What it does, it searches through the entire database, and it looks for different clues as to what the instruments are. So it looks at the naming, the different equations which are used to form the different calculation variables, units like millimeters or whatever, and then how the graphs and tables are assembled. What is used to label the axes, how they're constructed. And it uses this to generate a very, very long document, basically documenting the whole semantics of our database. And the example of a tiny, tiny snippet of this is shown on the right there. You can see, vibrating wire piezometer gives us all the data that the LLM needs when it responds to your query. Now, obviously, this document is hugely long, and you can't give it to the large language model as an entirety, otherwise it would just blow up. It's called context bloat. So what we do is we retrieve the relevant context after we summarize the chat history. So as soon as you type in a query, it will summarize your chat history, and then it will go, okay, what context do I need to answer this query? And you saw that in the first stage when we ran that demo. It grabs all of that data from the project database where the context is also stored. And at that same stage, we also gather a lot of other context as well, which is necessary for the planning LLM to produce a response. So we tell it what time periods are, because actually LLMs don't know a lot about the fact it takes at least a day for the readings to go in the database. So if you ask, what are the recent readings that go, there's no readings like today. Well, that's because it's taken some time to go in. Or you need to look within a certain period back because there's missing readings and stuff like this. So we need to tell it the time period. We need to give it domain knowledge in terms of this is a non-kilometer. You had to look at the cumulative displacement to see deflections and the incremental displacement to see shear surfaces, things like this. We had to tell it what instrument IDs are. So if you say, okay, give me a settlement at GSM 001, it says, what's a GSM 001? So we have a kind of, it looks in the database, oh, GSM 001 is an instrument ID. So it kind of tells it that fact. So challenge number 2, again linked to safety. I want to be able to rely on the answers that this app gives. There's zero tolerance for incorrect data. I mean, as an engineer, as an AI engineer, I can tolerate zero data, but I cannot tolerate incorrect data. So this is quite a challenge because we've got this kind of partnership here where you want no incorrect data, but we've also got, as you guys have learned LLMs, that give you a different answer every time. So how do we kind of reconcile this kind of conflict of the requirement and the clown which is doing the work? The way we do it is we do a 2-stage method. So initially I showed you the first 2 steps, retrieving the context, and then after that, it does 2 stages. So you can see that firstly, in the third box, it generates a plan and a code. That is done by LLM, because LLMs are good at planning, reasoning, understanding the natural language query. And then we execute that code in the sandbox. And you notice that arrow, upward arrow, in the 4th box up to extract and plot. Only the code can access the database to get the data out. So the code always behaves error-free because code, you run it and then it extracts and it does the work. And this is very important because the data cannot be corrupted by the LLM and it goes back out again, which is called hallucinations. So just to dive in a bit deeper, just to illustrate a bit more, so that orange box, the planning coding is done by the LLM. It understands natural language reasons, and then we've got the code, which is accurate and reliable, grabs the data from the project database and generates plots and CSVs, which I'll go into a bit later, into the artifact store. So this is the entire process.
And just to illustrate, I'll just zoom in just to highlight which parts are driven by LLMs and which parts are driven by code. And the important thing to note here is that after the data is extracted from the database, there is minimal manipulation by the LLMs. The last orange box is just to generate suggestions. It's actually not manipulating the actual response itself. Decomposing facts is done for ensembling, but it's very, very, very low risk. It's a very simple task to do. So we vastly minimize the opportunity for the LM just to make things up. Another thing we do is we kind of like don't put all our eggs in one basket. So this is a common thing as well. I mean, like when you type into Gemini, it's actually running like multiple models at once and gives you the best answer, but you don't see that. We actually do that explicitly. We can run parallel agent size. In the demo, there were 2 parallel agents. I've run up to 7 in parallel. If the errors are random, it just cuts them out very, very quickly. You can see in the power, it's to the power, you know. So it's, it vastly reduces random error. And then the way that we ensemble means like, okay, well, I've got 7 responses, and I've got 1 response to give to the user. So how do I kind of gather them all together or choose? We actually implement mathematically consistent ensembling, which means we don't just give it to LLM and say, here are 7 responses, choose which one's best. We actually implement principal component analysis. We decompose the facts, look at the occurrence of facts and responses, find where the facts are most consistent, and then we have a termination criteria where it gets to a certain level of certainty that this fact, no, this response is correct. It stops and then go, okay, I'm going to shoot that out. And that's all done with equations in code, not through LLMs. So it's very reliable and consistent. The other thing we did to make sure we could get it accurate, how many of you know about tooling for LLMs? Nobody, okay. Tools are basically the arms and legs of an LLM. It enables an LLM to do stuff. Otherwise, the LLM just like takes tokens in and feeds tokens out. But we want it to actually do stuff. So example of a tool that we have is to plot a map. So the map you saw before in the demo, it's plotted by a map plot tool. We also have a time series plot tool. We have many different tools. But LLMs aren't very good at generating the tool input call, tool inputs. So this is an example of a tool input schema for our map plot tool. It's quite complicated, and LLMs quite often get it wrong. So when I first tried this, we kind of got it's quite a large error rate, maybe about 70% errors. So how do we overcome this? Well, we developed a specialized agent for each tool. It's a wrapping agent. So the agent basically takes a tool and it understands how to use it, and it's specialized, so its context is, you don't give it the whole query, you don't give it all the context. You only tell it, I want to extract this data, or I want to plot this particular map. It then goes, okay, I'm going to try and over again. It tries a maximum of 5 times. It learns from its mistakes. It gets the errors that it gets from the previous tool call and then refines it. And it also makes sure that all the output is according to a set output. You see the verified columns, the second one. It makes sure it's like passed correctly at the end as well. So this has resulted in basically practically 0 tool call errors, which is fantastic. The third challenge is that we want to have our clients have visualizations of what's going on, because that's very important. I mean, a picture speaks 1,000 words. We also want them to be able to download large amounts of data. We don't want just to get one answer in the thing. You know, give me all settlements over the whole month or something. We don't want that to take like 3 hours. So what we do is, yeah, those are the different examples of the output that we get. So we have what's called an artifact store. Artifact is basically like something which is very large, which if you feed it through the LLM, it often screws it up because it's very large and it gets hallucinated. So what we do is we use the code to produce the plots and CSVs. The code generates it within literally like milliseconds. It gets uploaded straight into the cloud, into Artifact Store. That
artifact ID is then used to retrieve the artifacts when it's displayed to the user. So it doesn't actually go back through the LLM again. So it's very, very rapid. Okay, so where do we see this vision? I know there's a lot of different views on AI, and some people are like, oh, it's never going to take over our jobs. Other people are like, crikey, like, you know, there's a saying, AI won't take over your job, but someone using AI will. So it's, I'm kind of a bit of an optimist. I will try until I reach a limit, because I see it quite promising. One thing is for sure is that things are moving incredibly quickly. I mean, just whilst I was preparing this presentation, I kind of like culminated over the last 2 weeks. Just the frameworks which are being released, it's just like, you had to like read the news like every few days just to like keep up to with this. And this is like, if you fail to do this, then you'll be developing something and someone else is doing it much quicker using one of these. So you had to be prepared to drop everything and just like, and just change and do it in a different way. So that's just the nature of AI, and it's developing extremely rapidly. And also the other thing that we had to think about the future is you had to be ambitious. You can't just like go, okay, I'm going to use AI just to change this tiny bit, just to check my work on this, or just to like make things easier here. It's like civil engineering is far behind in AI. Like finance, healthcare has invested huge amounts, and it's obvious. I mean, it's like people are being laid off. Not that I want people to be laid off, but it's showing that there's great efficiencies there. Thinking that engineers, nobody will replace us is, I think, a bit naive. We can argue that later. But like, it's about reimagining things right from the bottom up. Like, how can we do this agentically? How can we drive this using AI? And I know there's limitations of AI now, but like, I see that the pace is like exponential. So where does that leave us at Maxwell Geosystems? Well, 3 things. Firstly, we want to connect to more data. So it's all about data. So I was just chatting with a friend yesterday about connecting to some photogrammetry data as well. So if we can link construction to R&M, then you've got causation. You can tell, like, okay, this is causing that. And you can ask the AI, you know, there's settlements over here, and it'll go, there's construction activity that's causing it. And that's the second thing, putting in agents, which basically like can interrogate for you, and you can leave it for maybe 20 minutes, and it will give you a nice investigation report showing, you know, how settlements correlate with groundwater levels and like clustering spatially, and like we have this happening near to that, and that construction activity occurred, therefore, etc. And then thirdly, how many of you have written R&M reports before? This is what I started out in engineering. Nobody. Okay. I don't recommend them. They take a long time to write. Usually, if they're done by humans, there's lots of data to process. I want to cut that down to 20 minutes. So save a lot of money, save a lot of your brains. So that's another aspect as well. So just to close on a bit of, I'm not sure how many of you are Trekkies, but like this is kind of my vision for our platform in the future. Computer, scan the rift for regions of low instability. Computer, display grid delta 17. Enhance and magnify. Okay, so yeah, thank you for listening, and do feel free to ask me some questions. Okay, thank you. It's very interesting, like for bringing us like future world. So, any questions from the floor? Yes, please, Dr. Bachman. Well, your presentation has been very impressive, and the language you're using in comparison with older presentations is as well impressive. The question I have is, and my understanding is that you are managing data, okay? And digging data became very, very easy nowadays. You can have millions or billions or trillions of data, and you can work with this data and come to some conclusion, which was
in the conclusion of your presentation. On the other hand, who takes the responsibility for the result? I mean, the result comes from machines. Basically, it's a machine-made result, and who is the one who is responsible in case that the interpretation of the machine, and the machine is also managed to make some interpretations. But who takes the responsibility for that? In case that something goes wrong, that a tunnel collapses or the machine gets stuck, and there are many possibilities just because of the uncertainty of the underground. I mean, we are talking about geotechnical engineering here. So who is taking the responsibility, and what does it mean to be responsible for the results? Thank you for your kind comments. I think, well, in the future, so I had to look in the future for this. It's a very good question. Engineers are still required to sign things off. So if you're more senior and you're chartered, then quickly get chartered, because then AI won't take you over so quickly, because you need someone to put up their hand and say, I'm going to go to court. So AI can't do that yet. AI can't go to court. But in the future, what I see happening is that companies, AI companies, will sell services for data interpretation. And they will be liable, but they'll also offer service. The other question is, like, who will take responsibility if machines aren't used and something goes wrong? So it's like if machines or AI empowers us, to a greater, basically speeds up the reaction. In fact, like, almost takes actions before we could even react and can even preempt things happening, then who's going to take the risk for people not adopting that? So the question is whether the machine can replace ingenuity of the engineer, can replace invention, can replace ideas. If you take Elon Musk, for instance, and his ideas on how to develop habitation on the moon or on the Mars and so on. So that means that, in my opinion, the machine cannot replace the ingenuity. AI-powered cars, AI-driven cars. So, I mean, Uber are already partnering with a AI firm who do autopilot cars, and they're self-driving cars, and Uber drivers would be kind of made redundant. So you get an Uber car and you're trusting it with your life. It's driving a car and construction sites have similarities, and I see it happening. Maybe not so soon, because construction seems to be a bit slower than other industries, but nonetheless, the performance is increasing pretty rapidly. Okay, thank you. Thank you. You're going to regret this, Rick. I'm sorry, but you said you had zero tolerance for error. Was that right? Incorrect data. Yeah. Incorrect data. Yeah. I can't contact you because on the left-hand side of the screen, it says richlaver@maxwell.com, and your card says rich.laver@maxwell.com. I can explain that one. So when I first started the company, they set up my email wrong, but rather than give me a new email, they set up a forwarding one. So both will get there. They'll both work. Yes, they will, yeah. Good spot. We would like to resume another lecture, and this will be presented by Dr. Om, Dr. Tayanan. He is currently a managing director of the EDE Company Limited. Actually, he earned his bachelor degree and master's degree from Chulalongkorn University and PhD from Hong Kong Science and Technology University. He has over 20
plus years of experience in piling, deep excavation, and soil improvement. And he is a subcommittee of Engineering Institute of Thailand. So, Dr. Om, floor is yours. Thank you, Kun Saw, for your kind introduction. Okay, สวัสดีครับ So I'll do my presentation in English, even I'm Thai. So just bear with me for half an hour. So as you listen to very wonderful presentation this morning, it's like monitoring, AI, and anything. So this one will be somehow, I would like to present how could we reduce some excavation-induced movement on the wall and on the adjacent structures. So here are some of my contents. I wouldn't read them all as I think I have a lot of slides and I have to fit them within 25 or 30 minutes to keep you away from very bad traffic. So here's a typical construction in Bangkok, whether we can do bottom up on your left or top down on your right. And as we can see, Bangkok and many cities are very beautiful on the surface. So it's a philosophy that we try to make everything become very messy underground. So soil structure interactions always happen when the superstructure or any other underground structure was built first. When you have any changes in stress, it causes a ground movement, it would cause the other structure to be affected by stress change. So I have listed some possible problems on deep excavation. Actually, they are from large to small. It could be worse, like we have seen in recent years for structural collapse, but I won't be talking it today. It's still too hot to talk. We will just wait it to cool down a little, like what we have seen, like Singapore Nickel Highway. It took 10 years for them to release a report. So the recent case in Thailand, we may just need to wait for some years. And there are some soil movement close to the retaining wall that would affect the buildings. Some misalignment of retaining wall, but I would not talk about it. Hydraulic uplift. Professor Nopadon already gave some a lot of information about that, and Kunarong already present about concrete in diaphragm wall and ball pile. So I will just touch a little bit for the vibration. It wouldn't cause a structure failure or any cracks, but this kind of a small thing that could make people stop you from working. They would just make noise in the social media, go to the district office and stop your work easily. So even a small thing I would like to emphasize today. So we'll go for the very obvious and very dangerous one, structural collapse. It's not like every year's incident, but it still happens from time to time. Like to start very early days. That was in 1997. Maybe there are young engineers here. Some of you were just born. It was one of CIFCO's project. Kunarong may be able, a better person to deliver this information. So CIFCO was the one who was awarded to do the diaphragm wall to make a shaft for a pumping station. So the shaft was constructed using almost circular here, but with a polygonal configuration to construct them. So that means it's not a closed loop excavation, not like a normal shaft like Professor Nopadon presented, that they do the caisson sinking, that there's a hoop stress to transfer. So in this irregular shape of excavation, there will be a compression force acting on this edge, on the circular one. So they use a temporary strut to use as the bracing system. This is what happened. One morning of 17th of August of 1997, I learned from Kunarong that nobody died, right? Am I correct? No, nobody died, because it's, they all people here, they just left their house to go to work, and then it just happened very fast. So 25 houses were buried underneath this pumping station. That was almost completed. So that time, there was a previous engineer who worked before me as a Kunbin and Professor Pornpot, who went to the site. And after that incident, there was investigation. Many people tried to blame CIFCO that diaphragm wall was not good enough.
So we tracing back what really happened. So several months before the collapse, the excavation was designed to be excavated uniformly on both A and B side. But as a typical excavator or contractor, they would do the easiest one, or the one that they could excavate faster to gain the production in order to claim the money. So they are measured by like volume of excavation. So instead of excavate the A and B, the two sides uniformly or parallelly, they focus mainly on the bigger pit. So this caused the stress, the hoop stress, that over the design of the original design of the designer. So when the B part is still full of soil and the A part excavated higher, the strut force that it's acting on the strut was already much larger than the design. And worse than that, we can see the quality workmanship of the connection. We can see there's some gap in complete connection. One thing it was because of the workmanship, and the other thing because it was overstressed. Once it was overstressed, the steel start to deform and the gap will rise, and that makes things worse when some part of the wall doesn't attach to the wall. So that means there was some point that there was an overstress hugely. And you can see the concrete infill here. If you compare with like Ultimtech, they will not do something like rubbish as this. So this one is much nicer. Much worse than what we are doing now today. And the worst thing was there's supposed to be 10 layers of struts. But this was the day that our engineer, our former engineer before I joined, they went to the site and took this photo and found that the excavation already reached the final depth. We can see this is a sand and there's a couplers connection for the wall and slab connection. It was exposed already. And we found that 3 layers of struts were missing. So that means all the struts with the wrong sequence of excavation and missing all 3 struts. So it's all overstressed and it just happened. So they might call bad luck. I think people might think that they were designing with like 1.6 or factor of safety of 2. But probably they all use up and then that collapse happens. And what we learned is any modification, just ask the designer before proceed to anything and ensure the proper installation of the struts well and really use the robust monitoring system and really use the data, interpret them, and really see that it's warning. Not just, I don't want to mention many projects in Thailand, there was a TOR to read the monitoring system, read the data, and they just leave it in their drawer just forever. So if the engineers there really try to foresee the problem, this wouldn't happen. And I moved from a very long-term projects to a recent one. This happened in China in 2019. So not just COVID happened in China, this happened too. It was an excavation, deep excavation in Nanning in China. So the construction was excavated using a soil nail, 4 sites. The 3 sites looks okay, no sign of excessive movement, but this kind of problem happens, and they discover the sign of the failure just one day. A wide crack of 0.4 meter was observed only one day before the collapse, so that was too late. So one day, so that means they have to evacuate people and just hope that it doesn't extend too far. So this what happened. So that municipal, they assigned, I think, very advanced team of Chinese academics, like Professor Shin was the leading investigator. So they came up with a report, I think 1 year, within 1 year of the excavation. So they found out that the excavation was done in
sand, mudstone, siltstone. So looking at the geology, it's supposed to be strong enough to withstand the force using the soil nail. But what happened was there was a water pipe that caused a very huge leakage. And that leakage increased the water pressure. And also these mudstone and sandstone, when they are encountered to water, it caused a weakening. Some of cementation was destroyed by water because some cohesion was apparent cohesion. They are good in the dry or with the suction. So once it's saturated with water, so the strength was not enough. And these were expected failure plane. So what they have learned was there was inadequate information on existing pipe. Probably the pipe, they don't know exactly, but from some movement, that movement might cause the cracks on the pipe, and that leakage from the pipe, increase the water pressure and also reduce the soil strength. And the instrumentation, if they provide it well enough, like if they can see the water pressure build up rapidly, they should be able to interpret and foresee something. But once they discover, it was too late, only one day. So this problem doesn't happen much, but as Ajahn Nopadon and Rich already mentioned, last year we had an incident and many incidents about collapse. So I will move to something that is happen almost every day. It's excavation-induced ground movement on nearby buildings. So as we know, so this is one of our projects. Actually, we found that install some inclinometer and observe there was some cracks on the wall and also on the floor. That is normal physics. When you release the load, you did the unloading, so the pressure is on one side, it's on unbalanced side, and when you replace with something weaker, that is a strut or wall that is not strong enough, that the movement occurs and that causes further problems on buildings. So these are soil structural interactions that should be considered, but I won't go through them all. So mostly it's soil and structure stiffness and how they interact with each other and whether we select the method of construction. And somehow we can even strengthening the existing structures to prevent collapse or cracks or even do the ground improvement. So I'll go through some of these by showing some example. So as Kunsor presented this morning, this is influence zone of excavation which extend about 2.5 times of the excavation depth. And this is also according to Department of the DPT, it's called Department of Town Planning and Public Works, that they specify that any excavation, any buildings within 3 times of the excavation depth has to be monitored and calculate for the effect of excavation on the nearby buildings. So for numerical analysis, normally people will check the strength, force in walls, movement, settlement, and stability for factor of safety. And in order to see what happened on the nearby buildings, so we have to model on the structures, either try to mimic what is but we cannot mimic the whole buildings, might be too complex. We might try to model the major structure like beam, columns, and piles, whether it can be done in 2D or 3D. That's now computation is now very powerful. Only we engineers should not just be too happy. Once we receive the data from our analysis or even AI, like what Rich just showed us, we have to get some verification from those numbers. And in Thailand, we specify that the distortion angle of the buildings could not exceed 1 to 500. So once we calculate, we'll set up the trigger levels and also the plan observational method, whether we are going on the danger zone. That means we have to put more countermeasure. For example, reduce the spacing of the struts and do zoning excavation,
or we are going on the too conservative, I mean, going on the green line, that we know that we are too far from our prediction. That means we can relieve some constraint. For example, going faster, or even like you can remove some struts if the data really show this way, that you are too far from the design line. So the instrument is very useful for a geotechnical engineer. So those instrument is just not to many projects in Thailand that I don't want to mention, that they just read and put those in the drawer. Actually, it helps us to verify the field performance and ensure safety. And when you have to go to the court, it really minimizes the dispute among the stakeholders, whether those houses will blame or it come from you or come from whatever time. So those instrumentation can be very strong evidence. I mean, if we are doing something wrong, so of course they have a right to sue us. And I will show some of data analyzed in a study, like between 2010 to 2022, that we collect the data from more than 50 projects from mostly diaphragm wall, because CIFCO is mainly working on a diaphragm wall, so we have a lot of diaphragm wall data. But we are also extending some projects, like Kun Rong said, we had some Tom Yam Kung crisis. So there are not many projects, so we have to go for other shallower excavation. So we presenting here sheet pile excavation, pile wall excavation, diaphragm wall, and some diaphragm wall is very thick, like John said. We had some data from 1.5 meter thick diaphragm wall. That was for subway station. And we construct from, we have data from bottom up and top down, but I wouldn't go into all details as time is limited. So as we might be already able to predict that, okay, more rigid wall will end up with smaller movement. That is a normal trend. But I would like to show this graph for our young engineer, that you can use this one for verification of your numerical analysis, whether they are in line. So from the analysis, the thinner wall, thinner diaphragm wall for rigid wall, anything thinner than 0.8, for example, 0.6 meter thick, the movement would be quite large, and as well as pile walls. That movement could be more than 0.5% of the excavation depth. That is from literature, it's considered rather large. But if we take an average of movement, it will be in the line of about 0.2 or 0.3% of the excavation depth. So if your calculation gets something like very odd, too far smaller or too far larger, you may need to ask yourself that, or anything special for the project, that the data was not in line with the real measure data in Bangkok. And I have to emphasize, this is only the data that in Bangkok. So for some similar condition, maybe like Cheng Sao, Samut Prakan, or even in Shanghai, similar geology, maybe, this graph can be used. And for the wall thickness, once you increase the EI, or flexural rigidity, once the wall is thicker than 1 meter, so once you increase, it doesn't have much effect. And also, there's another effect, time. As we excavate in clay, either it's a soft clay or stiff clay, once you let the wall stay without bracing, there was one project that the excavation was very long. We had a project that was like 4 or 5, the size of 5 or 6 football field, I mean, on the plan. So the excavation time was very long, and the span of the bracing was very long. So after you leave the wall for too long, the movement just increased with time as well. And these are the effects from flexible wall. So I consider sheet pile as a flexible wall. So we can see a very wide range of movement from very small, like 0.2% of excavation depth, like rigid wall, up to more than 2%, which could cause a problem.
So very wide range and with an average of 1.1% of excavation depth. So the key factor for the flexible wall is unlike the rigid wall. There are many factors. For example, how well is your connection? What is the time of excavation? 3D effect, corner effect, or even the soil stiffness. That's vary a lot. Maybe this graph, once you get it's too scattered, probably it's very difficult to judge whether your calculation is correct or not from the flexible wall. And there's one number that people like to use is like system stiffness. I think widely used in UK, if I understand correctly. It's a good number that tells for the top one is wall flexural stiffness, EI of the wall. So thicker wall, you have larger flexural stiffness divided by spacing of your bracing. So from its physical meaning, it's quite straightforward. If you have a smaller spacing of the bracing, if you have thicker wall, you have larger system stiffness. So what this graph shows you for, I will start with a rigid wall. Once you have increased the system stiffness, in the low side of system stiffness, once you increase them, the movement rapidly decrease. But once you reach one threshold, from my data, it shows at about 200. You are not improving anything. You are burying your money into the ground without getting any improvement. So for rigid wall, a number of 200 would be sufficient. So anything beyond that is a waste of money and time for construction. But on the other hand, for flexible wall, even we try to increase the system stiffness up to 1,000, we can see the movement. Or this line is a factor of safety against the base heave still increase, and you can see the variation of data. So the system stiffness itself, it's originated in UK, and they are mainly using a rigid wall, and it's come from the stiff soil, not like soft clay like in Thailand. So be very careful from this graph, not just to use like system stiffness for the flexible wall. That is vary by many factors, as I mentioned in the earlier slides. And there are some measures to reduce the movement, like Professor Noppadon already mentioned. We can improve the ground. Because once you add the cement on the ground, the stiffness increase. Normally, rule of thumb, the strength will increase by like 7 to 10 times of the original under shear strength. And so as the stiffness, normally they will go like linearly. And this is one project that we did. We did the excavation very close to very rigid MRTA safety zone. So they just put one clause, simple. You can do anything. Don't make the tunnel move more than 6 millimeters. Very simple clause that, but many projects, they have to reduce the excavation depth. They must use very thick wall, or some projects that we did, we increased the number of bracing by 2 times. But this is one of the methods that we did. We improved the soil cement column block on the site that is next to the tunnels that is showing on this orange line. So by comparison, on the left is a movement with the soil cement column, and on the right, it's without soil cement column. So from this, we can see that adding the soil cement column can reduce the movement, wall movement, is opposite side by 30 to 50%, given that you did that before the excavation starts. I'd like to show one example. This one is a bad example, actually. They did the excavation up to some certain level, and they found that there was water leakage through the gap of diaphragm walls. Diaphragm wall was not watertight enough. Water flow, you mean visibly, you can see it flows through into the site. So what they did was they just did jet grouting on this yellow and orange one. High pressure jet grouting. And once they did the jet grouting, it caused things to be getting worse. They opened up the gap and caused a larger wall movement. So from this one, the late stage soil improvement by high pressure jet grouting increased the movement even like
90% compared to the other side without the jet grouting. So just be careful. I mean, if you read papers and you see the soil improvement works, but just see the context when it already really works. And I'll move to the smallest damage part, but it could cause a big damage if the people raise their voice. It's a vibration. So in Thailand, there's an announcement of the Pollution Control Department that there's 3 types of building. There are some certain types of building that you have to go through what we call the Environmental Impact Assessment or EIA. And you have to control your vibration limits within each type of building. Type 1 is a commercial one, so they don't mind. Even the large vibration of like 20 millimeter per second is still within the limit. But more sensitive buildings are type 2 and 3, which are residential, school, hospital for type 2, and historical structure or preserved building that they limit the movement only 3 millimeter per second. And what is a 5 millimeter per second? If you see your glass, full of water shaking, that's already exceed very low. So the glass of water on the left, I just took it in my office. So we are piling office, so we're testing our machines every day. So I'm used to it. So I don't mind 20 millimeter, so what? Yeah, not a big deal. But for some people, they complain. And once they complain, and if they really measure the data, it exceeds 5 millimeter per second of the velocity. So once that, they can stop our work. So we have to find a way. So Kunarong tried to have a new idea to construct, because we are working on all the sensitive houses all along. If we don't try to do anything, first option is to go buy many equipments from abroad that it's maybe cost like 5 million per set. And imagine we have like 50 sets of machines. We have to buy these sets. That would be cost a lot of money. So Kunrong and CIFCO and the R&D team came up with the innovative method, try to find a way, and probably it won't go to detail, but we invent the method by not using the vibration or vibro hammer. We do the pre-during and add the counterweight to nicely push the casing down. And once we invented, we already got the Thai petty patent now in use. So we are using this for what we call low vibration piling in the Bangkok. And this is a figure like to show the red one was our conventional data that we use a vibro hammer. So it's like normal hyperbolic curve. Further from the vibro hammer, the vibration gets smaller. But very common case that the piling is could be very close to the neighbor, as close as 2 or 3 meters. Some case we had that problem. So if we still maintain using our old method, so we will be stopped from working because the vibration exceeds the limits. Once we use our new method, so there's no problem after we got these patents. And others, I will go very quick. Also, even making diaphragm wall, there's a part that could cause a vibration when we want to take out what is called the formwork between panels. First, in the past, it might take us almost a day or sometimes 2 or 3 days to really take out this, what we call the formwork or stop end. We have to take out and use a lot of force, and that caused vibration. I think there was one site that we worked near it's a kind of clinic. It's a aesthetic clinic like for facelift or something. So they are very sensitive. I even make a joke, maybe we should let our engineer to just do some facelift for them so they will not sue us. But probably because we are so familiar with the working condition of the vibration, but once we start to measure, we found out that without the new technique, this kind of diaphragm wall with the old method caused a lot of vibration. So we try to invent a method that could cause forming a void to take out the stop end easily. And we also got the Thai new patent that is we use this one to reduce the vibration for diaphragm walls. So just install the void forming and remove
that is make things to ease the removal of the stop ends. And these are some of our site data of the site that's a low vibration from using these two participants. This one shows the data in the middle of the site. Some vibration could exceed 3 millimeter per second because we have the trucks, backhoe, excavator, or the running very close to the sensor. But outside of the site, and this one is a historical building that has a very stringent limits and all past the limits that they specify in EIA. So I will summarize my presentation. So the monitoring system, a robust one, is very crucial. Also with a timely manner interpretation that you can foresee and prevent the incident to happen. And the database of any kind of excavation could be very useful for your future work or for academic if we sharing among our society that could prevent a disaster for young engineers to learn of. And selection of the wall type, construction method, and system stiffness, I think we should do the optimization, not go for like really conservative, like John say, like people nowadays like go for conservative to just hide away from those uncertainties. And vibration impacts can be minimized using a good technique. Okay, that's all of my presentation. Thank you very much. Okay, so thank you very much, Om. Very interesting and very good presentation. So is there any question from the floor? No more? Oh, so John. Okay. Okay. Yeah. Oh, you have, okay, John, please. Or you want to go back? Just to defend Singapore, I think when Nickel Highway went down, the report was issued within 2 years. It wasn't quite as long as Oh, you. okay, sorry for that. Yeah, thank you. But what I read is like 2015. Yeah. No, Yeah, well, yeah. the report came out within 2 years. And the other thing, just to confirm, the pumping station which collapsed, we were the designers, and yes, they did leave out 3 levels of struts. So, and that was why it failed. Okay, thank you. Dr. Wagner, you have a question? I should, you mean? Please. Well, but the presentation was so perfect, you know, that I'm totally convinced that every problem can be solved through CIFCO and Dr. Tayanan. So I'm really appreciating and admiring what you have presented and your background. Thank you. Thank you very much. Thank you for your kind words. Okay. Okay, so if we don't have any further, so we have to keep the demo. So I will give a token of appreciation to Dr. O. So we have only last speaker who could not come here. He is in England. So he will be presenting online, right, from the room. So whether he's already there or not, Rich, can you contact any? Yeah. So actually, before he comes in. Actually, Dr. Angus Maxwell is owner of this company, Maxwell, which two of his colleagues were already present. He's online, okay? He's online. Okay, so Angus, can he hear me or? Okay. Oh, can he hear me or can he see us? Okay.
So, during waiting, I explained a little bit about it. Actually, Dr. Angus Maxwell, he is a very good, actually he is a geologist, but he is very good with all this data processing things and knowing all this ground movement, tunneling, and things. So he was based in Hong Kong for many years, and then he opened up branches in Singapore and somewhere else. And I think now he's back. Oh, okay, Angus. Good afternoon, good morning, Angus. This is my second attempt to get to Thailand. The first attempt was when the Heathrow fire happened last year, and my flight was also cancelled. So it's a great shame that I can't be there with you. But I did want to talk to you about the history, really, that we've had, a lot of it in Asia over the last 30 years, of the role of data within the process of risk mitigation for underground work. So I'm going to share my screen, hopefully you can see it. Share screen. Okay, so I'm going to talk about the evolution of risk mitigation innovations in Asia and throughout the world, actually, and in particular the role of data in doing this. And the main areas I'm going to cover is what data are we talking about? I'm going to go through then the last is first up. Then secondly, I'm going to be talking about the last 30 years and initially how we got started in this business on some adversarial contracts early in the 1990s and 2000s. Then I'm going to talk about what changed and the role of insurance in that. I'll go through a period during the 2000s when we talked about new delivery methods. Then I'll go through a period where some parties in Asia made some changes, did some different things. I'll talk about the value of independence and transparency, talk about openness in contracts, particularly with regards to data, and then talk about how that openness has led to collaboration and teamwork, and then ultimately about how to manage uncertainty on projects. I'm getting notes on Teams to tell me everything's good. Okay. So, what data and why do we need it? Well, what data is all data? We need all data from construction. And particularly, we can put this into some buckets. We're talking about the context of construction, geospatial setting, factual geology, groundwater behavior. We're looking about surrounding infrastructure. In particular, as said, it's about utility, knowing where they are, knowing what condition they're in, sensitivity of them, background behaviors, is my ground already moving or my building's already moving, environmental factors, and then to be able to quantify the risk in construction, okay? And then target investigation measures to make sure we can quantify that risk. We need prediction. We need to know what normal looks like, both normal in terms of how everything is normally moving, but also normal in terms of what we expect a design to do when we actually build it. And then we need to be able to predict things like progress, predict production, predict quantity, so we can see when things deviating from our expectations. And then when we get into production, we need to have all those records, the records as built. And we don't need them done 2 months after the event. We need them done actually at the time of the works, so that we can draw conclusions as to what my expectation was this, the reality was that. Look at why is there a difference. And then we need to use this data to feed back constantly on the excavation process, particularly in things like TBM tunneling, which can be very rapid, and also with SCL or SCM tunneling, where things happen very quickly. We need that rapid feedback on the work, not just in terms of design, but in terms of production, in terms of quality. Are we achieving what we said to achieve? And then ultimately, we need assurance. We made promises to people that we can build this without causing damage. We need to be checking the whole time and keeping all those surrounding people confident that we can do what we said we'd do. So that's the assurance. And there's lots and lots of data. And too often, this data is held in separate little systems all over the place. And the engineers don't have the time to be able to constantly get the data in these different separate silos and put it together into one place. So where did this all start? Oh, and by the way, on this data, this is all data that is your data. It's the data that you keep
as you go from project to project. So it's very essential that you make sure you keep it safely, that you can use it in the future. So, starting in the 1990s, adversarial contracts. Typically, these are sort of ICE type contract where we've got the owner, the engineer in the middle, and the contractor. This particular project was my first in Asia, the Hong Kong Area Treatment Scheme Phase 1, otherwise known as SSDS. It was a fast-track, pre-handover project. Contractors, all risk, pretty much major things were lump sum. Unfortunately, it went to an impossibility arbitration. It was a deep tunnel network, inverted siphon, as you can see here, into the rock. And unfortunately, they had a lot of water. And what happens when they hit water, they really weren't set up to deal with it. Claimed the possibility, the contracts were ultimately re-entered. Not good for anybody. And problems that ensued from that was that we have to find replacement contractors. By that time, the lawyers were all over the project. Because of the scrutiny, there was difficult commercial closure going forwards, and very high sensitivity from everybody on the project. Now, at that stage, I recognized that data was going to be key. We've got an arbitration to solve. We've got another contract to continue, and we've got to do that with lawyers looking all over it. So we put in place a thing called a tunnel data management system. This was 30 years ago now, and this was aimed to be a common data environment implemented by the supervising engineer. All records, everything, all photographs, all time, everything was in there. Single source of truth, fully audited. So if timesheet said probing was done, there was a probing record. Always up to date, always accessible to everybody, and in forms that everybody could use, which was great. And the great thing about that was that the outcome was that, hey, we can start doing some really useful analysis during construction of where things are going. We can start making predictions. We can start looking at opportunities to do different things. The settlement of claims, even though the lawyers were looking all over it, because the data had been agreed at the time, all we were doing was arguing the interpretation. So that actually made the process of claim settlement much, much easier. Ultimately, the client, the owner, our client, won their arbitration 3-0. There were 3 tranches, they won all of them. The data was then used by the Phase 2 engineers, in this case AECOM, to plan the Phase 2 because of all that granular data. Why use a vertical borehole for a horizontal tunnel when you've got a horizontal tunnel you can use? So you've got all this data, every single meter of tunnel has information. And as a result of that, using that data, the provisional quantities on that second phase came in close to estimate, which was good. For a big drilling and grouting job, that's pretty good. So it gives you a lot of certainty in having that database to use. So back to the early 2000s, problems with insurers. I'm sure everybody realizes or remembers this. Premiums are increasing. This is actually Kaohsiung. This is actually Heathrow Express around about the same time. There was also a downturn in the construction industry globally. It became difficult for insurers to insure jobs, so premiums were increasing. Some reinsurers were threatened to leave the sector due to unacceptable risks. This really was existential for tunneling. And what they did was the British Tunnel Society and the Institution of International Tunnel Insurance Group got together and said, listen, what we need to formalize the way risk is managed on construction projects. So they came out with a code of practice. And this code of practice set out the processes for identifying risks, quantifying them, and designing out or mitigating risk on jobs. It implemented a risk manager, permanent risk manager role on projects, constantly updated risk register, set verification processes, and made sure that risk was data-driven. So in the recent versions, they've been quite clear in their section 6 that computer systems need to be there, which recognize uncertainty, try to quantify uncertainty, and try and remove this human error from the system by using the data. And this increases transparency, and also it invites independent review into the whole process of managing risk. And in 2004, that's when we established the company. We started in Asia, in Hong Kong, Singapore, Australia. This actually is the blue line. This is your Bangkok blue line, one of the earlier jobs we did around about 2011, 2012. You see that no shortage of instrumentation
on here, quite a lot going on. In those days, of course, Insight changed to called Mission OS. And this was aimed to integrate all data for underground construction. But in those days, often the systems were separated. So in fact, on this one, we monitored just the monitoring and the progress of the tunnels. That was it, nothing more. So going over to 2006, what happened in 2006 was that the TDMS, the system that I created back in the late 1990s, was written into the specifications in Hong Kong. So as part of the quality management records, they required tunnel data management, which asked for all those things that we had previously done, which was great. So we did a lot of these. The only issue was that because this was written into the contractor specification, you imagine an owner's system put into the contractor's requirements. Contractors thinking, I'm not sure I like the idea of having all this data available for the owner. So it took a while for people to get used to that. But we did do a lot of systems in Hong Kong. And now what we're finding is as people get used to this, they're much more able. They recognize the system, the records need to be there, and they do provide them in good time to the owners. And this is a huge resource, obviously, for the owners, the government, and the MTR in Hong Kong, of data that they can use to plan future projects. So after that, after about 2006, we started seeing a number of new delivery methods. And by that, I'm talking about alliancing. The MTR and Australian roads use alliancing quite a lot. And within these, you have a target cost. A target cost means that you set an initial budget, and then you agree a target cost with the contractor by getting them in early. They started looking at public-private partnerships, and the airport link in Brisbane was a case in point that we worked on. The problem with these, I'll say the positive. The positives of these was that cash flow was agreed to meet project challenges. So there was nobody was looking to anybody to blame. There was a problem job, you just fixed it. So it was great for engineering. Problems were engineered out and certainly was recognised and managed. Observational engineering was welcomed on projects. Great. As a result of that, good systems were an investment for the project. So everybody said, no, let's get good systems in place. This is good for the project. We can do observational engineering, we can do feedback, we can do the things better. The reason these didn't go forward was that when pain happened, and these were all pain share, gain share forms of contract. When pain happened, it was too much for contractors. And I can tell you, Airport Link was a 20% loss, and that was too much for both Thies and John Holland on that contract to bear. So they kind of fell out of favour after a while. So as a result, what happened was that most contracts went back to design and construct. And lately, they've got this new thing called progressive design and construct, or early contractor involvement, but still, ultimately, they're design and construct contracts. So the idea was that push all risk to contractor. Now, the problem with pushing the risk to the contractor is you're not really pushing the risk to the contractor. You still have the delivery risk as an owner of the job. What you're pushing control to the contractor. So the contractor now has pretty much all the control over the project and also all the control over the data. It does lead to the contractors coming with alternative designs, and often, because the initial designs are quite basic, and often they are quite basic, the contractor goes out and says, I can come up with alternative, and they will push alternative, which further puts the control over to the contractor. As a result of this, we end up with a large amount of claims, lots and lots of claims on projects. Now, on these projects, the systems were written in by the designer, by the owner's engineer, into the contract and provided by the main contractor, which was okay. But again, if it's written in, it's a client system in the contractor's contract. Sort of, you're fighting a little bit of a battle to sort of make that sort of as open as it needs to be. And as a result of, I think somebody mentioned the Nickel Highway and other things, what happened was that certain parties came up with new ways of dealing with the risk in these contracts. And I call them control or trust but verify. So we look at the LTA after Nickel Highway. Essentially, they then went to monitoring completely or mostly taken away from the contractor. So an independent party does all the monitoring. Okay. Inside the tunnel, because it gets in the way, still the contractor does some of the internal monitoring, but most of the monitoring externally is done by the owner. The system was developed and run by the owner.
Okay, so all the data is completely controlled by the owner, and this is a 10 system. And that was in response to the Nickel Highway incident, and that then takes it all the way from the contractor. Now, I won't really talk about the pluses and minuses of that, except to say that the contractor obviously must get hold of that data, because ultimately they are responsible to design and construct. They're responsible for doing the jobs. They must have that data. If we go to the MTRC, this is interesting because they have left the main monitoring with the contractor. Okay, so he's free to engage any company to do the monitoring. But they appointed an independent monitoring consultant to do about 15% of that monitoring. So they do the checking the actual monitoring. They're taking independent readings to check that things are being done correctly. And the system is provided by this independent monitoring consultant. So the first jobs we did, we were actually even independent of the MTRC. We were actually employed by the Railway Development Office. Okay, so we were actually independent of all parties in this. And the reason for that was that by that time, the KCR and the MTR had merged, and there was only one railway delivery company in Hong Kong. And it wasn't a government company anymore. I have shares. So we had an important role to provide that assurance of that. And another thing, and something that Rich is actively engaged in now, is that the independent consultant reviews a lot of the data, so provides that independent oversight. Okay, removes those cost, political, and time pressures from people, and honestly, openly looks at the data to identify any anomalies. So, the value of independence and transparency. Turns out insurers love this. Okay, so actually in the negotiations for premiums on certainly MTR jobs, they recognise that this independence and transparency lowers the risk on the project, and it increases assurance for stakeholders having it there, knowing that somebody else, with no hand in the contract, whatever, they're there to look at this. And there are evidence to show that it can reduce premiums on projects. Okay. So let's look at the 2010s. This was a sort of a process of gradual openness and learning to share data. So we started off in Kuala Lumpur on both KVMRT1 and KVMRT2. In the systems we provided for them, this was now, it was the instrumentation, the IDMS, the instrumentation data, ground data, and machine data. Okay, so the first time really it was machine and things. So you've got that process control coming in. The systems here were implemented to be independent of the data producers. So the instrumentation companies weren't managing the system. That did two things. One is it gave a level of oversight, which was good. Secondly, it put the systems closer to the people who needed it. If the systems are down in the low, the bottom of the subcontractor, there's no way the system provider, who is an engineer, can talk to the user, who is an owner or the engineer or the designer. No contractual relationship there. Let's put it much further up the tree, meant that we could work with Gamuda in this case to develop systems to minimize risk on projects, which was very, very useful. And this active risk management, this is just an example of one case. You can see the TBM data here. This is earth pressures in here. And you can see that the area here, this is actually where they hit a cast. Okay, so you can see that the casting zone is in here, just happened to be where a viaduct was going past here. So we were looking at this the whole time. Active risk management, feedback on the monitoring, feedback on the TBM parameters, making sure it's okay. And we created live dashboards. Here's going across another railway here, and you can see that we're tracking the TBM parameters. You can see that the TBM actually came out of rock a little bit earlier, so just about here, not here. And you can see that they increased the face pressures as they went past this railway above the original design line as part of a process control feedback system. So very useful to be able to have this back analysis of Gaussian settlement troughs, twin tunnels here, everything, high level of control as they went across these important assets. To go into Singapore Power, about the same time we started with Singapore Power, 50 kilometres of tunnel, I think 17 shafts. This was phase 2 of a phase 1. Phase 1 had given them some problems with some settlement, caused them some delays.
multiple contractors, 6 contractors all working on one project. If you'd left it to the contractors, you'd end up with 6 different instrumentation, with 6 different systems, nothing talking to everything else, and the interfaces alone would have been quite complicated. So as a late initiative, what they did was they did something that they could implement quickly, and that is they implemented a process of sharing. Now, I've put this quote in here because this is exactly, I recall, this is exactly what the project director said in the meeting. Just because I'm a project director doesn't mean I'm not an engineer. I want to be able to see for myself. So this is the thing. So the senior people said, actually, I don't want to have to wait to receive that. I want to be able to see it for myself. So what we came up with was this concept of information partnering. And information partnering meant creating a charter how information was going to be managed on the job. Clear objectives at executive level. All 7 parties share the cost of a system, and the delivery consultant will manage that system delivery, and it needed strong leadership to change the behavior. If it's not in the system, it doesn't exist. Michael Chin said that at many, many meetings. Okay, don't bring the extra stuff, it's got to be in the system. And after a while, everything was in the system, and all meetings were run with that system up and on display. And after a while, it became very, very efficient. A number of people, I think Banjo was slightly involved in that project as well. So very, very useful, very, very quick. And in fact, it was so successful that our original 72-month contract only happened for 55 months because the job went so quickly. So we kind of shot ourselves in the foot there, but it was just a very, very good job. Went very, very well. And one of the things that it did was the things that McKinsey have identified now in their talk about digital control towers. It created granular data available for engineers, simple to see, simple to visualize, give them access to it so they can really prove how good they can be as engineers. And it's presented in digital twins, so you can see exactly what's going on. Even the engineers in the audience now can see what's going on this job. You can see the drawdown here, you can see the diaphragm walls and the shafts, you can see the movements, etc. And just by having that, we can identify easily potential problems. Here we can see that there is a silty sand layer at the top of the Booker T granite, which actually has a tendency to flow under hydraulic gradients. The diaphragm wall here is too short. So they recognized this early, actually managed to do some grouting down here at the bottom of this D wall before the excavation got at that level, and stopped having a major sand flow event at this point. So really good to be able to have this all data together so you can see the relationships. And again, here's live dashboard. This is going in and out of the rock in Singapore, and here's the guidelines for the face pressure, the interventions, and this is the slurry machine. So this is the actual bulk excavation volume down here. You can see the level of control that we have. It's all open, willingly given by the people for the betterness of the project. So 2020 to present, collaborations and teamwork. Now, you've already heard about the DTSS2 project from Banjo, another very, very successful project where a single system is provided by the client for the benefit of almost 30 contractors on the project. And on this project, actually, it was the engineers from the contractors on the SPPA job who then joined DTSS2 and were very keen to promote the same system on the job. Now, I don't know whether Banjo mentioned, but this happened to occur right in the middle of COVID, and for maybe a year or two, nobody could go to the office. So this system became everybody's virtual office for the project. They could see everything about the project and run all those everyday things they needed to do. So very, very successful. And it was then taken on Changi. So Changi Airport, the tunneling across the airport there was done very successfully using the same system. Great level of transparency. So just to say a sort of a status in terms of where the systems are at the moment, I put a little dot in here in terms of separate systems not integrated. Currently, I think in Thailand, I think we're still having separate instrumentation systems and a separate TBM system, and they're not really put together yet. Same in the Philippines, same in India, our experience. The IDMS plus TBM data is happening now in Hanoi, in KBMRT, obviously down here. And then in some places, you can see that the owners are moving towards creating an owner system,
and putting that in place for the benefit of everybody on the project. And globally, we see, just in looking at the red here, you can see that more and more people are recognizing that the owner can implement the system. Now, it used to be that the owner didn't want to implement the system because of the risk of implementing a system. You don't want to have a problematic IT job as well as a problematic construction project. But now these are mature; they're off the shelf, so there is zero implementation risk of putting these things in place now. And this is sort of a change we're seeing in a number of places. In fact, the latest version of the Joint Code of Practice talks about the benefits of having just such project systems in place. So, a last word about managing uncertainty. Okay. So, having stuff in one place, is that ready? Okay. So, one thing about having all this in one place is you can actually see the relationships between different sets of data. So, I'm just showing you how this is a demonstration platform, but real data. How we can create a digital twin in real time with the latest information from the project, and it will put everything together into one model. Now, as part of that model, we can create ground models which actually give a statistical assessment for what's like to come ahead. Now, this is from Kuala Lumpur. This is an example of a trial section of the VSM machine. You can see that we've got a wall cut through a volumetric model showing the R2D, and also because this is limestone, we can look at the probability of there being voids. So this is a statistical calculation that says what's the probability of there being voids, and you can see that actually there is a high probability of there being voids along this tunnel alignment. And if we then link this to the TVM data, so I click on here and I can actually bring up the TVM parameters. And I can choose the face pressure. What we can do is say, well, okay, what happens to the face pressure? So you can see here that the face pressure was starting off in the green, and it's about 3 kPa. Then it drops off suddenly. So actually, that drop off coincides very well with the predicted location of this karstic ground. Now I can also look at the slurry density in here. So if I look at the density of the excavating chamber, we can see that whilst it was hit there, the high density slurry was gone on there. So it takes a while for them to do it. So this is just the trial section, but in a properly or a later section of tunnel, you would want to really to have that proactive view to the ground, to be able to see what's coming. And so often on tunnels I'm on, we don't have that. We don't have underground a view into the ground to see what's coming. Not just in terms of the ground, but also in terms of any obstructions or if there's a utility coming up, where it is relative to the tunnel. But so this type of thing gives people the opportunity to see what's out there. And I liken it to driving a car with at night with the headlights off. You've got your dials, that's fine, but you can't see what's coming. And also, you don't have the navigation computer telling you where the next petrol station is. So this is a real sort of paradigm shift, really, in terms of how people can use data on tunnel projects. Now, that was going to be my last, conclusion slide. One thing I wanted to show you, because it came up in one of the previous talks, is one thing that's often missing is the prediction. So I'm showing you here how within the mission platform, we can actually load here, we can load the prediction from Plaxis. This is actually your design software, loading data into the system, just as if it was an instrument. And what we can do then is we can then combine that data as a prediction at each stage for the actual observations. And the reason this is good, because it actually is showing you the design shape of the curve. Normally, it's just a single vertical line. Now, if you have a single vertical line for an alarm line, it means the toe could kick out by 50 times and you wouldn't have an alarm. So this is actually showing you, this is what we expect the actual profile to be.
And the same is true for settlement. This is the settlement above a tunnel, and we're looking at, this is distance from the tunnel face. So we're behind the tunnel here, and there we go. The tunnel comes to the face here, and then it goes afterwards. So this is settlement over the top of the tunnel. And what we can do is we can create models in here that calculate that longitudinal Gaussian based on some parameters, the tunnel diameter and depth, but also a trough width parameter K here. So if I go into this model here, okay, and I'll just go and show you. Okay, so if I go into this proximity graph here, show you this one here, I can actually add a prediction. So if I go into a proximity settlement here, I can create a prediction. And what we do is mapping a predicted value to the observation using a trough width parameter. So let's just make this trough width parameter 0.4. Let's say that was the design prediction. So what I get there is I get a prediction. This is what I'm expecting to happen as the tunnel goes past, and this is what actually happens. And this gives us an opportunity to have alarms much more advanced than it would normally happen. Okay, we can see it's deviating from our prediction early. So I'm just by the face here. If it's deviating, we can put increased pressure on. If we go past the face, I've still got time to be able to put on increased tail grout pressure. Now, this opens up the opportunity for machine learning because based on this behavior, we can get the system to learn that that's not the right parameter. 0.8 is in these ground conditions. And then we do that. So by having design, prediction, by having observation, by having the ground all in one platform, it opens the opportunity to do a lot more machine learning, a lot more active feedback systems in the platform. So, in conclusion, passing all the risk to the contractors doesn't necessarily mean you're passing the risk, but it does mean you're passing a lot of control. And partly Davies controls the way the data is done, sets the tone for a project. So we recommend setting up transparent, integrated quality data systems for the project, driven by owners. On the basis of that, trust but verify, and standardizes across projects, so that you can combine projects together and use that data to set benchmarks for other projects. Having data in lots and lots and lots of different systems makes it very difficult to use that for the future. Investing in systems is not a risk. This is now, as I say here, zero implementation risk. It's been done many, many times now. So controlling the way data is managed opens up opportunities really to streamline the project, accelerate completion. And ultimately, greater transparency reduces the risk every single time. We see this on every project we've done. Projects accelerate because the perceived risk is lower, both from the point of view of the owner, the contractor, but also from anybody who is a stakeholder surrounding the project can see that it's being managed well. And we keep being told, oh, but this is expensive. It's not. The cost of one single system versus the cost of many, many systems and the time taken for people to try and have to get this data and put it all together for their daily meetings, etc. It pays for itself. It is cheaper. It is a cheaper solution to have integrated platforms than it is to have things highly separated. Okay, so that was a sort of a quick journey through the last 30 years from our point of view as creators of these systems. As I say, my background was I was the person on a project experiencing the pain of not being able to get my hands on the data I needed. So that's why I created this company. That's why I created this system. So it is an engineering platform, and I think that's something that engineers really need. The ability to say, as McKinsey said, a digital control tower to enable them to get their hands on the data they need to do their job. So thank you very much for your time, and willing to take any questions. Again, apologies for not being able to be in Bangkok today. Thank you. Thank you very much. And I really have to apologize to be the one who permanently asks questions. So, no worries. But let me reflect. My professional career started at the time when the hydropower projects along the river Danube from the German border to the Hungarian border all was done by construction companies, and these construction companies, they had their own design offices, they had their
very special technology, and they have done it very successfully. And later I have been involved in the discussion in International Tunneling Association with regard to the risk management. And I have attended meetings at the British Tunneling Society in London, where we have decided on the risk management. It makes a lot of sense to have risk management, which was at that time at the brink of the insurance companies to stop every insurance for construction companies, because they had to pay much more for damages which happened in the construction than their income was. And it was logic that they have been thinking to stop insuring construction companies. Now, what you are telling me here today, and what Dr. Richard has been also explaining before, was management of data, and as much data are available and predictions also. It also makes a lot of sense that this is going to happen. And my question at the end of what I just said is, what is the benefit? Who is getting the benefit from that improvement of data management? Is it the insurance company or is it the construction company? I'm not sure if it is possible to completely eliminate uncertainty. I don't think, as long as we dig in ground and in rocks, there will always be a remaining uncertainty. And okay, I agree with you that this uncertainty can be limited if we feed our projects, and from the design to the final completion and commissioning with data makes a lot of sense. But who is suffering? Who is having the benefit and who is having the disadvantage? Is it to the quality of the project finally, or is it to the schedule? So where are the benefits? If you can just explain a little bit more on that subject. Certainly. I mean, the simple answer is everybody benefits. I'll give you an example. So after the joint code of practice came into place, on every tunneling project, you have to have an early morning meeting. And that meeting is called various things. In the UK now it's called SRG, Shift Review Group. Every excavation job on the project has to have a meeting. I was on Airport Link and they called it the Permit to Tunnel, PTT. I had to get up at 5 a.m. to spend 2 hours every day when I was down there helping out for a while, just to try and find the data to do my meeting. It meant chasing down surveyors and whatever, and that was painful to have to do that. And then half the time you got the data, it wasn't in the format that you needed it, etc., etc. You had to spend time processing it, whatever. So really, really hugely inefficient. So one thing that this has done, having these systems, is that has been completely taken away. So now the data is already available for you in a report, on the way on the bus to work. Then you can just review it and have your meeting. Now the meetings are done within the system using the blogging, and it's just totally streamlined. So people are enjoying that, and just that alone has saved a lot of time for people, a lot of pain, and also it's de-risked the job immensely. Because now they've got exactly the data they need when they need it, and it's quality and it's delivered quickly. So that's one area. Now, in terms of across the board, what we see all the time on these jobs where there is this transparency, where people get used to sort of sharing data and working together with data, is that confidence always increases. Okay, so confidence is good because you need everybody to be confident that things are being shared, that all the data they need to have, they have. It may not be everything, but at least they have it. And also, coming back to your thing about uncertainty,
the question that the insurers really want people to recognise is, can we at least quantify the uncertainty? Okay, if we don't know something, let's be honest and say we don't know it. Let's not have a cross-section on a site office wall that is coloured in deep blue that everybody says, yeah, that's all limestone, when it's not. And in fact, some areas, they have a very low confidence about what it is. So we shouldn't have this sort of false sense of security. We should be honest about what it is. Now, we did this on a project in the UK where what they did was, instead of having that cross-section with a deep blue saying it's limestone, they actually had the shade of colour would sort of get fade out as the confidence in the interpretation was, decreased. And actually, the contractors found that really, really helpful to know, okay, I need to go a little bit slower here, I need a little caution, maybe I should do probing, those sorts of things. So actually having that honesty in the data as well really helped everybody. So that confidence increase meant that they went quicker. It means there were less breaks on the project. It means people got into a good cyclic process, and it meant shorter meetings. It meant things just accelerated, and we see that time and time again. And then again, when it comes to commercials on projects, agreeing the data at the time was of great value to everybody, because it meant that when it came to settling claims, they just had to argue the process, not the data. So much time on previous projects was spent arguing the actual data, the actual facts, and that's a waste of time for everybody, including lawyers, to be honest with you. So there's just a few benefits. And another brilliant one was, going right back to that job we did in the 1990s. Had we not kept that data in such good form for phase one, they would not have had that data to predict phase two. And we're talking about predicting water inflow, predicting how many drill holes to drill, how much grout to pump, etc. That's not something you can get easily from boreholes, every 200 meters. So having that database of information was really good at coming up with empirical relationships to be able to predict things for future projects. So there's a few examples, and that's good for everybody. I mean, if that data is made available, as it was, it's good for contractors who are trying to tender a job and quantitatively estimate their risk as well in the project. I hope that answered your question. Thank you very much. It was very comprehensive answer. Thank you. Thank you. Okay, thank you, Venkat. Actually, we prepare a token of appreciation for you, but since you cannot fly to Asia, so let Rich or Banjo keep it until you can fly to Asia or to Thailand. I will be there. I'm hoping to be there in June. I'll be landing in Bangkok in June, hopefully. Fingers crossed. Okay, yeah. Okay, thank you very much, Venkat. Thank you. So next, I would like to invite Kunarong to give closing remarks. Thank you for everyone who joined this seminar. I think that I myself, I feel that this seminar is very interesting. So we have some speaking in Thai like me, and mostly we are presenting in English. I think this is the first time for the Council of Engineering who set up this kind of seminar for both languages. And I feel very happy to see all of the old friends and the young engineer. Some of them is age, like my son. But they will grow up the country in the future. We are slowing down. So I just try to transfer what is the knowledge that we are collected to my colleague engineering council. ขอบคุณทุกคนนะครับยังไงก็มาช่วยกันกับสภาวิศวกรหรือวทท.พวกท่านก็เป็นคนรุ่นกลางรุ่นใหม่พวกผมก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาหลายสิบปีแต่มันก็จะต้องผ่านไปตอนนี้ผมก็มีแนวความคิดว่าถ้าเราทำงานมาหลายสิบปีเนี่ยไอ้ทฤษฎีเนี่ยมันก็คงจะเอาจากมหาวิทยาลัยหรือเอาจากนักวิชาการใหญ่ๆแต่บางทีเราก็พยายามที่จะมาส่งผ่านในเรื่องของประสบการณ์ซึ่งของพวกนี้
แต่ละคนมันหาประสบการณ์ได้ไม่เหมือนกันนะครับคนที่มาทำงานทางด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรามาทำงานใต้ดินเนี่ยคนที่ไปทำเท่านั้นเองแล้วก็เจอปัญหาเนี่ยมันก็จะรู้แต่บางท่านที่ไม่ได้ทำท่านจบซีวิลเอนจิเนียร์มาก็ทำอย่างข้างบนก็มองด้วยตาเห็นแต่นี้ไอ้พวกงานจีโอเทคพวกนี้มันก็ทำใต้ดินหลายๆเรื่องเลยเราทำโดยตามองไม่เห็นเราก็ทำงานสำเร็จจากฟีลลิ่งบางครั้งเนี่ยเราทำด้วยฟีลลิ่งแล้วก็มันดีเหมือนเราคิดมันก็ดีแต่บางครั้งฟีลลิ่งว่ามันจะดีแล้วมันออกมาไม่ดีผมก็เคยเจอแต่เพียงแต่ผมไม่คิดมากเราไปเจออะไรไม่ดีเราก็ต้องมาค้นหาว่าทำไมเรามีฟีลลิ่งว่ามันจะดีแล้วผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีผมก็พยายามหาความรู้จากคนนู้นคนนี้อ่านหนังสือบ้างอะไรบ้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับผมเนี่ยนะคือบริษัทผมเนี่ยจะมีพวกมหาวิทยาลัยเขาส่งเด็กมาฝึกงานหรือบางคนเขาส่งมาทำเทสิสสมัยก่อนที่เป็นเสาเข็มหรือไดแฟมวอลรุ่นแรกๆมาทำเทสิสกับผมแม้แต่ดร.โอมอะไรพวกนี้ก็มาทำเทสิสเขาก็ได้ปริญญาไปไอ้ผมก็ได้ความรู้ที่เขาทำเทสิสควบคู่กันไปเราก็ผสมผสานกันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับก็ผมคิดว่าถ้าบางท่านที่มีบริษัทแล้วก็จะยอมเสียสละเอาเด็กมาฝึกงานให้ทุนเขาบ้างผมจริงๆผมให้ทุนนักเรียนเนี่ยไปเรียน AT ปริญญาโทหลายคนนะฮะก็จบปริญญาเอกผมก็ให้ทุนไปหลายคนถึงแม้เราจ่ายสตางค์ไปแล้วเราเห็นผลงานกลับมาถึงเขาจะไม่ทำกับผมหลายคนแต่เราเห็นความก้าวหน้าเขามันเป็นความภาคภูมิใจเพราะว่าความก้าวหน้าหรือความสำเร็จเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นของประเทศเราเท่านั้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ท่านมาแล้วก็ผมกำลังคิดว่าผมจะให้เจ้าหน้าที่ผมเนี่ยเขาทำจดหมายไปให้ติ๊กมาสักนิดนึงว่ามาอยากจะเพราะปีหน้าผมก็จะทำอีกว่าเราทำอย่างนี้อยากให้เราทำไหมหรืออยากจะให้ทำแบบไหนคือบริษัทผมเนี่ยผมทำได้เพราะว่าจริงๆอ่ะมัน52 ปีเนี่ยมันก็มีกำไรสะสมมาพอสมควรที่เราจะดิสทริบิวให้กับสังคมของเราได้เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแบบนี้ทุกปีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมก็เป็นอดีตกรรมการสภามาอยู่แล้วก็ช่วยเหลือสภาวิศวกรมาตลอดครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นเวลาที่เราจะต้องปิดการสัมมนา Now I think it's the time to closing this seminar Thank you very much my friend ขอบคุณนะครับ